Jú, komið sæl, Vodafone-deildin heilsar og já, aldrei þessu vant, þá ég skilinn eftir einn hérna, ég ætla að hugsa sjálf mig en Tommi hérna á bakvið til þess að taka leikina úr sínu eigin stúdíói. En við erum með 3 leiki á dagskrá í kvöld, það eru viðureignir Tindastóls og XI, síðan fyrir við sínum leik Dusty og Rora og svo Fylkir gegn Hafinu í lokin og já, 3 toppleikir í gær fór fram viðureign Þórs Akureyri og KR. KR-ingar höfðu betur 16-12. Miðgasólmur með stórleik fyrir KR-ingarna, tætt efstur í liði Þórsara. En ADHD og Rín þar skammt á eftir. Öds, Krúsur og Ofvirkur allir að skila sínu líka og bara hörku leikur í raun og veru. Nú, hér eftir örskamma stund þá mætast eins og áður sagði nýlega Tindastóls og XI eSport. Og Tindastóll hefur verið að stríða liðum reglulega en já, áður en fyrir við þann leik þá slúið kíkja þess á hérna þegar Hósitir kíkti í viðtal. Pandas? Það myndi vera League of Legends. Það ekki bara Arna Prakkari? Nei. Það er level 10 og 3015. Pilsa. Ef það var háeringurinn 2017 minnum mig. 17-18. Það átti að grænda að séðast meira þegar ég var ungur. Ég held að sé Edison. Við Modern Family. Gíska á 4. sæti. Já, 4. sætið var það sem Tindastóll spáði. Tommi, hvað þessum leikjum líst þið best á í kvöld? Já, ef ég ætti að tippa á einhvern leik sem að myndi svona skara fram úr, þá var ansi svona skemmtilegur leikur hérna númer 2, Fylkir Hafið. Hafið svona á smá uppsving sem og Fylkir í rauninni. Þeir eru svona að koma til, ef við sjáum til dæmis senasta leik, þar sem við spilaðum mjög gott trein á móti hérna Dusty, þá hlakkar mig til að sjá það. Einnig svona fyrstileikurinn, Tindastóll XI. Þetta gæti verið bombshell. Tindastóll á heimavelli. Já, og eru búin að velja mapp sem við erum ekki búin að sjá nú þegar allavega í útsendingu því að Tindastóll velur að fara með XI í Vertigo eftir að XI bannar overpass. Skrítið. Þetta, ef að Tindastóll er búin að setja eitthvað púður í Vertigoið sitt, þá getur þetta verið ansi stór heimavöllur sem að þú getur skapað þarna. Vanalega búið að vera mikið bönn á Vertigo. Fólk farin að þreytast á þessu meta sem í gangi að þetta svo one-sided og ekkert rosalega mikill aðdáandi af í rauninni mappinu, en vissulega þetta í mappúlinu og fólk getur nýtt sér þetta ef að þar að kemur, en samt sem áður, þú veist, við erum bara að gefa þeim bara fair play fyrir það að pikka Vertigo, bara vonandi eru við búin að setja eitthvað inn í þetta og sýna okkur eitthvað skemmtilegt. Ég augljóslega að fara inn í það með eitthvað markmið. Já, vissulega, meina, þú veist, fyrirfram hefði ég með þess að haldið að við hefðum fengið straight up Vertigo bann bara frá XI, því að þeir ekkert rosa hrifnir af þeim. Það var samt séð náttúrulega Tindastól, til dæmis á móti KR-ingunum. Tindastóll stríddi þeim alveg í overpass og eru greinilega hrifnir af því og meina XI fara til dæmis með Dusty í overpass og leið bara ekkert sérstaklega vel og sennilega versti leikur sem við séð XI spila á þessu tímabili. Já, ég sammála því, það vel mælt. Svona af tvennu illu þá kannski. Já, vissulega. En ekkert að fíla sig í overpass. Já. En það erfitt að dæma þegar þú ert að spila á móti Dusty.
Já, vissulega. Mannskapurinn hins vegar hjá Exi gæti verið ágætur fyrir playið í Vertigo. Þetta er rosalega mikið mapp sem að þú þarft ekki að hafa vappa og þegar þú horfir yfir liðið þá Spike getur alveg AK. Hann er fínn AK-spilari og góður að opna upp sæti á því, þannig að og líka, honum líður ekkert það illa þegar hann er svona close-in swappi, þannig að og restin af spilurunum bara allir þekktir fyrir að vera mjög góðir bara rifflaspilarar. Denos örugglega búinn að setja eitthvað púður í hvernig Vertigo er spilað allavega og þannig að það er alveg uppsætt hérna. Exi mæti ekkert alveg blautir á bak við eyrun til leiks en Nei, ég mun ekki gera það í neinleik á þessu tímabili. Nei. Ef við kíkjum aðeins á stöðutöfluna eins og hún er núna, þá eru Káringar á toppnum með 10 stig eftir 5 leiki og eru með reynda búin að spila leik meira heldur en Dusty sem eru þá með 8 stig og geta sest við hlið Káringa á ný með sigri á Aurora á eftir. Exi í 3. sæti með 4 stig, Þórsarar með 4 einnig, Hafi 4 og þessi lið skipa 3. til 5. sæti. Sinni 7. sæti er Tindastóll með 2 stig, Fylkir þar að auki og Aurora á botninu með 0 stig. Gengið ansi illa hann hjá Aurora að landa stigum en já, þú veist það, aldrei að vita, kannski fáum við að leika móti Dusty á eftir en restin raðar sig svona frekar þægileg upp og svona eins og við mátti búast, Kristján. Það er bara við vorum náttúrulega með hennan pre-show og fórum í gennum spár hvað liðin spáðu öðrum liðum og ég meina, er þetta ekki bara eins og þetta raðast upp? Jú, í raun og veru, það er svona þetta er mjög nálægt í allavega og það er þessi miðjupakki þarna, Exi, Hafið og Þór sem að var kannski við búist en kannski ekki alveg ekki alveg við því búist að Aurora myndi vera þetta var ekki komið á blaður og ekki búið að vera nálægt í neinum leik. Nei, nákvæmlega. Nálægast var þá væntanlega seinasti leikur á móti Fylki, var það ekki? Þegar þeir fóru ágætlega með þá í núkinu. Já, en samt leikur sem að Fylkir áttu að vera löngu búin að loka. Já, vissulega. En enga síður, þá er það nákvæmlega þetta. Við erum að sjá þessi lið í raun og veru og endurteka að það vantar upp á leikina hjá KR-arna. Eru ekki með neitt tap og eru með 10 stig en með leik fleiri spiluð heldur en Dusty. En þessi miðjupakki er að verða virkilega áhugaverður og náttúrulega, Tommi, þú veist það mána best að Dusty og KR mættust náttúrulega í gær í sýningarleik. Já, vissulega. Og Káringar höfðu betur. Já, vissulega og spiluðu, þetta var einkennileg sería í rauninni. Við fáum Inferno pickið náttúrulega að sjálfsögðu frá Káringum, búin að vera skæðir í Inferno, leggja náttúrulega Exi í þessari deild núna nýlega í overtime sigri en tapaði 16-11 á móti Dusty í gær og að samaskapi þegar þú hugsaður Dusty ágætis Dust-tvölið, Káringar, já vissulega, þú veist, mjög sterkt Dust-tvölið en þeir bara gjörsamlega valta yfir þau Dust-tvölið 16-10 förum í overpass. Þegar við hugsaum overpass, Dusty, sterkir, Káringar, þeir bjarga sér. Þeir fara í overtime og vinna í overtime 3. mappið. Ef við horfum á aðeins svona hvernig þetta tímabili búið að spilast og raðast upp það er ekki fyrir 5. umferð sem við sjáum Vertigo spilað. Já. Við taka það fram að samt sem áður hefur Vertigo eingöngu verið bannað 5 sinnum í mótinu. Veistu, Kristján, ég er bara fegin. Ekki uppáhaldi? Nei, alls ekki. Mér finnst það. Við höfum sagt séð frábæra Vertigo-leiki en þeir verða svo einhæfir. Það er nefnilega málið. Þú veist, ég er búinn að sjá minn skerf af Vertigo-leikjum og þeir yfirleitt eru mjög svipaðir. Förum á annarsæti, það er að virka. Feikum hitt-sætið og förum sér aftur. Þú veist, það er ekkert. Þetta er rosalega, þetta er svo lítið mapp og þetta býður upp á svo lítið. Þú getur soundspotað út allt. Þannig að ég er alls ekki hrifinn af því. Þetta er bara lélegra núk. Lélegra núk, já. Það er ágætisleið til að lýsa því. En Tindastóll og Exi mætast hérna í fyrsta skipti. Við höfum ekki séð þessi 2 lið mætast áður og það verður bara virkilega spennandi. Tommi, það er spurning að fara að kíkja á þína topp menn.
Já, vissulega, þarna í heimaliðunni, Tindastóla þessu sinni, þá valdi ég nýja strákinn Chris og þetta er maður sem á eftir að koma vel inn í þessum leik allavega og hann er góður rifflari og það verður gaman að sjá hvort hann geti gert eitthvað Vertigo. Ég veit að hann er ágætis Vertigo spilari þannig að það verður gaman að sjá og hér sjáum við hann. Og í liði Exi þá valdi ég Stals. Ég hef trölla trú á því að Stals er eftir að skara framúrinn í Vertigo. Hann er reynslumikill spilari og hefur verið á toppnum mjög lengi og það verður gaman að sjá hvort að hann geti leitt sína menn til sigurs. Þegar við horfum núna á Exi leikina þá erum við yfirleitt að sjá Narva. Við erum að sjá Narva mikið. Já, Narvi var stór síðast, en Stals hefur svona verið besti leikmaðurinn svolítið yfir tímabilið. Já, það eru þessi tveir sem eru svona að skara fram úr yfirleitt á meðan Spike og Stals, á meðan Spike er náttúrulega bara vappið þeirra, er búin að vera mjög solid í því hlutverki og Góter, hann er svona aðeins búin að taka baksætið, hefur yfirleitt verið svona skærasta stjarnan í þeim liðum sem hann hefur verið, tekið svona smá baksætið núna og leifir Stals og Narva að skína og já, Denos heilinn. Algjörlega, áður en við förum inn í leikinn fyrir að steyttast í hann, þá er spurning, Góter kíkti í heimsókn til okkur daginn og það er spurning hvort við getum ekki púlað upp hérna smá viðtal við hann. Og ég myndi sér Stebbi Kókó. Ég myndi segja Valorant. Addi Stals deyr fyrstur, bara því að hann er aggressífur. Nei, ég veit ekki sko. Dóið að syngja Bahama. Tvúðúsund og 850 held ég. Pulsa. Skjálfti 2005 og fyrsta lag mitt var 2016 FH Tengillinn. Bara að flytja frá Íslandi til að spila e-sport sko. Þetta er dettinett. Nætuvaktinn. Fyrsta sæti. Góter ætlaði ekki neitt annað en á toppinn. Já, það er bara þannig. Hann hefur líka alveg ágætis lið í kringu sig til að komast á toppinn. Ég meina, Exi er alveg búin að challengea Dusty og geta challengea KR líka. Meina fóru langleiðina með það í Inferno. Þannig að það er bara virkilega verið gert hjá þeim. En já, ef við förum aðeins yfir samt bara liðið líka hjá Tindastól, ég meina þeir eru að velja Vertigo, það hlýtur einhverju ástæða fyrir því og leikmannahópurinn hjá þeim, ég er dálítið hræddur um að Jón sem hefur verið þeirra sterkur leikmaður fyrir þá, sé að fara aðeins að fara í felur í Vertigo. Herði, er þetta ekki uppáhald okkur hérna? Lexi að reysa í gegnum mappið. Já. Það eru mínustig í hvert skipt sem hann klessur á vegg. Við þekkjum þetta. Það er... Hann reyna að impressa kappastismannin þig. Þú veist, hvað hefur þess að eitt miklum tíma í einhverju mappi að bara svífa að reyna að klessa ekki á veggi? Hann hefur eitt töluvert tíma. Nei, hvað hefur þú? Ég hef eitt mjög miklum tíma. Mjög miklum tíma. Þú veist, og alltaf sama. Alltaf þetta. Já. Nú eru allir sjóveikir heima á sér. Þetta er snilldarlega gert hjá hann. Það er frábær í þessu.
Ég held að Vertigo sé samt... Heyrðu, dead end maður, þetta bakka. Já, þarna, mínustig. Það fóru allt í rugli. Leksjölinni komin að stað, það ekkert annað en það. En styttist hérna í leikinn og þar sem að þetta er heimavöllur Tindastóls, þá væntanlega gerum við ráð fyrir því að Exi vilji byrja að setja. Það er nefnilega ekkert allt Nei, það alveg er viss, ekki gefið í Vertigo. Nei, alls ekki sko. Þannig að, já, að mörgu leiti þá myndi ég alveg vilja byrja í terr bara að þú ert með eitthvað, en þetta hef ég ekki séð. Mér líður eins og þessi í GTA 2 eða eitthvað. Já. Það var mikið löggum þegar ég var að spila allavega. Já. Geti ekki mappið að Solt hérna, sem var svona, þú varst neyra á götu og þú ættir að koma inn í einhverja skemmu. Jú. Það ekki? Jú. Það var að Það Solt. er svona þannig fílingur, sko. Mikið spilað þegar ég í 1.6 allavega. Já. Við erum bara beint inn í þetta. Beint í live. Exi velja að byrja setja Tindastól terr. Dömur og herrar. Það er 5. deild. 5. umferð. Vodafone-deildarinnar. Það er 5. deildabræðarinnar. Nei, þetta er úrvalsdeildin. Og hvert erum við að fara? Við erum að fara beinustu leið yfir á A. Það eru allir með þar. Moral tekur 1 sigur en opnun frá Hosider. Tekur hérna Narva út. Moral aðeins fylgir hérna með Smoke and Flash. Og hann væntanlega lænar upp einhverjum Smoke til að koma sér fyrir. Chris með línuna inn á side. Hérna klýra út Tarik hérna. Eitt leikmaður að kíkja í hann. Spike hérna að challengea shortið. En fellur Jón með það fragg. Það ætti að fara niður, örugglega hérna. 3 leikmenn til varnar. Retakes hérna, Deno Skóter Stals. 5 frá Tindastól. Afturplantstöður. Þeim líður vel, Kristján. Já, er í fínum málum minna í augnumínu. Þeim sem er kýtt, þannig að þau fyrir ekki að drífa sig. Stals tekur þetta Moral út. En Chris með Stals liggur í valnum og Chris til varnar enn og aftur. Einu hérna, LSI í fragg nr. 2 gerir það. Góter fellur og Denos í kjölfarið fyrsta rándið til Tindastóls og Rosalega, já, dýrt fyrir Exi að ná ekki nema einu pikki hérna. Já, bara þeir þurftu eiginlega að fara aggro á rampin eða eitthvað. Spurning besta leiðin, en það eru 3 leikmenn að fara yfir á A eða aftur. 2 á B. Þetta var ekki gott. Og lendur undir kela. Þetta er samt 69. Og já, þessi smókur, djúpi smókur kemur frá CT-unum. Gerir þetta þess að þeirra fyrir á að húsi gegnum það. 3 að mæta. Denos, Narvi og Góter. Mæta rampinum, Rotate koma inn í gegn. Það kemur einhver set smókur. Skemmtilegt að sjá hvað hann lendir. Væntanlega fyrir sætið hérna. Já. Hvaðlega grensan gæti verið góð. Nei. Það er Sprey kemur inn í gegn frá Chris á ég held að sé ekki Crossfjör. Chris nær að taka út Stals. Góð opnur þetta hjá Chris. Topmanni Tomma í þessum leik. Tekur út hinn Topmann Tomma. Já, samt fyrir annan Topmanninn allavega. Moral Get ekki allir verið Topmann. væntanlega bara að fara að feiki eitthvað aðeins að en Narvi er ekki að að plata sig með línu að hún í rampin. Hanna Góter syngur og Narvi búinn að kalla alls í klírina en Rotate er að fara að koma yfir. Narvi þarf að hörfa hérna. Ekki mynd lár en 60 HP eftir. Spike í góðri stöðu til að taka hérna á móti Hosider. Gerir það. 5-7. Sterk og reynir sér í AK. Þarna pakka Exi Tindastóli örrandi. Missa 1 mann í upphafi en svo er það bara deglurnar sem að klára þetta. Exi 1, Tindastóli 1. Þarna er Exi að nýta sig hvað mappið er lítið og óákveðni Tindastóls þarna skín í gegn og þeir borga fyrir það með einu rándi. Ekki búinn að grefsa sjálf sig neitt skiptið allavega. Það er góðbreyði. Bjart. Keli. Sá rétt aðeins í Spike.
sjá eitthvað nefnir smókin, lítið að sjá akkurat núna. Denos með eina fría Mac-10 Candy Apple á shortinu. Góter molla miðin en hún væntanlega djúp fyrir leikmenn sem er það að Narvi verða flassi andlitið. 3 leikmenn þeir eru frábæri stöðu, spreyir þetta niður 2 leikmenn. Vel gert hjá Narva, nær Jóni líka niður í 10 HP. Góter lætur þetta syngja og tekur Chris niður í 8. Fjárfestinga sem Tindastóll fór með inn í þetta ránd, ekki búið að skila einu killi. Þetta vantla fellur Chris, gerir það, Góti tekur hann út, Jón og Móral 2 eftir. Tindastóll að kaupa sig alveg niður og er ekki að ná neinu út úr í, er dýrt. Stalsinda, tekin langt eins og það, Góti í hjálpinni, tekur út Jón. Móral leita eftir nær einum, nær ekki öðrum en 1 fragg er bara ekki nóg. Nei, blessunlega náður einum því annars hefði þetta verið algjörlega vonlaust ránd fyrir þá eftir að hafa keypt alveg inn, en þetta spreytar hjá Narva beautiful. Já, þetta var bara mjög fallegt hjá honum. Eitthvað nýtt inn á miðjuna. 5 blokkur og Góter eitt tímkill kemur inn frá Chris hins vegar. Mólin á góðum stað og Denos með famasa sinn. Chris hins vegar myndi að Mólar brenna og tekið þetta aðeins niður. 3 leikmenn eftir og það er utility að rigna yfir þá hérna. Og þeir ákveða að róa niður leikinn. 1 MP9 og það er ekki mikið meira annað í boði. Móral fær þarna búst yfir, gerir smá damage en leikmenn búin að umkringja Klassik og Spike að nýta sér að næra taka 3 hérna til að klára rándið. Frábært flassanda frá Denos og Spike síðan nýtir sér það. Tekur 3K hérna til að loka rándinu. Það er ekki á flókið. Nei, þetta er bara tímplayði frá eldgömlu liðsfjölunum Denos og Spike. Þeir þekkja hvort annan ágætlega. Kremsan tekur Chrisan niður í 77. Stals allra að spila aggressíft í það. Bissuna til þess. Finnur hérna, pikkið og lætur sér þá hverfa. En ógnin á B-inu farin. Já, 1 leikmaður sem var þarna, restin er búin að dreifa sér hérna í kringum A-ið og miðjuna og reyna að challengea það eitthvað, en 1 leikmaður sem ætlar að pressa hérna aðeins út miðjuna. Það er Góter, Móral fellur. Hósiter hafði leitað einhverju hérna. Narvi með eitt setfnók til að loka bara fyrir þannig Arabinn. 3 leikmenn eftir. Það er 2 smókar, 2 flush. Góter komin í infoplayið hérna inn í miðjuna. Alveg óhrættir að challenge með einni byssu og finna út hvað í rauninni þeir eru að gera. Flassi kemur og þeir búast við að einhver fari í infoplayið og það er Góter, að laumapúkast á það niður. Hann fellur. Stals hérna, Mac-10 í hendi, nær einum og bakkar. Hósiti kemur hérna til kela. Skemmtileg posa. Já, Stals þarna. Gleymist að klíra hana oft. Já. Spike mætti með vappa sinn, tekur út Hósiti. Kill turbo 1 eftir og Stals klárar það. Stals með triple kill áður en hann uppfæri AK. Það er dýrt, sérstaklega náttúrulega. En það sérðu peninginn 7.850 kall á honum. Hvað, 900 kall fyrir hvert kill með Mac-10 og MP9? Killi turbo hérna á hraðlegi 007 en 004 í augnablikinu. Og Góter hins vegar að toppfraka Sörurinn með 6 frögg, Stals á 4, Spike á 5. Hinum einn er það hins vegar Hósiter sem er komin í 3. Og já, svona ég er ekki alveg að sjá ennþá af hverju þeir pikku Vertigo. Eru teknir hérna í Eco-Buy og já, vissulega vinna þetta fyrsta round. Líka bara ekki búin að sjá Tindastóll líka beint gera neitt einhvern veginn. Þeir komast bara ekkert í gegnum fyrstu vörnina. Nei. Með ekki búin að sjá plant eða neitt álíka. Það er eitthvað bara voða hugmyndalaust. Narvi hérna eftir Aquapicking. Þetta kemur hratt að.
fara ekki um shortið, Hósted hérna nær einum, nær tveim, nær hann þriðja, gerir það! Stór frögg frá Hósted, nær hann byssu. Þarf að fá hjálp hérna, en hann komið með fjórða leikmanninn. Hann á ace núna. En Stals, einn eftir, leitar hérna Hósted, 21 á bjóðum. Nær honum, skilur þetta eftir í 1 á móti 1. Chris. Með deglu lítinn armor. Ekkert vopn fyrir hann að hafa hann, Tómi. Vissulega ekki, en Stals búinn að finna út hvað hann er. Grensan gæti verið góð, er það. 69 eftir. Er með armor hins vegar. Það er með bombuna. Það er að láta degluna syngja. Er að pússa hérna yfir á shortið Stals. Mögulega eitthvað sem að Chris er ekki að fara að búast við. Fullt af byssum þarna fyrir hann að hafa. Nær sér í eina. Það er spurning. Grunar ekki að Stalsi komið hringinn. 30 sekundur á klukkuna, ætla hann að hlaupa á bíð. Heyrir í Stals núna á bakvið sig þegar ekki. Gerir það núna. Chris tekur hann út. Stals með stóra rótetið hana. Og hér sjáum við Hósted með fórkeið. Fyrsti. Annar þriðji og hérna spreyta honum síðan á vappan hjá Spike. Gríðarlega stórt ránd fyrir Hósted hana. Einstaklingsframtak sem þurfti til að landa hérna fyrsta, gunroundinu, svo mátti orðið komast. Fara einu svo enn í það sama við erum búin að sjá ansi oft hérna. Jón komið niður í 9 strax í byrjun rounds. Ætlaði að fara hérna aggressíft. Spreyja þetta niður, Chris opnar þetta, Jón ennþá lár, eiga ennþá Denos á sandbags, eru með molla til að klíra það út ef að þeir vilja. Hvaða, mollin lendir á að smóka Denos hana. Þetta vita 100% hvað hann er núna allavega. Þetta er skemmtilegt. En geti ekkert gert í því akkurat núna. Engin grensa en eitthvað að henda hann upp. Bara býður eftir, þetta er bara skákleikur, Og svo kemst hann framhjá. Án þess að ég viti einu sinni af því, þannig að ógnin er ennþá til staðar þegar komið upp. Þetta er frábælega að spila hérna hjá Exi. Gruna mögulega, hann hafi farið yfir í flassinu. Ekki vissir Spike-ina með vappan. Hættur hann telja, tekur út killa. Denos mættur inn það, nær tekur 2, nær að bæta við þriðja, nei, Hósted nær að svara, en núna 1 á 4 og verður að teljast ansi stórt verkefni þegar verður hann. Spike tekur hann út, Exi 5, Tindastóll 2. Bankinn komið svona aftur á ný til Exi eftir að hafa lifað hérna, hún er ekki 5 lifandi í þessu senasta landi og þetta ítir Tindastól á deglur og Tech9 eru með smá utility til að vinna með núna. Bæði rándið sem Tindastóll hefur unni voru eingöngu með pistols. Það var fyrsta rándið og svo force round. Vissulega, það er góð sviti. Getaði gert það 3 af 3. Þeir tekur smá skaðarna frá grensunni. Kemur flassina í miðina. Flassar eins og Hóral aðeins meira heldur en einn annan. Spike að taka út Hósted. Þetta er ekki flókið fyrir Spike, hann er reynslu vappi. Moral hins vegar væntanlega að fara að lenda í einhverju vandræðum hérna. Góter upp í heaven, í boostinu. Klassi kemur og Góter lætur hann svita af sér. Til því rignir þetta yfir í miðina og þeir ákveða að hætta alfarið við þetta. Keli hérna á B-rampinum. Heyri væntanlega í þessu reloadi hjá Stals. Stals kemst inn á side, nær að spreyja hann yfir Moral. Keli sér hana í hann, spreyja hann í gennum viðinn. Og Denos klárar Chris, þetta er 7. roundið og það var einfalt.
Í raun og veru eru öll að landin sem XC búin að vinna hérna bara búin að vera mjög einföld fyrir það. Ná pikki á Tindastól og ég vil bara sjá eitt grjóthart röss eða eitthvað áleika frá Tindastól með byssur. Já. Bara stöffa smókana sem að ég kunna og flössin yfir og keyra á þetta. Gætum við að fá að hérna út af mig? Já. Nei. Ansi hratt að komast þeim yfir aðeð. Móra svona búin að hoppa. Chris með opnun, Jón með annan. Þetta er komið í 3v5 hérna. Jón en þá lár hins vegar. Narvi jafnar aðeins í liðunum. Koma smókarnir. Komið Lokar fyrir. Narvi grensar hérna niður. Stals væntanlega að gera eitthvað rosalegt hérna. Spike með vappan sinn til að hjálpa. Hostetter fellur. 3 eftir, 3 á 2. Jón ennþá lár. Ekki konur upp á rampinum. Og takk til þessu, það gerir það að verkum að Spike rotator aftur yfir á B-ið. Já. Stutt á milli og þeir óttast að þeir séu búin að róta þetta yfir, en það er spurning hvort það hefði hjálpað þeim bara aðeins betur að stikka bara saman. Gamla bara öðrum megin. Það er nákvæmlega sem Tindastóll er að reikna með. Voru að bíða eftir að rótið myndi fara yfir. Takk til því að Spike byrjar að múa bakið. Kristina tekur út Stals eftir að Stals tekur út Jón. Bomba fyrir niður og Spike að koma upp rampinn. Ég hitti kannski 100% á tímasetninguna, hann veit 100% hvar hann er. Chris, núna einn eftir á móti Stals, er hann að búast við hann að hann svona framalega á shortinu. Er með smoke til að vinna með kit, er með full armor og fullt HP, smokar út bombuna. Tappar á bombuna. Veit núna Chris. Hver að tappa á hana aftur. Og reynslu boltinn Spike hérna. Krækir sig í þetta, 1v2, auðveldur. Nær ekki til... Ok. Ég held að þetta hefði verið... Já, Nú. það muni ekki miklu en. Tindastóll næri sitt 3. ránd og XC komið í 6. Engin fjárhagsvandræði hjá XC ennþá. Nei. Spike ennþá á vappanum með allt sem að hún listi með honum. Og enn og aftur fáum við Tindastólina yfir á AF, ætla að challengea rampinn. Rótið þið kemur á Góter. Hins er ekki jafn aggressífur og oft hefur verið hérna. Rampinn skilja hósettir eftir og rótið þetta yfir á B-ið. Einn smókur kemur hérna út, Stals hérna. Það er hérna einnig góður í grensu mögulega. Ráð í grensu. Las þetta eins og opna bók. Ætlar að flassa hérna fyrir vinn sinn. Kemur lítið pík hérna með þessu. Kominn á crossfin, gæti náð einhverju skemmtilegu spreytani. Hann er klíraður nær einum, ekki fleirum. En rótitið er komið yfir. Góter kominn inn á side. Denos líka, Denos fellur. Góter með einn, nær ekki fleirum. Jón hins vegar aftur lár. Og Spike og Narvi þeir eru að taka eitthvað gott retake hérna. Spike með fyrsta skotið, geigar því. Narvi kominn í bak, Jón fellur, Narvi með annan, skipna eftir. Chris á móti Narva, Narvi lár. Og Chris ákveður að challengea bara. Hver að hörfa. Flass. Tekur Skotið. upp vappa. Þetta Hún bara gæti vissi. hjálpað Narva. Og þetta er Narva klötsið. Og að ná í vappan getur verið dýrt spaug. Já. Þetta var heila bara svolítið áhugavert. Narvi nær ekki vappan, nær hins vegar í AK. En Narvi með 3K, hann ætla að loka þessu rándi, frábærlega gert. En ég verða að setja spurningamerki við hvað Chris var að gera hann í endan. Náttúrulega hafði væntanlega ekki hugmynd að hann væri lár, ætlaði að ná hann einhverju... Bara gefu baki á sér. Já. Spike hérna hárspreitt frá því að hitta þessu skoti þegar hann fara hann upp í. Spike, nei Stals. Já, Jón er að tappa hann einu sinni. Tekið hérna ölliði niður. Og já, Spike er búinn að
er ansi oft í þessari stöðu, þægileg fyrir hann. Hefur hann að bakka upp í Denos líka. Chris hann eitthvað að gæla við að kíkja, en borgar fyrir það með sínu lífi í þessu rándi. Spike kominn upp í höfunnið með vappan að meðan Tindastóll er að róta þetta yfir að B-inu. Þá er Stals að mæta, er með fullt af utility til að neita þessu, er með molla, er með smoke, líður kannski bara ágætlega. Mollinn djúpur, hleypir einum leikmann hérna fram í sér, 3 hlaupi gennum molla, rótið þið komið strax yfir, Góter með góða línu, nær einum. Þetta er bara Motown, nær einum í sárabætur, en Mér finnst erfitt að horfa á þetta, Tommy. Það vantar eitthvað svo mikið svona... Þú veist, það er verið að stilla upp, það er verið að kasta í utilityinu, en pussið sem kemur með því er svo veikt. bara bitlust. Það er svo bitlust, það kemur hægt. Utility play hjá XC er frábært og er að hægja á þeim og splitta þeim og þarna sáum við alla hlaupi getum molla. En við erum bara búin að sjá betra til dæmis áðan þegar það var, já, það sem ég sýnist alltaf bara að gera núna, kera hrattinn og aðeins, hætta við það hérna út af eftir utility, en það bara hvernig virkaði betur. Narvi hérna á skemmtilegum stað, hann er bara komin niður aðeins. Heldur aggressífur, næri einum, þannig að þetta er 3v4 hérna. En það er 2 molla sem fara líka í að klíra út. Sandbags fá samt hellinga rótiti yfir og gætu mögulega nýtt sér það. En þeir eru staðfastir á því að fara upp appinn. Denos hins vegar aðeins og aggressífur þarna. Moral stilti sig bara upp þar sem að Narvi fjall. Og Hósitur hann með gott skot á Spike. Góter komið á appan og hann ætla bara að slaka á þarna. En þarna sáum við eitt, sko, XC að fara framalega í vörninni og það býr til opnunina fyrir Tindastól. Við vorum búin að spila mun passívar, jú, með menn onni í rampinum og eitthvað þannlega, en alltaf í þannig stöðu getur bakkað. Já, En bara sýnur og Tindastól sannar. refsar því leið. Ef þú ætlar að fara yfirleitt á AF, þá þarftu bara að gera það hratt. Bara skapa smá chaos. Þetta er það sem Fylkir var að gera í seinasta og það seinasta seasoni, þar sem við voru að pikka Vertigo. Við vorum bara að fara A. Þetta map er bara eiginlega bara A. Þú nærð A-inu oftar. Það er bara einhverju retake smokar og svo leiðis. Og þú átt að ná þessu rampi tiltölulega auðvitað að þú leggur smá raskat í það. Tindastól 4, XC 8. Komum tilbaka allavega í þessu rándi. Eiga hins vegar vappan fyrir Spike að vinna með. Mögulega fyrir eitthvað aggressíft pík þarna á A-inu í þessu rándi. Flushing komur yfir frá Moral og hendar í defaultið. Líka bara CT defaultið er að smóka út hennar ramp. Þannig að 2 frí frögg fyrir Narva. Narvi búin að vera alveg frábær í nákvæmlega þessu í þessum leik. Búin að vera svo stór fyrir XC, bæti við 2 fröggum þarna. Gaman að sjá raunveru hvað Famasinn er væpur. Ja, þetta er bara, ef þú átt ekki nægan pening og ert að runna M4A4 þá er Famas bara gríðarlega gott vopn að pikka upp til að fá utilityið þinn. Narvi hérna í góðu bústi. Sér hérna yfir í rampinn og Chris eitthvað svona aðeins að íhuga að kíkja. Fær hérna skotið út frá Spike. Það ætlar að reyna þetta aftur. En þeir spreyjar hérna aðeins í gegn eftir bústi. En Narvi tekin í gegn að Chris. Það er að jafna örlítið í liðum hérna. Þegar kíkir í miðuna og klárar kela. Þá er Adventist sem að Chris var búinn að ná í aðeins búið að núllast þetta út. Jón hins var á vappanum og Chris ennþá á lífi. Tindastól vantaði mann í bakarna. Jón og Chris 2 eftir hérna. Með ansi sterka vappalínu hér. Nei, Jón nær að taka Spike samt sem áður. Hérna er Stals, mættur í bakið. Tekur út Chris og Góter klára Jón. XI 9, Tindastól 4. Síðasta rándi í fyrri hálfleik að fara af stað og
ekkert rosalega mikið til hjá Exi núna. Fara samt í double uppan, hann er ekki vanmyndað það, en Denos á hefur ekki efni á rifli og lætur hann telli hér. Það er allavega að gera talsverðan skada. Og til Stans á Famas. aðeins glundróða þarna á B-inu sem að ýtir þá Tindastól aðeins hærra upp rampinn. Góð smókarna fyrir en Grensuna rigna yfir á sætið. Spreyjarni yfir á sortið og Keli bara beint smókaður út. Rófetti komið yfir en við sjáum hérna Góter og Spike báðir á A-inu með þessa vappa. Denos búinn að róta þetta yfir í miðjuna, komið framalega með MP9-una. Ég sé bara hvað hann kýtlar að fara í bakið. Chris þarna með opnun. Narva, 2 vappar eftir á A-inu til varnar. Turbo hann að Keli Turbo passaði sjálfan sig. Spike, nær Chris. Öðrum, Hosit er fallinn. Og Keli Turbo og Jón, 1-2 eftir. Bomban eins og að fer niður hérna. Eða hvað? Nær að taka út Jón án að bomba fyrir niður, þá er Kill Turbo 1 eftir. Spike á trippulkillin en Stall síðan kemur og tekur út Killa. Þeim líður bara ansi vel í Vertigo sýnist mér. Já, áttum ekkert að efast þetta. Spike að, já, kannski komið á óvart, en hann er búinn að vera sterkur í þessu leik. Góður á vappanum. Hratt play á B-ið. Stall sem svo að kemst þetta inn á og næra smóka þetta eins út. Rótiðið kemur Einmitt, rótið er komið og þeir eru bara stopp. Rótið hérna, tekur út Moral. Næsta pikir að bara falla með Exi og þá er þetta ránd komið að gera það hérna. Góð tekur út Jón. Hérna er Stalls í góðri stöðu. Denos nær Hósiter. Það er mikið að biðja Stalls tekur hann út líka. Exi 11. Tindastól 4 sétillíðin hjá Exi í Vertigo. Allt og sterk. Finnir bitlust lið Tindastóls. Kill Turbo með 1 frag. Moral á 3. Erfitt þarna á botninum hjá Tindastól. Þetta er stór brekka. Tindastól skellir beinustu leið í timeoutina og já, ef þetta heldur svona áfram, Kristján, þá verðum við að setja spurningamerki við þetta map-pick. Spike að toppfragga með 16 frögg. Búinn að vera frábær í þessum leik. Góter líka að skila hinn stóru tölunum. Ég var einmitt að... Ekki búinn að mikið 30 bombur í deildinni. Nei, eitthvað minna. Eitthvað minna. Við erum ekki búin að sjá þessa risastóru. Náttúrulega, við erum búin að fá overtime. Spurningum einhverja 30 bombar Já, í þeim. það var þar sko. En ekki regular. Það er aðeins minna það. Nú er þetta með góða línu. Nú er þetta hopp upp í Tarek. Nei, Góter nær honum. Og opnun á A-sæti kominn. Grensan ágætt. En bomban fer niður. Stallsettan er að spreyja hérna í gegn og tekur Hossiter. Og þetta er bara nákvæmlega eins og í fyrsta landunni hjá Tindastól. 3-5 í retake. Glokkarnir að syngja. Keli Turbo farið niður. Góter hérna að syngja alls 8. Og Stallsetna spreyja niður Chris einan eftir í liði Tindastóls. Þarf að Hefur hann bara nóg mikið og tekur hans út. Exi 12, Tindastól 4 og já, núna verður Tindastól að kaupa inn í þetta eins og þeir geta. Það er ekki nema að fara í 1 spar og ætla að komast beint á byssu í næsta. Nei, ég myndi, þetta er rétt ákvörðun að kaupa hérna finnst mér en ég er ákveð að vera pislum. Já, Chris tekur deglu, Moral tekur P250. Gætum þannig réttlætt að kaupa. En vilt af AK Galil, Mach 10 umpa á Denos aðeins fara að glitta aftur upp. Já. Ég hrifin að því. Uspur fyrir Tindastól einn digla, einn P250 á Moral.
við svona aðeins að leita eftir þetta. Spike eins og að fyrir til, tekur Kela hérna út og viti menn Exi að fara á A. Fyrir hefði vitað. Það flækir það. Hústir hérna til varnar, rótið að koma inn hratt. Bomban komið niður, 50 sekundur á klukkunni þegar það gerist. Það er með góða línu, nær að spreyja þarna. Einn leikmar niður í 24. Einn leikmar í Tarik þegar Hósið væntanlega flassar hérna út úr þeirri pósu. Nei, nær. Spike, Stals. Góter að klára liðið, Narvi klára rándið. 13-4 fyrir Exi og við væntanlega fáum hérna eitt stykki kaup eða hvað. Já, M4 Famas, MP9 og senasti leikmæðurinn ennþá eftir að kaupa. Það er Chris, hann skellt sem beinustu á M4 og 1 smoke. Litlir armorar hins vegar og já, svo sem alveg réttlætilegt. Það er einungis 1 Mac 10 í liði Exi og það er á Spike. Koma hérna inn á rampinn og já, allt svona fer í ró. Exi að sækja hérna gegnum miðjuna. Það er ekki hérna droppið. Jón til varnar, nær þetta einum, nær tveim, nær hann þriðja, nei. Spike er að træta honum út en Stals kemur hérna í eirað. Eiga sætið. Grensuna kom inn. Hún gæti verið betri, 88 á Stals akkurat núna. Bomba fyrir niður, 3-3. Ekkert utility til að tala í hvorugu liði. Það er 1 smoke og 1 flass sikkurum einn. Verður að reyna í þetta. Já, það er ekkert hann að ræða. Ég ætti smoke út rampin og reyna að fæta bara. Gott flass og þarna spraydownið frá Narva. Og 1 leikmar eftir, það er Chris. Spraykontróli á Narva, algjörlega frábært. Fyrir ekkert að reyna í þetta, ætla bara að gæla við það. Og Narvi klárar þetta á einu stykki 3K. Ég verð að benda á að Kill Turbo er ennþá í einu fraggi. Sjáum við náttúrulega spraydownið á Narva. Þetta er... Sjáum mikið að spraydownum hjá Narva. Já, hann er bara með rosalega gott spraydown. Þetta mögulega rándið sem að lokaði leiknum fyrir Exi. En eins og ég var að benda á Kill Turbo 1.16 í augnablikinu. Já, hann er ekki að... Erfiður leikur fyrir Kela. Ekki gera glóriur. Langar svo alltaf að koma með bílareferens í turbolag einhvern veginn. Ég bara ætla að... Hvað Ég er ætla bara turbolag? að hvíla það fyrir... Ég fyrir ekki útskýra það hérna. Nei. En, Er það mjög erfitt að útskýra? nei, það er þetta mjög einfalt útskýra en ég ætla bara ekki að gera... Denos með opnuna á Móral. Gera áhörðu það. Denos ákveða að flýta sig niður. Já, Röðuleiðina. þetta átti að vera skuggalega flott KZ-move en hann feilaði einhvern veginn í fæðingu en allt í góðu. Narvi hérna nær góður í opnun á Hóseder að Það er galopið rótið að koma inn núna. Utilitið gott frá Exi og þeir eru búin að ýta ríktekinu. Exi er bara búinn að vera sterkari á öllum hliðum leiksins. Já, það verður bara að segjast. Jón með hins vegar stórglæsilega deglu að ná Narva. Spurning hvort að degluna ná að syngja hérna. Jón á Kitty hérna. Jón með annan. Nær hann þriðja, nei. Kitty liggur, Keli þarf að gera eitthvað hérna. Og gerir það, nær Denos niður en bomban er að fara skuggalega langt. Kittyð er á Kela og nær þessu diffusi. Já, hérna, þetta gat ekki verið tæpara. Chris þarna bjargar Tindastól í leiðinni. Gera þetta saman. Frábærlega gert.
Svona ekki í bodyblocki, en þeir ná þessu 5. rándi í hús og já, eins og þú segir, stálheppnir að klára það. Rótitið og langt í burtu. Og Kill náði inn. Jep. Stals hann veit alveg hvaða pósu hann var að brúka. Og Kill hérna tekinn í 8 með, já, ætlaði að hafa verið í grensa. Aggressívar stöður á Tindastól akkurat núna í A-rampinum. Það er ekki komið til að það er þarna. Spike fellur. Kildur það að taka hann út og Hósi fyrir að taka Narva þetta. Smokinn flýgur hérna út en þá 4-3. Góter kom við appan, getur reynt að ná einhverju opnun einhvers staðar en Tindastól hverfur inn á site. Ætla ekki að bjóða upp á þessa opnun hérna núna. Góter fer nær bombuna en Hósett er kominn á sandbox. Það er molli á Góter. Hefði vilja klírað út. Nei, þeir ákvaða ekki að nota hann þar. Hósett er nær hérna 2. Vita af senasta núna. Það er Stals. Það ætla ekkert með þessa sandbox hafa. Og Fýtt takk og Kjell Turbo þarna, hann er ekki skotið í raun og verið en hann veit ekkert það. En Tindastól að tengja saman 2 ránd hérna. já, vissulega. Það er spurning hvort að Exi þá íta hans á bensingjöfuna hérna og er hann röss eitthvað. Taka glokka, P250s og eina deglu á Narva. Það er beinustu leið yfir á AF. Grensur, mollar. Frábær. Krissina nær 2 með mollanum. Bæti við 3. þetta ás. Nei, Stals stoppa það. Keli mætir og tekur hann út. Keli með Kill núna 3 ránd í röð. Aðeins að lifna upp yfir honum. Að sjá þetta hér til í tímasetningin að við dásamleg. Hún er hérna Denos sem fremstur. Default smókin og hann í rampinn frá Hóseder og hann lendir. Narvi smókur hérna á móti til að sá hérna fræi af efasemdum í liði Tindastóls að einhver sé komin þetta á milli en Stals er með aðra hugmyndir, ætlar að fara yfir á B-ið og koma flushing, grensunar, AK er í hendum, Exi núna, það er allt á eldi þetta á B-sætinu, Góter með opnun, nær ekki öðrum, Moral treytar, Spike nær honum tilbaka og það er 3-3, bomba mögulega að fara niður, Chris hins vegar er að reyna að koma sér í einhverja stöðu hérna. Denos að með hann að taka út Hóseder þannig að 2 manna retake frá Tindastól. Keli í miðinni og Chris þarna rétt fyrir meðan boostið. Ná ekki að plassa Narva úr þessari pósu. Narvi með Chris og Keli einn uppi, einn eftir, nær einum. 2 leikmenn eftir, spila þarna aðeins fyrir ofan stigana, einn í stiganum og Spike komin í 14, Smokinn kemur niður. Keli er með kit og Esprit er ekki með Smokinn að Denos 15. rándið í hús fyrir Exi. Denos, já, jú, með loka fragið en Exi match point. Match point, já. Og peningurinn á Tindastól leifir hérna 1 stykki gott kaup í endan til að mögulega aftra þessu, koma þessu lengra á meðan Exi þurfa að sætta sig við Galilinn og ef við erum að fara eitthvað aðeins yfir Galil á móti Famas þá er í rauninni bara hrifnara Galilinn heldur en nokkuð með Famasinum. Hratt rándina, Góter reyna að finna opnun, gerir það. Nei, það er Spike reynda sem nær honum. Hóseder fellur og setur á pressu á
vörnina. Chris þarna hittur einu sinni í gegn og ákveður að bakka í kjölfarið. Chris nær að narfa niður á aðinu og Múrall inn á B-inu að fara að taka á móti 4 manna pussi frá Exi. Fær kontakt, flassar út pósunni, er að henda einu flassi. Gerir henni ekki það mikið við á. Múrall nær góðir í kjölfarið og við komum bara að fara niður. Denos nær Múrall og Stals nær Jón. Frábært afturplantina hjá Exi hinga til. Killturbo, Chris 2 eftir og verða reyn í þetta annars er leikurinn kominn til Exi. Denos tekur út Chris, Killturbo 1 eftir, getur hann látið alla gleyma að hann með 1 frag framan af eða er Exi að klára leikinn hér og nú. Tekur út Stals, Spike til vinstri, býst ekki við honum. Díki kemur frá á Spike, nær að dinka hann en það dugir ekki til. Exi 16, Tindastóll 7. Þægilegu sigur fyrir Exi og þeim líður ágætlega í Vertigo augljóslega. Var mjög default leikur í rauninni og það er spurning hvort að þetta hafi í rauninni verið gott pick fyrir Tindastól. Hafa verið að standa sig mun betur í öðrum leikjum, í öðrum möppum móti efri partinum af töflunni. Þannig að ég ætla að ákveða að setja smá spurningamerki á þetta mappi hjá þeim. Mér fannst þér ekki vera nóg beittir í terr, Kristján. Nei, það var svolítið tilfinningin og mér fannst Exi bara svo frábærir í þessu leik. Exi voru bara að gera sitt. Þeir voru ekki Utility leikurinn þeirra í fyrri hálfleik frábær. Já, voru er það að- yfirleitt í öllum möppum, þá eru Já, þeir frábært fyrir utan það. Mér fannst Stals spila hennar leik svo skemmtilega. Já. Bara alltaf í nýjum pósum, alltaf í einhvern veginn toppmálum með staðsningur hannig. Spike að fragga á fullu, Narvi með sín spreita án að taka 3. Þú veist, það var einhvern veginn bara gótir að hitta hægri vinstri. Það voru bara einhvern veginn all liðið að, þeir bara gengu á öllum silindrum. Já, bara fungeraði mjög vel eins og þetta lið í rauninni bara er. Þeir fungera mjög vel saman og eru mjög slípaðir sem lið. Og Narvi náttúrulega innan gæsalappa kemur inn í liði núna á þessu tímabili og við skiljum alveg 100% af hverju þeir vildu bíða eftir honum til að fá hann inn því þetta er frábær leikmaður og ég er búinn að vera risastór fyrir þá en það er MVP. Ég var að velja hann. Þú ert að fara að velja hann, ég ætla aldrei að bera ábyrgð MVP. Ég ætla að láta Spike fá það. Já, Spike var stór í þessu leik. Mér fannst Spike vera bara að spila, hérna sjáum við þess að 1 round frá Spike þar sem að hann var bara mjög solid í Vertigo vappanum sem er ekki öðvöldasti vappin sko. Nei, bara alls ekki. Þetta er eins og Tersite Nuke vappin. Bara, hann er erfiður, hann er close range, þetta er óþægilegt en þeir listu þetta bara mjög vel fyrir hann, voru með Denos á rassinum á honum bara yfirleitt til að treitfragga en það þurfti ekkert. Hann var bara rosalega góður í sínum aðgerðum og beittur og hann fær mitt MVP í þessum leik. Já, þrátt fyrir að nánast allir í liðinu hefði ekki það fengið hann þá. Exi að tilla sér tyrfilega hérna í 3. sætið. Eru ekki að fara að láta það hendi bráð með 6 stig. Tindastóll ennþá með 2 stig í næsta sætinu ásamt Fylki, en Fylkir á leik til góða á Tindastól og sá leikur hér í lok dagsins gegn Hafinu, í lok kvöldsins. Við erum eins og næsta að snú okkur að Dusty gegn Aurora og ég get sagt ykkur það að þar erum við að fara í Inferno. Aurora banna Train, Dusty pikka Inferno. Við tökum okkur stutt auglýsingarhlé og komum svo tilbaka með viðureign 2. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go.
Blautir vængir. Komdu þér vel fyrir. Þú finnur leikjastólinn í Elko. Sigurður Laudal heiti ég. Endilega renni við á Grill 66 og komið og smakkið á páskaborgarnum mínum. Það getur ekki klikað. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Já, Aurora gegn Dusty reyndar á heimavelli og velja Inferno, Tommy, Aurora að, banna trein. Já, það svona alveg skiljanlegt af hverju þau myndu banna trein á móti Dusty. Ég er búinn að sýna svo sanna að þessi frábært treinlið og já, það spurning, já, hvernig Dusty að fara með þau í Inferno. Voru náttúrulega sigra, já, KR í Inferno bara í gær og eru mjög vel æfðir í þessu mappi, líður vel í því og spurning hvernig Aurora að fara að tækla það. Væntanlega aðeins meira default lið heldur en Dusty lið. Dusty með mjög gott utility í Inferno, þannig að það verður áhugavert að sjá. Þannig að Aurora þurfa ansi að vera að hitta til að landa sigri þar. En við myndum að sjáum liðin hérna á skjánum hjá okkur. Þetta eru náttúrulega lið Aurora, Triple G, Allimaster Ronald, Rafle og Sveittur, og hinum megin eru svo með Þorstein F, Steppa Kókó, Bjarna Edison og LeFluff. Liðin ekki mæst áður. Nei, Aurora náttúrulega samanstendur af liðum sem hafa í fortíðin allan að hitt Dusty og vita alveg hvað þeir með að búast við, og þetta eru náttúrulega bara, þeir eru með svona einhvern veginn 2 gíra eins og við sáum oft þegar Dusty var að lenda á móti lægri sítuðu liðunum sem þeir byrjuðu alltaf bara á mjög default CS og gera allt rétt, en síðan þegar einhvern veginn allt var að falla með þeim og þeir þurfti ekki að vera að sína allt sitt til að landa frökkunum, þá fara þeir bara í svona eitthvað FPL mót og þeir eru bara á face it eitthvað hlaupandi og eitthvað. Maðurinn sem var mjög góður einmitt í því, Edison alltaf, og átti alltaf mjög góða leiki á móti einmitt svona liðum. Hlaupandi með Mach 10 eða eitthvað áleika. Já, sem var yfirleitt bara gaman að horfa á í rauninni í hans, var bara eitthvað vitleis úr því. Já, hans point of view, en restin var örugglega ekkert rosalega mikið sammála því að fá bara eitthvað Ferrari pík í fjesið og 10 kúlur í andlitið, þannig að það er spurning hvernig þeir eftir að leysa það. Eins og er ágætis mapp til að reyna að aftra því. Þú ert með aðeins meiri choke point, en tersætið þeir náttúrulega á heimavelli, þannig að þeir væntanlega velja CT-sætið til að byrja í, en þegar þeir komið í tersætið þá gæti verið eitthvað annað upp á teningin. Mér langar að taka fram, Tommy, að í þessum leik verða eingöngu 2 leikmenn sem eru fæddir fyrir aldamót. Ha? Það eru bara 2 leikmenn sem eru fæddir fyrir árið 2000. Það er magnað. Það er Allimaster sem er fæddur 99 og það er Triple G sem er fæddur 98. Það er actually bara freka magnað. Mjög ungir strákar inn á. Ég ætla ekki svona að segja hvernig ég fættur, sko. Okkur á tjattinu líður svo gömlum akkurat núna að halva verið held ég. Já, eiginlega. En það er bara gaman að því. Ég meina, mjög unglið þarna greinilega, unglið sem er að takast á. Ætli þetta séu meðal svona yngsti meðalaldri í liðum í deildinni? Það er alveg spurning. Já, það eru þessi 2 og Tindastóll ansi ungi líka, en það eru þessi 2 lið sérstaklega.
Já, Fylkir líka, ungir, en Dusty í rauninu með yngsta meðalandurum, byrjunliði hjá þeim allt fætt eftir 2000, en ég Pandas ekkert að Pandas rífa þetta jú. niður. Hann rífur aðeins upp hérna hjá þeim, en það lið annars er allt talsveit eldra, þannig að þetta er bara skemmtilegt. En talandi þessa leikmenn, Bjarni kíkti hérna við daginn og við slum sjá hvað hann hafði að segja. Ég ætla að segja Hugo. Næst mest? Já. Má ég segja skák? Eddi út af einhverju stúpiddæmi. Nei, eða svona... Kom smá gameface þarna, sko. After Dark með Mr. Kitty. Level 10, 3000 og eitthvað. Pulsa. Það var Digranesland 2016, nr. 1. Og fyrsti sigur var á móti... Ég man ekki fyrsta liði. Bara haldið jákaninu. Dettinett. Peaky Blinders. Fyrsta, bara... Allan daginn í fyrsta seti. Ég feirir ekki að stefna á þetta lað. Nei. En ein áhugaverð spurning sem var í þessu, þegar það var spurt fyrsta LAN og fyrsti sigur á því LAN-i. Nei, fyrsti sigur bara á LAN-i. Já, Það var spúna sigur á LAN, sko. Já. Það var mjög fyndið þegar einhver miskilda sem að fyrsta LAN-i var þarna bara 2004 eitthvað bara, ég maður það ekki. Hvað lið ég val fyrst á því LAN-i? Ég fór einmitt á Skjálta 2004, Skjálta 1 2004. Hvað var fyrsta liðið sem varst þar? Það, við actually, sko, við vorum sviftir öllum sigurunum okkar. Viltu segja af hverju eða? Nei, ég held að ég bara sleppi því. En það var ekki Ég treysti á að einhver á Twitch eða eitthvað áleika viti hvað málið er. Það var ekki ég. En það er bara eins og það er. En ég held að fyrsta liðið sem við unnum var eitthvað, þú veist, eitthvað gamalt og gott, þú veist, bara eitthvað Gigirenn eða eitthvað álíka, sko. Ég man það ekki. Já, steytist núna yfir eign Dusty og Rora og já, verður gaman að fylgjast með þessu. Það er spurning hvort við ættum að kíkja á þegar að Sveittur kíkti í heitastólinn. Já. Hósæður. World of Warcraft. Ráli, af því að hann er minnstur. Nei. Jó. Nei. Það er allir með eitthvað einbeitingarsvip. Á ég að koma með það? Ja, 100%. Pulsa. Alltaf. Ég fann eitt daginn með Taylor Swift. Það, ég man ekki hvað heitir það. $2,300 á
K-ringurinn 2017. Hefur unnið hann? Nei. Hætti að spila matchmaking mun fyrr, líklega. Steppa Kókó. Office. Breska eða bandaríska? Bandaríska. Steve Carell? Já. Fjórða sæti. Já, fjórða sætið gæti orðið ansi erfitt. Já, vissulega, og líka talar bara skemmtileg tidbit í hvað spilar erfiðast að mæta. Steppa Kókó. Já. Og hann að mæta honum núna og þeir eru á heimavelli og sveittur á útivelli, þannig að það ansi mikið upp í mót hérna fyrir greiði sveittan. En Tommy, þínir toppmenn? Í liði Dusty þá valdi ég þessi toppmann Tomma Edison, maðurinn sem ég var einmitt að tala áðan að væri hrikalega afkastamikill á móti liðinu sem eru rönguð svona, já, töluvert fyrir neðan hann. Hún finnst alveg gaman að mæta þeim og sérstaklega þegar hann að spila þetta entry-frækar hlutverk þá yfirleitt nær hann þessu entry og hleypur bara áfram með það og nær ansi góðu á bakvið það. Og í liði Aurora þá valdi ég Sveittan, maðurinn í viðtalinu sem að finnst ansi erfitt að mæta Steppa Kókó og við erum ekki búin að sjá nóg mikið á hann, þannig ég ætla að óska eftir smá frá Sveittum akkurat núna. Fyrstu leikjunum samt sem að sáu einmitt mjög mikið frá honum í rauninni. Já, eftir það er rauninni búið að taka yfir dálítið mikið af Triple G var mjög fínn á tímabili, Ronald, Alli Meister, allir búin að en Sveittur búin að fara dálítið í baksætið og toppmaður Tommy Easy, hann óskar eftir að fá að sjá aðeins meira frá Sveittum, sérstaklega í ljósi þess að þetta er dálítið stressfrí leikur fyrir hann. Erfitt prógram hjá Aurora núna, eiga Dusty í kvöld, KR á mánudaginn og Já, þeir eru á off-stream leikinn á mánudaginn. Já, eiga off-stream leikinn á mánudaginn á móti KR-ingum og eru svo, eins og sáðu sagði, gegn Dusty hér og nú. Tommy, hvað væru möguleikar Aurora hérna núna? Þeir eru ekki að fara að vera með betri plön en þeir eru ekki að fara að vera með betri grensur en þeir, nema eitthvað sé rosalega búið að breytast á nokkrum dögum fyrir Aurora. Þeir verða bara einfaldlega hitt í haus og taka sæmilega góðar ákvarðanir og gera það sem lið. Það er að eina sem að mun nokkur tíman skila þeim rándum mótið þeim, því að þetta eru á blaði allavega betri leikmenn heldur en í liði Aurora fyrirgefðu, og þeir eru bara betur æfðir í Inferno. Þetta er bara keppnislið í Inferno og þeir eru að fara að mæta þeim í mjög góðu mappi fyrir þá. Þeir verður bara heitt í haus. Dusty, hvað getur maður sagt Dusty? Höfum ekki ennþá séð veikleikamerki á þeim, ekki fyrir en mögulega í KR-leiknum í gær sem var bara ekki í Vodafone-deildinni, heldur bara sýningarleikur. Já. Svona öðruvísi tegund, en í deildinni höfum við ekki séð veikleikamerki á Dusty. Ekki nema bara það að þeir hafa aðeins slakkað á móti lélegum liðum og svo svona þeir eru búin að ná hérna nokkur rándum eins og í síðasta leik og svo bara svona grænduðu þar út. Nákvæmlega, þú veist, það er eina veikleikamerki og það er meira þess að þarf að láta henni gæsalappir þegar þú talar það sem veikleika að þeir hafi tapað 11 rándum á móti Fylki í Train. Já, Fallegt að sjá Sveittan og Ronald hérna spila Millu. Já, vissulega. Hver ætli sé betri í Millu? Það er ekki að resetta þetta er þetta ekki done deal? Hver hringur, er ekki búin að sigra þetta? X lítur eiga næsta leik, sko. Hann hlýtur að klárast á Edison alveg sama hver vinnur þessa Millu. Hann vann. Já, hann vann. En já, þú veist, það er að eina sem ég hef í rauninni að segja þannig leik er
Aurora þurfa bara að fragga þá. Þú veist, þeir þurfa bara að gera þetta sama sem lið. Þú veist, hafa þetta basic mapn og þetta pick út smá stöff hjá þeim og vera með 1-2 round sem þau geta svona fallbackað í. Hratt og hægt, þú veist. Aurora byrja að setja Dusty Ter. Það er Dusty á heimavelli velja þetta map. allan góði parturinn við að vera út í vellinu. Nú færði þetta sidepick sem að mér finnst mjög góðu vingill á þetta, já þessu tímabili að hafi komið og Dusty hérna það fara bara beint á bannan. djúpa seed smoke frá Bjarna. Pressing koma inn yfir bara eitt og bara að setja í leiknu, tekur út Triple G. Hann er í boostinu, hann er vel serður, sveittur, Ronaldina inn á sínu að hérna með félag sinum Allameister aðeins að taka það niður. 3-3, Edison Lár inn á side. Sveittur hinum meginn ansi Lár en það er maður á banana. Það er verið að nýfa þarna Steppi Koko alveg undirbúin í þetta og nýfar hann í spóknum hana. Fyrsti nýfur kvöldsins kominn, það er skemmtilegt. Við erum komið ace, við erum komið nýfið eða ekki? Fengum við ace í selstleik? Það var stólið á hann. Nei, það var ekki sem stólið, hann var dreifinn í fjórunginu. Aurora hérna ekki neitstakka álíka en keira hérna miður miðurna. Og já, einmæfingu hérna. Og 2. tiltölulega auðvelt ránd fyrir Dusty. Væntanlega þeirra sjálfsögðu eins og þú komst inn á aðeins fyrr. Þeir voru að spila á móti KR í gær, töpuðu þeim leik. Þessi strákar sé ekki rosalega ánægði með að tapa, Nei, þannig það að er ég held nefnilega að þeir sé að fara að taka einhvern pirring hérna út á Aurora. Snap og Steppi Koko teknir lítilega niður hana. Gansunar niður miðuna. Þetta skrensa eins og frá sveittum. Sem hún hoppar upp í sniper. Smókurinn kemur hérna fyrir tennisið. Bjarni tilbúinn í boiler með flassið en þarf að hörfa þarna þessu upp. Bólinn kemur upp en þeir eru komnir með mix-kontrólið. Það er að íta hérna á vörnin á A. Rafle hins vegar að fara á hérna 3 í sig en nær einu og særir hérna töluvert niður. Ekkert rotate komið frá B-inu hins vegar. Eru búin að smóka út speedwayið og gerir þetta dálítið einmannalegt fyrir mennina sem er inn á. Allimeister á öfugu tímafri. Fær hérna Koko í hendunar. Edison sem nær Allimeister og einn eftir í grifinu. Það er sveittur. Er hausarna dálítið oft af LeFluff. 2-2 innan núna, Edison og Fluff, 2 eftir gegn Triple G og Ronald. 2 famasar í rýptöki, Edison tekur út Triple G. Hver að skipta AK. Fluff mættur hérna og tekur hann út. Dusty 3 og Aurora 0. Leit ágætlega út. Ansi góð vörnin hjá þeim A-inu með að við þeim missa mannarna snemma í mid-controlinu. Þannig að er eins og að neittir í deglurnar. Hefur viljað bara P250 og smoke fyrir ykkar en sjáum hvernig þetta gengur. Rafle hérna í snæperinu. Mollaður þarf að hanga í snæperinu með það. Grazie, tekur Ronald niður í 47. Hann er hendfæðin í snæper. Hann er að leita eitt. Er leiknar á kassunum en Bjarna er bara alveg sama. Triple G svo Lár hann að smókinn þegar getur drefið hann. Hvað gerir smoke eða þú veist grensa þegar hún hittir í? Missur þú 2 HP, 1 HP? Bara manna ekki. Til ég að fá að vita 1 HP. 1 HP. Það lítur að vera 1 HP líka ef að
decoy springur á þér. Þorsteinn F. að taka út Triple G. Þá er Sveittur einn eftir á röltinu. Skoðið fasteignir. Já, fasteignamarkaðurinn dálítið hár núna og hann að líta fyrir sér á Ítalíu. Kaupa sér fasteign þar. Það eru fleiri kaupendur. Mér sýnist þetta einn vera að hlaupa í áttina á honum, það er Þorsteinn F. En hann hættir kaupin, snýr við og Sveittur situr einn að. Ámið svo að kaupina aftur á Aurora. Rafleik komin á Vappa. Aukin og Alameister. Meðan Dusty safnar pening. Þorsteinn F er ekki eins og komin að mann hennar það en Rafleik með snirtilegt flikkaðna á Kókó. Þetta sem hann þrýsta á miðuna hérna. Fluff í húsinu, mögulega að fara að fá Sveittan en það gefur sverða. Lasinn, spreyjað Sveittan niður. Ekki frá því að það hefði bara verið Sveittur sem hann flassaði þessu flassi. Já, það var það. Allir mestur eins og það. Skemmtileg stað að spila auðvitað. Góða grensur á allamæstur. Lífir þetta af. Lassi kemur í grifina eins og hann nær einu við það. Rafli með Þorsteinn. Skiluleg Fluff einan eftir í húsinu. Vínalaus. Næjan pening. Þarf ekkert að spara þetta. Fluff ætla bara að keyra. Fíla þetta. Þarf að ná þetta einhverjum pressum á. Nær Vappa. Stórt pikk, 3 leikmenn eftir. Einni Lár, það er Allimeister í grifjunni. Ákveður að finna eitthvað nýtt engul til að vinna með. Allir 3 hérna inn á aðinu. Enginn að fylgjast með Marko fyrir núna. Og það er Triple G. Og Triple G fellileg Fluff fyrsta rándið fyrir Aurora. Og þarna er opnunin fyrir Rafle. Rafli að gera fínt mót þarna á þessi opnum. Gríðarlega mikilvæg. Fyrsta rándið hjá Aurora. Staðreind. Þannig að segja því að Rafli og Bjarni eru liðsfélagar í Tromsskólamótinu. Já, það? Já. Alveg aðeins svo sterkt liðir. Já, vissulega. Tveir sem er í úrvalsdeildinni. Getum við líkt þessu við eitthvað? Er þetta ekki bara eins og tveir í káir í kvöld? Það er þessi myndi koma og spila með FH. Já. Nei, það er voru reynda fullt af sterkum liðum og skulum til mig samansett að mestmengnis fyrstu deildarleikjum. Þorsteinn með opnun á bíinu, tvöfald opnun. Sveittur núna, 1 á 3. Kallið komið á gjör að halda. Sveittur kominn hérna. Hann ætlar að vöka blómin í þetta skiptið. Hugulsamur. Kókó hérna syndir með fiskunum og safna sér í 5. rándið sitt í þessum leik. Já, Dusty snúa þessu aftur sér í vil. Er peningurinn á Ronald til að kaupa, Sveittur getur droppað, þannig að þetta getur verið ágætis kaup. Rafle ætti að geta krakt sér í, já, ef við ekki bara senda hann á autoshotgunni í húsið. Tekur degluna, það er ákveðið að taka degluna á línuna. Það vantar ákveðni í þetta. Ákveður að challengea Vappan, áhugaverð. Skemmtilegt að gera þetta silent, já, mjög skemmtilegt.
Það grunar þetta ekki. Þetta sem nær þarna fríu frakki á Rafle. Það var ákaflega skemmtir. Ég er hrifinn af þessu. Ég er ekki búinn að sjá þetta á Íslandi. Ég sá þetta í Katowice. Þetta sem að taka út Allamaster. Triple G nær Bjarna en Þorsteinn svarar þar leið. Stebbi Kókó hérna að loka þessu og Ronald núna einn eftir með Deglu og Flass. Kemur hérna í gegnum artsveið og hér er það væntanlega að plantast en tekið hérna aftan í hausinn og Þorsteinn F klárar hann 7. rándið fyrir Dusty og hér getur ansi gott kaup komið inn. Rafle komin á vappan. Ákveða skella í double vappa líka. Ronald komin á vappa og Allumester á og. Áhvert að sjá hvað Oginn hefur komið sterkur inn. Við erum búin að sjá Öds mikið með hann til dæmis og þar meðal í Inferno. Þetta aðeins að spreyja eftir húsið. Eru 2 leikmenn að það hins vegar að pússa. Þetta er ekki alveg vitlust hjá honum. Vilja appkontrólið, Edison hann að fremstur er eins og hausaður. Ekki alveg staðan sem ágætlega smíðaði fyrir en sjáðu hérna Þorsteinn að tappa það niður, sveittu tekinu í 27. Mér finnst aðrar stöður örlítið betri til að spreyja í gegn. En þessi vissulega fín. Þú veist, ég ákveða að skella sem beinustu leið yfir á B-ið, flöfna fremstu, nær opnunin á Triple G, hinn leikmaðurinn Vappi inn á C-nu. Er lágur eftir einhver viðskipti. Og það eru lági leikmenn líka hjá Dusty, Fluff lár. Líka grensur til að klíra þetta út og molla. Fluff finnst þar yfir þetta af. Komið inn séð. Fluff með Bjarni tekur 2K-ið og klárar þetta 7. rándið í hús fyrir Dusty. Já, Aurora ekki að sína mikla á mótstöðuna. Sjáum það að toppfragurinn er Rafle með 5. Já, eftir 9 rándið það er kannski ekki alveg besta. Triple G hérna, aðeins hnífaði niður. Já, Dusty vantaði smá forgjöf. Það er það sem þið vantaði. Fara niður miðju, Rafle hérna fellur fyrir Fluff. Og bananakontrólið, já, svona eitthvað sem að Dusty er að sækjast eftir í þessu rándi. Bjarni að það komin ansi hátt á miðunni samt. Mólaði hérna út, efst banana og Edison nær Allamester en sveittur hérna jafnar í liðum. Bjarni fellur í miðunni, það er AK sem þið vilja. Fluff hérna spreyja niður einn, er að sækja annan, gerir það. B-setið alveg frítt núna. Smóka fyrir sítspónið og sveittur á umbunni sinni. Leggur sér leið á... Nei, ákveður að snúa alveg við. Það var ákveðið heel turn hérna. Bomb has been planted. Sveittur í miðunni með Dickrossina. Tekin af Stebba Kókó og ja. Við kíkjum aðeins á skorbortið og sjáum Fluff er að toppfragga serverinn. Þetta sem það er aðeins á eftir. Kjölfarið koma Þorsteinn F og Stebbi Kókó. Bjarni á 2. Þarf kannski að kalla á hann. Hvernig núna? Fullt af grensum Fluff, þeirra besti leikmaður, fallinn. En Bjarni eins og kominn, hann á að ná þessu fraggi. Triple G að fara í gennum smók hérna.
en Þorstnef klárar hann 3 á móti 3, Allimeister er lár 19 á P, Þorstnef þeirra næstu að fara að kissast þarna. Edison eins og Bjargar bjargar því. ekki til í að 2 metra reglan sé ekki virt þarna. Já, það er nauðsynlegt. Ronald eins og að sneika sér leiðin í tennis er feldur af Steppa Kókó og sveittur enn og aftur. Hann er að leita sér að einhver að gera, en hver er bomban? Já, hún er þarna lengst í burtu í terrampinum. Glemdist. Skulum bara ná í hana. Þetta var allt partur á planinu, sko. Já, vissulega. Herri, hann næri henni ekki. Jú, hitt á hana. Já, og væntanlega er á leiðinni beinustu liði yfir á B núna. Sveittur er eins og að kom með einhverja hugmynd af því hvað er að gerast og ég trúi því ekki að hann sé að fara að ná bombunni í krossinu. Nei, Smoking kemur þetta niður og Edison ætti að koma bombunni niður og Tímasetningin, Edison sér hann, tekur út Edison, veit ekki Þorstein. Smokey fyrir niður, jú, gruna hvað hann er. hver að drífa sig á pompuna núna er að leita að henni nærins er að allavega fara í deffið, Grensirinn að sveita niður, hann fer aftur í diffjúsið. Hann er ekki að koma í hann, Smokerinn feitaði! Og Smoker feitar og sveittur yfir að sýti sponnir. Þetta er ekki hægt. Einn kjúklingur sem fara að finna fyrir en Dusty komast í lífi. Jæja, strángheðaleg tilraun hjá sveittum hana. Það var skemmtilegt. Já, virkilega. Við fengum smá sýningu Þorsteinn hana. F með 16 kall, Stebbi Kókó með 15.300 kall. Þetta, það er erfitt að koma tilbaka. Svona randi eru konum með einn á blað allavega, þannig að við erum ekki smá pressa að fara neðum hérna. Nokkra byssur hérna í play fyrir Aurora. Sveittur með mesta stöffið hins vegar og samt Triple G. Flassi kemur inn inn. Nær einum. Mættur hann í leikið. Lítur hann að einum leikmanni inn á. Og það er Triple G. Grensan gæti verið góð. Nei. Smoking kemur niður í kjölfarið og þetta stoppa púsið aðeins. Erum við svo búin að forsa rótitið yfir á A-ið og já, það er gaman að vera fastur inn í gráum skjá. Já, þetta minnir bara svolítið endan á síðasta rætti. Já, vissulega. Þetta er ansið böggarspektanum mót. Það kemur að því að það ætla að elta smókana. Þetta er nær 2. Kókó með vappan, nær ekki treytinu og já, gæti verið að við sjáum hérna annar ótti. Þorsteinn F finnst að nær þetta sveittum niður. Ætti að veita allamestar inn á. Þorsteinn með annan. Og Molling kemur fyrir. Vistu þarna af leikmannum framhjá. Það er Rafle. Triple G. Einn eftir. Stebbi Kókó með vappan. Og er að leita að Triple G. Línan þar sem hann kemur og hann klárar randið. Hvað eru Aurora búin að tapa mörgum unnum randum? Hörur hann ansi mörg? Já, það er spurning. Nær þarna. Ekki fyrir, ég ætla ekki að taka neitt af Stebba Kókó þarna. Hann lokaði þessu snirtilega. En sjáum það hins vegar að hann er gammal svo skórbortið á það þau. Ég ætla að mér að Bjarni sem er 2 frögg í leik sem er að vinnast 10-1. Já, mér sýnist það. Svona. Ég er ekki. Já. Þarf ekki að gera mikið en ég kalla bara Nei, stafar. og við sáum hann líka í öllum playunum að alveg dundra út utilityinu fyrir liðið sitt. Já, fyrsti maður. Þetta sem nær þetta opna á allameister. Pússar hann niður miðjuna og já, setja ákveð spurningmerki á það play en Triple G hérna jafnvægt örlítið. Hvað er að gerast hérna? Já, þetta, já, vá, Þorsteinn hérna tekur.
er að ná í bombuna núna. Ekki gleyma henni og þó Sneff klárar hérna, já, 4K sitt í Ég ætla að viðurkenna það, Tommi, þegar maður er að lýsa leikjum þá eru ákveðin leikir sem svona soga mann inn í leikin einhvern veginn og maður svona lifir sig inn í hann alveg massíft. Já. Það er ekki alveg að gerast hérna. Nei, það er bara, En þetta er alveg skemmtilegt. Þetta er áhugaður, þetta er svona eins og að vanti Benny Hinn þemað Í undir 1 og 1, sko. Já, í 1 og 1, ekki alla leikinn, sko, en svona, þú veist, sveittur að diffjúsa bombu, það átti að koma smá tónlist þar undir, sko. Það er Steppi Kókó búinn að lesa bústi hérna, tekur út raflega. Nær ekki að bæta við Sveittum hana. En Sveittur ætlar Sveittur að rípíka á línu á Steppi Kókó, nei, bakkar hann inn á sætið. X-rayð að svíkja mig hérna. Já, hann kominn inn á, en þetta er sem kom með appið hérna og þess að láta vita sér hérna. Grensa, gerir gott damage, 50 HP af Edison. Leikmaður kominn í ansiðna í backup, það er Triple G, nær einum, hleypir einum framhjá og Sveittur afgreiðir hann. Þetta byrja að líta ansi vel út fyrir Aurora í þessum leik, þessum rándi. Edison í húsinu, getur Sveittur tekið hann út, gerir það. Steppi Kókó og Fluff, 2 eftir gegn 4. Mér finnst þess að við séð þetta áður, Tommi. Já, var það ekki bara verið 2 mínútum? Cirka bát og á A-inu. Kókó keirir hrattinn inn á, maður í grifju. Fluff ætlar að kofra það. Sveittur eins og hann er að taka út Steppi Kókó hérna. Sveittur komið með 3K í þessu rándi. Ég trú ekki að Tíminn. Triple G tekur út Fluff og Aurora ná í sitt annar ránd í þessum leik. Ég gerir mig fyllilega grein fyrir því að það var tímið þarna en þeir gera henni hlutið. Já. Vantar ekki búið peningin hjá Dusty. En Bjarnavaktinn, hann er ennþá 2 fröggum. Sýndist mér allavega. Já, hann situr þægilegur þar. Ronald þarna á 0-18 KD, erfiður leikur þar. Djúpusmókur þetta á bananan. Það er enginn í húsinu. Nei, Rafli reyndar hérna bakkinn á sæt núna, fylgjast með. voru ekki að búa stundinni húsplayi svona agrið, en sjálfgjart líka að koma til snemma, þannig að allt ekki til rauninni að halda því alveg frá byrjun. Mólirinn það kemur inn í markóið. Úþægilegu fyrir Sveittan. Ronald geigar þessu skoti og smóknum. Doppelvappinn hjá Aurora. Það er að taka út Bjarna en Edison svarar. Svo Bjarni sé stundur líka bara svona smá óheppinn. Skiptir ekki öllu, þú ert að vinna 11-2. Tala mikið þú ert ekki ell. Leik stjórnandi liðsins. Leikmaður kominn ansi djúpt hann í markóið, en En sjáðu Edison að lurka þarna. það eru Heldur 2 inn í Hvað? Sveittur hérna, tekur hann út og nú er spurning hvað hinir 3 ætla að gera. Búið að spotta mannin á A. Já, sjáum það samt sem að vera hérna Triple G að róta þetta aftur tilbaka yfir á B-ið. En þá keira Dusty inn á A. Sveittan og Rafle. Triple G og Ronald 2 eftir, Magdi og Anko hérna í rítökir, Fluff á 8 HP. Þannig er einhver að útskýra fyrir mér af hverju er rótita yfir á A-ið og af hverju Triple G rótitar yfir á B-ið þegar þeir eru búin að executa. Þetta er stór skemmtilegt. En 2 rangar ákvörðanir leiða í bombplant frá Dusty og þeir krækja sér í 12. rándi. Þetta er áhugaverður CS. Ronald hins vegar heldur vappanum inn í næsta ránd.
Dusty 12, Aurora 2. Smá utility hérna í byrjun á banananum. Það vappi. Og við fáum hérna aðeins hægara senasta rándið í fyrri hálfleik þessa liða. Dusty með yfirburða fórustuðuna. Smókur hérna fyrir grifjuna, óþægilegur. Bendir til að einhvers konar take sé að koma og fá utility hérna frá A-inu. Enginn að halda markúinu. En Dusty ekki búinn að gefa neitt upp í rauninni hvert að fara. Rafli grunar. Fær rótið hérna yfir á B. Í 3 manna stakk til að taka mótið þessu. Dusty ekkert að flýta sér. Hér kemur executið, Bjarni þar fremstur. Triple G og Ronald með Sikot, Þorsteinn F nær 1, 3-4. Rafle kom með M-formuna, spreyir að gera smókin. LeFluff reynir að ná entry. Gerir það, Ronald fellur, 3-3 núna, spreyir gerir smókin. Rótið að koma núna yfir frá A-inu. Bomban fer niður 10 sekundur eftir. Það eru 3 flush á Aurora, þurfa að nýta þau til fullustu. Þetta sem nær allamestir sem að koma upp bananan, sveittur. Væntanlega ætlar að fara með félagi sínum hérna inn á síð. Kókó þá næsta kontakt, nær Rafla. Sveittur, 1 eftir. Það ekki spreytandu á Kókó og treyta af LeFluff. 13-2 fyrir Dusty. Dusty að leika sér að Aurora hérna. Og Bjarni ennþá 2, Bjarnavaktinn í full effect hérna. Ronald hinum megina og 3 fröggum, hins vegar Þorsteinn F að toppfragga með 20 frögg. Þannig eftir kemur LeFluff á 16, Edison á 14, Stubby Kókó á 13. Hinum megin það hins vegar Sveittur sem toppfragga með 11 og Allimæster þar á eftir með 8. En svona, ekki kannski þekkjandi Bjarna þá held ég að hún sé alveg slétt að vera með 2 og vera að vinna sko. Nei, ég held það alls ekki. Það? Já. Gæti pyrraðan, það bara skemmtilegt. Dusty eins og komin í CT og þeir eru aggressífi niður bananan. 17 eru, Löf og Þorsteinn, 3 samanlagt. Raflin að sjafna það þessi liðum, Löf fellur, Þorsteinn F hann góðu skoti á Triple G, en það ennþá eitt í Mexikan. Hann nýfaður að Bjarna og það 3. fraggið hans. 33% af fröggum Bjarna kom úr hnífum í kvöld. Þetta góð tölfræði. Það bara þannig. Við líka við þetta. 2 hnífar í þessum leik með þess að það hafi ekki verið Þorsteinn F sem að hnífaði hinn. Jú, það ekki. Eða Kókó. Kókó eða Þorsteinn. Þannig eins að Hawkin, hann að raða inn fröggunum CT-side. Hawkin fær að syngja svo sannarlega 2 frögg, eins og að treyta í burtu af Triple G. Og Triple G. Já, með skít út af það. 2 Þorsteinn hann búinn að múa niður bannan og fær Ronald á smettið. Og veit hvað hann á að gera þá. Allimæster og Triple G saman hérna. Flassa úr spoilerinn, keyra á það en enginn þar á bak við Edison og Fluff hérna inn á æðið. Triple G með valkvíða þarna. Vissulega 15. rándi í höfn fyrir Dusty. Matchpoint Dusty. Mac-10s, Tech-9s, upp á Allamæster og Flussi voru bananan. Þetta hratt. Tilitið frábært frá Dusty en það gerir ekki neitt. Engin frögg, LeFluff, fullenda vandræði. Nær 1, nær 2, hann að fara að lenda á 3, gerir það.
Nær að 4, nei, treytað í burtu, 2-2. Steffi Kókó kemur hérna fyrstur í Sveittur nær banananum, Edison fellur þar, Kókó þessar að fara í gegnum bollan, nær hérna snirtilegu skoti á Rafla og Kókó með smókin, gerir þetta ekki af snirtila og Sveittur gerir þarna, en hann klárar róndið. Sveittur mólar hérna snæperinn og við erum bara að fá hérna fyrsta sparið frá Dusty. Fluff mættur á vappan, kom með 2 kill. Heldur hérna banananum og bakkar með vappan í eitthvað backup. Kom með 1, Þorsteinn með góða grönsu hérna, 1 Kolbeinn á triple G. Sveittur hérna 1 og 3, 1 og 2 til þess að halda einhverju lífi í þetta fyrir Aurora. Bomban liggur hérna á þessum klassíska stað sem að allir kastinni. Vespunni, Vespunni. og komast að því. Heldum að þetta væri hjól lengi vel. Já, ég var eiginlega alltaf fullið sem þetta væri Vespa. Já, ég var búinn að samfæra þig smá. En þarna er hjólið. Vespan. Já, hjóli, já, þetta hjól. Já. Fluff með vappalínuna niður, bíð og Sveittur ætlar að labba beint í hana eða hvað. Þetta er væntanlega regla hérna. Dusty 16, Aurora 3, Dusty aftur á toppinn ásamt káringum. Og Fluff að, nei fyrir ekki, Þorsteinn F að toppfrakaðan leik með 25, Fluff þar með honum með 24, Sveittur efstur í liði Aurora með 15 undan Triple G á 13. Og eins og hann var bent á Ronald að eiga ansi erfiðan leik. Já, Ronald, já, sem og kannski Bjarni átti kannski besta leikinn en hann er í sigurliðinu að sjálfsögðu, þannig að Já, IGL sem vinnur 16-3, þú getur eiginlega ekki sett út af það, sko. Nei, vissulega ekki. Sveittur eins og var að stígu upp var góður í þessu leik. Svona fyrir utan einhverja kabla sem voru eitthvað sem að varu kannski klift einhvers staðar á Twitch eða eitthvað. Tómi, ég ætla nú bara að henda þig hérna þinn MVP í þessum leik. Það er kannski ekki svona mest í stjörnuleikur sem ég horta á en ég ætla að henda þess á LeFluff. Mér finnst Fluffinn vera góður í þessu leik. Solid kom með meira heldur en að er oft beðið hann og bara solid í þessum leik. Greinilega annar svona leikmaður sem að þeir eiga inni algjörlega ef það er þurfa á honum að halda eins og við vissum í rauninni og hann er bara mjög flottur í þessu leik. Þannig að sjáum við mitt þríkeiðins á bíinu til að halda pússinu. Tapa sjálfsögðu þessa rondi en það er ekki með hann að saka. Og já, það er eins og það er. Dusty áfram bara á sigur braut, hafa ekki tapa leik á þessu tímabili, eiga hafið í næstu umferð. Þar geti mótstaðan svolítið mikil. Já, þetta er svona historikli liði sem að þeir þurft að komast yfir, eða kjarnin í þessu liði. Mögulega einhverja leikmannabreitingar í hafinu hins vegar, þannig að það er spurning hvernig það hefur áhrif. Reynslu mikill spilari sem geti komið þar inn, þannig að það verður áhugavert. Eins og ég segi, þú veist, þeir sitja núna í fjórðasæti hafið og Dusty á toppinum. Hafið væntanlega vill krækja sig aðeins fleiri stigina. Magnað að sjá hvað Káinningar eru búin að skjótast upp töfluna í kvöld, Tómi. Þeir byrjuðu með 6 stig, fengur svo 8 ári komnir í 10. Þetta er bara, þeir eru stórfenglegir að krækja sig stig. Þetta er alveg magnað. Nei, öllu ganni sleppti þá er uppfærð stöðutabla hér núna. Dusty og KR jöfn á toppnum með 10 stig. Exi þriðja með 6. Fylki getur tilt sér við hlið Exi með sigri á Fylki í næsta leik. Og tæknilega séð ætti Þór ekki að vera í fjórðasætinu út af innbyrðisverurinn á milli hafinu. En það er hafi frá hann. Nei, já, þú meina það. Já, því að Þór vinnur þann leik. Já. En það eru rándin sem telja. Það eru rándin sem telja. Ok. Þannig að, já, þannig er aðast tablan allavega. Ok. Fylkir síðan í 7. sætinu, Tindastóll í því 7. og Aurora enn á botninu með 0 stig og Aurora ekki með auðvelt verkefni næsta leik, mæta þar KR.
Já, það ekki dans á rósum allavega hjá þeim akkurat núna. Eru komnir í erfiða prógramsett aftur og fá Dusty KR núna og þetta já, það erfitt fyrir þá. Þeir þurfa að fara að krækja sig í sigur og taka smá pressu af sér í þessari deild því að já, þeir sita á botninu núna og það rosalega lítið sem jákvætt akkurat núna í þeirra spilastíl. Það eins og ég segi. Þetta leit bara út eins og fyrstu deildarlið og móti úrvalsdeildarlið. Já, jafnvel neðar. Bara jafnvel neðar. Jafn svona jákvætt og allt í kringum og orðliðið, skemmtilegir strákar og allt þarlega þá verður eitthvað að gerast þannig. Já, vissulega. Ég búinn að vera íhuga hvort að það þurfi ekki bara að breyta einhverju í þessu liði og taka kannski 1-2 leikmenn sem að vilja spila í úrvalsdeildinni og eru ágæti bitar til að spila. Gætu krækt í einhverja sigra á móti neðri rönguðu liðinum og halda sér upp í deildinni. Eins og spilast núna þá gætu 4 stig koma ansi langt. Vissulega, þeir þurfa þess að 2 sigra til að halda sér allavega í umspilsæti eða eitthvað svoleiðis. Þeir eru búin nú þegar að tapa fyrir Fylki. Þeir eru ekki búin að spila á móti Tindastól held ég. Nei, það leikurinn á eftir KR. KR næstu umferð og svo Tindastól. Já, það svona, þeir myndi bara að þurfa að fara að prakka fyrir hann núna. Heldur betur og hérna sjáum við næsta leik. Fylkir gegn Hafinu hér og eftir. Fylkir á heimavelli og Tómi Hafi banna núg, Fylkir pikkar Vertigo. Þetta Vertigo kvöldi mikla. Já, áhugavert. Hafið eru ágætir í Vertigo eins og þeir geta spila Vertigo. Hafið átti aldrei að rimmu við gót í Vertigo síðast tímabili. Já, var það ekki þá sama framlengingu maður rétt. Já. Og ég held að Hafið hafi sigrað í þeim leik. Jú, Hafið sigrað í framlengingu. Já. Það var erfiðrima en þeir koma út og ég meina Fylki koma með einn bita þarna inn í Birni sem heldur betur að stimpla sig inn sem frábær leikmaður og gott pick-up fyrir það lið. Smellpassar í það. Hugo kom með tauminn á Fylkisliði sem hefur heldur betur hjálpað þeim og já, var það ekki Eiki sem átti stórleik á móti Dusty og var heldur betur að fara með á langleiðina í þessi 11 rándsiði náðu. Ég var mjög spenntur í þeim leik að sjá hvernig Fylkir vegnaði og þeir gerðu bara frábæra hluti á móti Dusty. Já, Fylkir Hafið 20 mínútur í næsti leikur hefðist en við tökum okkur auglýsingarhlé og komumst tilbaka með upphitun og Fylki Hafið. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Sama hvað þú spilar, við spilum með þér. Þú fær Razer Gaming vörur í Elko. Rómalús, borgið þín verður ekki byggð á aðeins einum degi. Full byggð? Hringleikahúsið mitt klárast aldrei í dag. Því miður, Red Bullið búið. Svo þess vegna var Róm ekki byggð á einum degi. Sigurður Laudal heiti ég. Endilega renni við á Grill 66 og komið og smakkið á páskaborgarnum mínum. Það getur ekki klikkað. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Framhaldsskólaleikarnir halda áfram á Stöð 2 e-sport og nú komið að fyrra undanúrslitakvöldinu þar sem keppt verður í FIFA, CSGO og Rocket League. Hörðu ekki að geta? Hérna kemur skotið en þetta rétt framhjá. Framhaldsskólaleikarnir, 5. klukkan 18:30. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Undankeppni HM 2022 á Stöð 2 Sport og við færum þér geggjaða leiki í beinni útsendingu. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Maður verður bara einhvern veginn að taka þessu með þess mikilvæg róa maður getur gert og vonast til þess að lögin sjá þessu mál. Ofsóknir
hefst 5. apríl á Stöð 2. Let's boogie. Charlie and the Chocolate Factory, bráðskemmtileg fjölskyldumynd með Johnny Depp, sem byggður á frægari bók eftir Roald Dahl. Wow. Ew. Chewing gum is really gross. Chewing gum I hate the most. Vertu með Stöð 2 páskana. Það eru Stjörnupopp og kók sem færa þér páskabíó. Vertu með Stöð 2 páskana. Það eru Stjörnupopp og kók sem færa þér páskabíó. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Vertu vissum að bíllinn sé í góðu standi fyrir ferðalagið. Því það dýrmætasta sem þú átt í bílliðinu. Jackland Bifreiðasmiðja. Jack. Ekki bíða til föstudags. Hentu í burrito-veislu í kvöld. Njóttu hverrar máltíðar. Santa Maria. Keppnisskíði eru hönnuð til að auka hraða, því hraði skiptir máli. Nýja Sensodyne Rapid Relief veitir vörn gegn tannkunni á aðeins 60 sekúndum. Sensodyne Rapid Relief fyrir viðkvæmar tennur. Lama Premium rúminn danst handverk og gæði síðan 1939. Lúr, Suðurlandsbraut 24, þar sem gæðin eru. Kemi býður upp á smurolíur, varahluti og öryggisvörur að Tunguhálsi 10 Reykjavík. Kemi.is. Settu saman þitt uppáhaldssalat. Fresco, fyndu ferskleikan. Apótekið heim til þín. Í Net-apóteki Lyfjavers getur þú fengið lyfin send heim. Nýttu þér lágt vöruverð og heimsendingar land allt. Lyfjaver.is. Skoðaðu nýja Bíkó-blaðið á bíkó.is. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Sama hvað þú spilar, við spilum með þér. Þú fær Razer Gaming vörur í Elko. Rómalús, borgin þín verður ekki byggð á aðeins einum degi. Full byggð? Hringleikahúsið mitt klárast aldrei í dag. Því miður, Red Bullið búið. Svo þess vegna var Róm ekki byggð á einum degi. Sigurður Laudal heiti ég. Endilega renni við á Grill 66 og komið og smakkið á páskaborgarnum mínum. Það getur ekki klikkað. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Nú styttist í leik Fylkis og Hafsins og já, þessi tvö lið að fara að mætast í Vertigo, Tommy. Já, við sáum Vertigo bara rétt á hann, hérna á milli Exi og Tindastóls og já, það er ansi mikið aðplay í því. Ég býst við nákvæmlega því sama frá Fylki í rauninni. Þeir eru mjög aggressífir á AF, finnst mjög gaman að skella sig þangað. Hérna sjáum við Fylkis liðið. Það skipa Eiki 47, Hugo Snær, Viki og Birnir og já, liðið að mestuleyti byggt á góðliðinu frá því í fyrra sem að einmitt spilaði ansi mikið Vertigo og gerði í rauninni sína bestu leiki þar. Já, í rauninni voru dálítið að cheesepicka einmitt það og hérna ná sér í svona leiki sem að þau gerðu aðeins meira close. Var náttúrulega örlítið off-meta-pikka að pikka Vertigo. Það voru flest lið svona sammála það að þeir vildu bara kannski vítua það og já, taka í burtu og ekki vera að pikka það, en þeir náðu að láta það virka og sérstaklega með þessu
með þessu árás á AEð sem að þeir voru ansi góðir í. Í liði Fylkis hins vegar, toppmaður Tomma, það er Viki. Hann er vappinn í liðinu, hann er mjög góður fraggari og ég vil sjá hann skína. Hann er, þeir sem að fylgdust með leiknum milli Exi og Tindastóls, þá er ansi mikið líkt með Vika og Spike í því að þeir eru mjög góðir í þessum confrontations, þar sem þeir eru að fara í andlitið á fólki og nota vappan close range, þannig að það verður áhugavert að sjá hvernig hann leysir það verkefni. Kíkjum þá á lið Hafsins og hér höfum við það. Alli, Hundsi, Delli, Clever og Thomsen. Þetta er hópurinn fyrir kvöldið. Áhugavert samt að þeir tóku nýja leikmann í félagsgeðtökuleikanum sem var instant, spilaði eitt leik fyrir þá og hann er komin aftur á bekkinn. Alli komin aftur í leikmannhópinn, þeirra vappi. En við gætum verið að fara að sjá einhvern annan á prikinu í þessum leik. Einhverjar fregnir af því að annar leikmaður sé búinn að taka við því hlutverki. Alli á M4 og AK og svona, ekkert lélegur Alli. Er þetta staðfest? Ekki staðfest, en svona orðrómar allavega. Það væri áhugavert ef að svo er. En maðurinn sem þarf að vera hitta fyrir þá í þessum leik er Clever, toppmaður Tomma. Og hér er hann. Hefur aðeins, hann byrjaði mjög vel á þessu tímabili og stóð sér mjög vel. Átti mjög góða rispur, sérstaklega í Mirage-leiknum þeirra, þar sem hann hélt B-inu niður bara einn eins og hann er bara þekktastu fyrir. Og hann á líklegast eftir að gera nákvæmlega sama í Vertigo. Þeir eru ekkert rosalega hrifnir af Vertigo hins vegar. Þetta er ekkert fyrsta pikkið þeirra, en þeir kunnulega að spila þetta. Annað sem að verður áhugavert að sjá, maður er aðeins búinn að vera að lörka og fá fregnir hérna og þaðan spilatímana á Hafsliðinu og það eru nokkri leikmenn sem eru ekkert að leggja rosalega mikið púður í að vera að spila leikinn. Nei, en samt, eru flestir að hitta vel? Náttúru talentar bara. Það er svolítið þannig. Nú, það eru tæft korter í að leikurinn hefjist, þannig að það er spurning hvort við höfum ekki að kíkja á einhver fleiri viðtöl og slíkt og ég held að Snær hafi kíkt í heimsókn hérna daginn. Ég. RuneScape. Old school RuneScape. Viktor. Og það við saman stjórnlega saman til að borða hann, hinir þrír. Nei, held ekki. Já, mörg. Eitt af þeim er... Ég glemdi nafninu strax. Geturðu sungið það fyrir okkur? Nei. Hvað heitir lagið? Oh my god. Eitt af frægu Avril Lavigne lögunum. Skaterboy? Nei, hitt. Ég var að fá level 10 klukkan 5 í morgun áður ég kom hingað og ég er 2024 íló. Hilsa. Háringurinn 2019. Hvernig gekk? Bara ekki sérstaklega vel, en ekkert eitthvað ótrúlega illa. Fengum 1 ránd á þáverandi fylkisliðið.
sem var Krissi ADHD og félagar, var ekki fleiri fyrirgefið. Kaupa Bitcoin. Þú veist, öll í liðinu, Fluff líklegast út af ég veit að ef ég ger eitthvað lélegt þá mun hann mæta á Discord eftir á og fleyma mig fyrir það. Vinlandsaga. Vonandi í 3. sæti. Við reynum okkur besta. Playoffs. Það minnst kosti, já. Topp 4. Já, Snær, spurning hversu tilbúinir fylkismenn eru samt sem að núna fyrir það að mæta hafinu. En alltaf gríðarlega öflugt lið á sínum degi, en er það ekki með stóra spurningin? Á hvaða dag eru að fara að fá hafið? Nákvæmlega. Það er nefnilega spurningin sem við viljum spyrja okkur og þess vegna var einmitt að opna fyrir umræðina. Eru þeir að leggja nógu mikið í þetta tímabil? Eru þeir að bara bóka á það að gefa ekkert í, bara spila face it hér og þar, síðan fara að skila þeim þessu klassíska 4. sæti sem að þeir lendi í fyrra minni mig og þú veist, er þetta nóg? Komast inn í úrslitakeppnina og taka þetta þar, lendi 3. sæti fyrra, slóðu sér út Káringa í undanúrslitum og töpuðu svo mútið Dusty í úrslitunum. Já, það er náttúrulega spurning og fylkisliðið síðan á sama tíma er svona dagsformslið líka. Já. Eiki þar fremstur í flokki, reynda búin að vera að fragga í öllum fyrirháleikjum með þessum tímabili sem er náttúrulega ótrúlega afrek. Já, það er góð sviti allavega. Mjög góð sviti. Greinilega farið mikil vinna í vetur í það. Í fyrirháleikinn, já. Í fyrirháleikinn. Já. Vissulega, eru náttúrulega á útivelli þannig að þeir þurfa líklegast að byrja í terrsætinu svona með við það sem að hafi öllum líkindum allavega endar í City þannig að það gæti verið erfitt fyrir þá að opna fyrir þetta. Við sáum náttúrulega Tindastólslið vera gjörsamlega stoppað í sporum sínum í hverju einasta skipti sem að þeir voru að reyna að komast inn á sætið en það er spurning hvernig Vertigo ættir að fara með hafslið. Þú veist, eins og ég segi, þú veist, þeir kunna Vertigo en þetta er langt frá því að vera uppáhaldsmappið þeirra. Sko í síðustu umferð þá pikkuðu Fylkir trein á móti Dusty og fóru bara svona alveg þokkalega langt með þá þar. Töpuðu undan því á móti Tindastól og sá leikur fór fram í overpass. En já, spurning með svona hvernig Vertigo þeirra er í dag. Já, ég býst svona sterklega við því allavega þeir séu búin að spila það eitthvað fyrst þeir eru að pikka Vertigo inn í sterkt lið hafsins. Ég meina, þeir væntanlega er að búast við því að þeir eru á heimavelli. Þeir vilja náttúrulega fara í sitt sterkasta mapp sem að þeir telja kannski að hafið séu veikari í heldur en ella. Þú veist, við vitum að hafið eru góður í trein, eru reynda búin að tapa þig einu sinni á móti gríðarlega sterku treinliði Þórs fyrirgefðu og það er síðan eru búin að tapa á móti Káringum, man ekki hvar það var en svona, þú veist, hér og þar en Vertigo, þetta er ekki mappi sem þú hugsar þegar þú hugsar hafið. Þú myndir fyrir ekki að fara í með ras, trein, eitthvað svona default-is sem að Fylkir actually eru bara mjög fínir í líka en við vilja væntanlega taka hafið aðeins út úr komfortzónunni eða þú vilt orða það þannig. Já, ef við þá að kíkja á þegar Delli kíkti á okkur hérna í 10 questions. Edison. League of Legends. Alli. Því hann er heimskur. Þetta er svo 100% með eitthvað einbeitingarsvip. Alveg örugglega sko. Það er reyna að lýsa svona. Já, komdu með það. Eitthvað harðstæðlag. Ég veit ekki hvað það er. ...2008 dag, eitthvað.
Pulsa. Fyrsta LAN Gamer 2009 eða 10 eða eitthvað. Fyrsta LAN-vinn Hringurinn 2019 held ég. Bara slaka á. Edison. Dexter. Vonandi top 4. Þetta fyrsta skipti sem að Delli hefur mætti viðtala á þessum, 4 tímabilum sem við erum búin að vera, 5 tímabilum sem við erum búin að vera í Vótavandeldinni eða hvað sem hún hét, hvenær sem hún var. Og hann segir ekki fyrst þetta. Já, það aðeins lægri væntingar allavega á þessu tímabili. Kannski ekki að setja jafn mikið púður í að vinna deildina og frekar bara koma sér inn í þetta stórmeistaramót og sjá hvað þið geti gert þar. Náttúrulega miklar breytingar í liðinu frá senast tímabili, alveg gríðarlega miklar. Alli og Clever og Delli einu sem að eftir eru taka inn 3 nýja leikmenn, einn á bekknum núna og einungis 2 frá síðasta tímabili sem að spiluðu senasta leik, þannig að það getur náttúrulega haft gríðarlega mikil áhrif, tekur tíma fyrir lið sem spilar ekki jafn mikið og til dæmis káringar, þegar þeir gera leikmennbreytingar þá fara þær all in og æfa á fullu, kannski ekki alveg jafn mikil tími settur í það hjá hafinu sem að er rauninni bara allt í góðu, virkilega góðu leikmenn en þeir uppskera eins og þeir sá náttúrulega. Algjörlega. Nú, það um það bil 5 mínútur í leik og þá ekki bara verðt að kíkja á næsta 10 questions. Ég held að þetta sé Hugo. Viki, það mínum mati. Ég held að hann geti orðið rosalega góða vappi. Betri en hann núna, mér finnst hann líka rosalega góða vappi núna, en mikið betri. Ég spila ekki tölvuleiki fyrir þetta CS. Viktor, því hann, við vorum að gleyma áfengi þarna. Hann týnist einhvers staðar. Síðan næsta dag finnum við hann og það eitthvað Björn búinn að borða hann eða eitthvað svona þannig dæmi, sko. Er ég með game face? Nei. Ég aldrei tilbúinn, sko. Ég fer bara beint inn. Feel this moment með Pitbull og Christina Aguilera. Level 10 og 2600 íló eða eitthvað þannig. Pulsa. Ég uppalinn í Vesturbænum, sko, maður segir pulsa í Vesturbænum. Það er mínum mati. Sko, ég fór á eitt LAN. Það var HR 2019 og ég fór með vinum mínum og við vorum allir bottar og töpuðum öllum leikjunum okkar. Ég held að við höfum tapað 16-0 á móti Malefík. En þú veist, ég held að við mest náðum 7 rándum í einum leik. Hvað heit liðið? Game of Throws. Ekki neitt heila, ég sáttur, sko. Ég held að það séu svona, þú veist, reynslu miklu leikmenn sem spila á þig sem, þú veist, og átspila þig, skilur. Eins og þú veist, gæjarnir í hafinu eða KR. Þú veist, það er svona einhvern veginn spila bara kringum hvað þú ert að gera og átplaya þig, sko. En nefn einhver nöfn? Ég hef ekki spilað það mikið á móti þessum gæjum, en kannski, þú veist, bara Hundsi til dæmis, ég man til við spilum móti um Overpass, hann var unplayable, sko. Brooklyn Nine-Nine. Ég segi 4-5. Það er alltaf stefnan. Sjáum til hvort það gangi betur að vera en ég vona betur. Það er Vertigo sem tekur á móti okkur hérna. Þannig að sjáum við
Fylkir mætti á þessum bílum, lagði mann fyrir utan. Ólega lagt reyndar. Já, vissulega. Aftur viðtalið, svona aðeins að, Ten Questions að gefa smá svona keim, erfitt að mæta Hundsa, að mæta Hundsa núna, búinn að vera virkilega góður þessi tímabili fyrir Hafsliðið, gott pick-up fyrir þá, og eins og ég búinn að tala nokkur sinnum, það búið að gera helling fyrir leik Hundsa að fá þetta pláss sem að hafið hendur í hann. Mjög skemmtilegt. Það eru leikar að hefjast Fylkir á heimavelli, þannig að hafið fær að velja hvora megin þeir byrja. Já, það spurning. Vilja þeir terrasæti? Nei, getur nú alltaf verið. Já. Það sjáum við 51. hæð í Vertigo. Var ekki bók sem að Vertigo og síðan aftur mynd sem að Alfred Hitchcock leikstýriði? Vertigo. Skýrt eftir, heila einkenninu Vertigo. Jó, Vertigo kom út á 1958, hefur hórt á hana? Já, ég hef hórt á hana. En Hundsi í eldlínunni það stemma 2000 nær engum, nær honum niður og rótið væntanlega kemur hérna inn á B-sætið í kjölfarið, en þeir eru ekkert að drífa sig að þessu. Viki hérna með Molla Smoke og enga Molla. Kemur stöffið frá Fylki og þá að sprengja hérna inn á B. Birnir tekur út Clever og Belli þetta er frábær stöð en hann ekki að taka út Hugo. Góð endri inn á sætið. Birnir hérna tekur Thomsen út og skilur alle einan eftir með uspuna sína og 5 skotmörk til að klára og eina bombu til að diffjúsa. Finnur fyrsta. Nú vil að sjá K setja töfrana þarna yfir en missir þarna rétt svo að Birnir sem í snæpurunum að það, en Birnir nær honum niður, krækir sér þarna í nokkra auka dollara til að kaupa fyrir í næsta rándi en flýr allavega með armóra sinn. Gerir það, nær tveimur þarna niður en Fylkir komast í 1-0 hérna. Ætti einhvers konar kaup að koma hins að frá hafinu, spurning hvort það fjárfesti mjög mikið í þessu rándi. Nei, eru bara sáttir með Deglu og Delli með eina grensu. Armboruna sjálfsög á Alla frá senasta rándi. Og þetta keimlíkt beint upp á A-ið. Snær þarna mollaður niður í 28 af friendly molla. Var það ekki? Jú, það var ekki molla á hafinu. Það var engin molla á hafinu. Það stóð bara í molla hana. Thomsen, Delli hana að gera smá damage. Það takk út Hundsa hérna. 4-4. Thomsen og Snær báðir lágir. Góðum molli til að taka niður Thomsen sem var lár nú þegar. Snær eins og það hinum einn mjög lár. Birnir, skítuð skot frá Birni. Kom með 2 í þessu rándi en Delli klárar hann. Hérna með Degluna að reyna að finna eitthvað og það spurning, kom með 2 frögg fyrir sig. Hann ánægði með það að hörfa úr þessu. Delli hann að leita einhverju vopni, hlaupa í þá og ná að taka einhverju út. Fylkir 2, hafi 0. Aftur. Við erum með 1 AK í gegnum rándið. Já, þarna bara einhverja Deglur, 2 grensur núna á A-nu sem að þið gætu nýtt, en það beinustu leið upp rampinn að soundspota þetta frá A-nu. Grensa kemur hérna í scaffolding og gerir hérna ágætis damage. Það að spreyja hérna eins í gegn og kýtla eins í, en hann kýtlaður á móti. 23 á Della og eru með stöff til að henda niður eða vilja. Þannig að gera það. Molla grensa, Vikin opnun á Della og Snær á Alla. Bomba fyrir niður og þetta bara retake.
Sést þarna aðeins í Thompson og Eiki spreyjar hann í gegn. Clever og Hundsi 1-2 eftir. Hundsi þarna mollaður úr Tarik. Og þarf að hörfa þarna aðeins, fer upp í snæperinn og ætlar að reyna á þetta en tekinn yfir beinustu leið. Clever í kjölfarið og þriðja randið fyrir Fylki en við erum að fara að fá þetta ansi gott kaup frá hafinu sem að, já, fjárfesti ekki neinum armor, lítið af utility, þannig að þeir eiga nóg milli handana núna. Alli ekki lengi að peka upp vappan hérna. Engi vappi hinum megin. Snær og Eiki ákveða líka ekki að fara upp í riffil. Það er ekki 2 full armor á hafsliðinu, 2 Mac 10 á Fylki. Spurningum þetta eftir að hjálpa þeim í þessu róndi eitthvað. Væntanlega mögulega vilja bústa þarna yfir. Alli hinum megin að rótita hana yfir og hann er mollaður, nei hann er ekki mollaður út ennþá fastur þarna uppi. Alli er einum, Snær hins vegar svarar. Clever og Eiki breyta síðan. Delli hættur að krensa. Þannig að já, Eika, Delli kominn langt. Nær þetta 2. Mætir svo hérna inn og tekur út bæði Hugo og Eika. Viki núna 1-3. Finnur hérna hausinn á Della. Nær að taka hann út en Thompson mætir hérna með Hundsa. Þeir hafa elda grátt silfur saman í gegnum ýmislegt þessi félagar. Er elda grátt silfur ekki neikvætt? Já, þeir hafa elda grátt silfur í ýmsum aðstæðum. Já. En jú, það er það. Ok. En það var svo sem vel samsett ránd frá Fylki. Vantaði svona herslu munin. Og Delli þetta play algjörlega vann rándi fyrir þá. Glotti og Della, segi það. Já, prakkara glottið. Þetta er prakkara glottið. Við kunnum vel við það. Prattibæð, Birnir í eldlínunni, nærðarna einum, Viki líka, Delli. Fellur. Hérna. Og það er galopið en rótið að koma hratt hérna. Alli mættur með vappan. Aftur á sæt. En hverjum virðist ekkert alveg vera komin hversu hrattir allir upp. Jú, hérna kemur hún, hérna kemur stöffið upp á AR. Og Alli mættir í rappin. Birnir tekur út Alla. Alli hins og náði Eika á undan. Clever flassar upp. En Birnir klárar Clever sem ætlaði að 4K á Birni í þessu randi. Fylkir að byrja vel. Stór fyrir sitt lið. Við sjáum við endurfrökin Birnir greið þessa vörn og já, hafið skellir sig beint á Pistols. Deglur einsi seta á Hundsa. Minnum hana akkurat núna en hún er að koma aftur inn heldur fersk. Hugo, hann leita einhverju pick-up inn á bíinu og finnur Clever. Hundsi ennþá inn á sætinu. Alli deglan uppi. Nær að hæfa þarna Birnir einu sinni en hann náður að hörfa. Eiki í miðunni tekur Thompson. Og einnig telða þarna í gegn og skilur Alla innan eftir með degluna sína. Afsláttar Blazin. Og bomban þetta fara niður þetta á bíinu. Hvað, hverju? Alli tekið niður í 17 á vappanum og Viki klárar 5-1 fyrir Fylki. Inn í þessu einungis samt 1 gunround, þannig að hafið ekkert langt undan. Birnir að gera góða hluti þarna, toppfraka serverinn og Delli hinum meginn efstur fyrir sitt lið. Gott að gera honum. En það er beinustu leið aftur á A-ið fyrir Fylki. Flassið er gott hins vegar. Thompson með 1 og nær mögulega öðrum hérna. Delli aggressífur niður rampin, nær einum. Tekur líka Vika niður í 15. 3 á móti 3. Og það hlýtur að róast niður tempóið akkurat núna og bæði lið leita info og pickum. Ekki ennþá að búast við að einhver kom í bakið en enginn að púsa akkurat núna. Clever hérna ennþá á milli miðju og B. Halda því samlega.
Hugo rétt svo komin á terspónu núna með félögum sínum. Ætla að leggja leið sinni í miðjuna og þar eru 2 leikmenn hafsins til varnar. Hundsi þarna djúpur á A-inu, smókurinn kemur niður á A. Clever hins vegar droppar þarna inn á B-ið. Alli nær einum, nær öðrum og Viki Lár 30 sekúndur eftir og hann hörfar bara með vappan. Lítið mapp hins vegar, þannig að það er spurning, vilja þeir láta á þetta reyna. Ekki séð þennan felust að mikið notaðan, en spurning að þetta vegna honum vel. Vill væntanlega halda þessu vappa. Nokkrar sekúndur eftir, Clever svona byrjaður að gruna. Sér hann aðeins í hann og klárar hann. Hefði mögulega getað beðið eftir að tíminn rann út sem að hefði verið aðeins verra, en hann hefur peningur eins og þar. Birnir þetta getur droppa vappa ef að Viki óskar eftir hann. Nei, Hugo ákveður að gera það og Kaupi kemur strax inn fyrir Fylki. 5-2 fyrir Fylki ennþá, en hafið þarna sína góða vörn í Vertigo. 4 leikmenn komnir yfir á A-ið núna til að halda spraya hérna gennum smókin, en Thompson er ekki að klára sinn leikmann. Birnir hérna í viltu sprayi, nær hérna hundsa út og Delli ennþá til varnar. Nær hérna Birnir niður, en Viki svarar hæl. Thompson hérna ennþá ekki nóg snöggur. Thompson er að klára hann og skilur þetta eftir í 3-3. Og Alli hinum megin. Gamla góða bait and switchi, Kristján. Já, við kunnum vel við það. Já. Bakka hérna yfir á B-sætið og þar er Delli komið til varnar. Nei, þetta er Clever fyrir ekki. Djúpri stöðu inn á B-inu. Spotta hausa, nær einum, en Eiki afgreiðir hann. Eiki í fyrri hálfleik. Ákveður að feika ekki, hendur henni beint niður. Tekur aðeins niður á Alla og hann klárar. Nær samt sem að plantinu fyrir Fylki og það er mikilvægt í bankan, en hafið að koma sér í sitt 3. ránd hérna núna. Fylki eins og er í 5. Alli ætla bara samt að diffusa þetta þó hann sé ekki með kittin. En tími, skiptir ekki máli. Hann langar í þessu stig. Peningurinn svona á tæpasta vaði hjá Fylki. Mega ekki við því að tapa þessu rándi. Þurfa allavega að ná plantinu því að þeir eru konur aðna í örlítil lossbónus, þannig að þeir gætu mögulega keypt á bakinu því, en það er rétt hjá þeir. Þeir eru búin að brjóta bankan á Fylki sem var búin að safnast vel upp hérna. Molleiðinni á Thompson, djúpur onni rampinn og búast við þessu hraða pussa á A-ið. 3 leikmenn Fylkis að leggja leiðsinn upp rampinn, fá hérna flass í fjesið. Viki tekur flashbang-dansinn. Alli undirhandar þetta smókinn og nota sem one-way. Og Clever bara í kongur í sínu ríki. Ekki mikið að gera í honum núna. Smóking kemur hérna yfir A-ið og eins og við vissum þá er Fylki rosalega A-heavy. Snær nær Alla hérna, alveg störblindur. Birnir klárar hundsa. Clever og Delli 1-2 eftir í rítekinu. Svegar eru 3 leikmenn Fylkis alveg hættulega lágir. Ef þessi grensa hefði farið mögulega í rampinn hefði hann fellt einn og gert það miklu líklegra, en þarna kemur Molli. Góðu Molli hérna yfir á sandbags, þurfa að slökkva í honum. Flushing komið yfir. Birnir kíkir upp rampinn, nær hérna Della út. Clever einn eftir í Tarik. Nær einum niður, vitur nú núna. Og góð lína hérna hjá Birni og felli Clever hérna. Og 7. rándið. Þetta er allt saman á A. og já, peningurinn ekkert rosalega fallegur í hafinu núna. Þurfti þetta rándina á undan og þurfa að sætta sig við Famas og
lítinn armor og deglur og uspur og þetta skítut kaup hjá hafinu. Mólarnir koma hérna yfir og Entry-frökin ekki komin inn akkurat núna en stöffinu rignir yfir, nær Thomsen í gegn. Smókarnir komnir fyrir sæti, 2 leikmenni bakið, ná einum, Delli nær að fragga en Viki rífragga það leið. Hundsi hérna í hefurinu ekki búið að ganga vel með degluna þar en Clever hérna með P250 nær ekki að landa henni fyrir sína menn og 7-3. Þetta ákveðin signing á fylki akkurat núna eins og við vorum að tala fyrir leikinn. Stemningslið, það virðist vera stemning núna. Það heldur betur búin að landa hérna 7 rándum af fyrstu 10 og 11. rándið og við erum að fá kaup frá hafinu hæl. Ágætur stöff hérna í búðinu en Viki alveg sama, opnar hérna upp bíð. Rótið þarf að koma yfir, Alli á harða hlaupum, Clever var einn þarna á bíðinu en Thomsen aggressífur og Birnir refsar. Viki hérna í ágætri stöðu til að landa einhverju. Delli nær fyrsta, ekki öðrum, Eiki rífraggar. Alli nær einum með það og Hundsi spyr hérna niður og skilur þetta eftir í 1-1. Birnir á móti Hundsa. Hundsi tekinn niður af Birni og 8. rándið. Það var nóg af líkumi til að henda þarna í 8. af Hundsa til að rífraggan á endanum. Hafið að fara í spar hérna, bara með Pistols 3 með lítinn armor. Erfiðleikar hjá hafinu að rétta af peninginn. Eiki nær hérna alla út og eru að leggja leið sína í gennum scaffolding hérna og reyna að komast inn á shortið sem nær einum og Birnir með spraydáni hérna. Clever samt sem aður, 1 og 2 með deglu. Við höfum séð þetta áður. Hann ákveðin deglu kóngur þessi drengur og hefur gert einhverja töfra hérna. Ef það bjóða upp á það. Tarik Mollin núna farinn. Það að reyna að spreyja í gegn, lætur vita af sér hérna. Hýtir ekki skotikinu smókin en ansi nála því. Birnir komin í ákjósanlega stöðu hérna. Nákvæmlega hérna. Með línu. Clever hann tilbaka með minni tíma til að vinna með. En Birnir er nær að taka hann út. Fylki 9, hafið 3. Hafið ekki að spila alveg sinn leik hérna núna. Það búið að henda smá curveball hérna með vertigopikinu en Fylkin eins og að spila bara ágætlega vel það sem af og eins og við spáðum mjög A-heavy. Alltaf hreint. Mollin kemur inn og Hundsi tekur smá damage á honum. Hugo hérna hans að gæla við að reyna á entry aftur á Clever. Smoking kemur hérna. Hvað gerir þessi smoke? Clever í hins vegar bara passífri línu til að halda pushinu upp stigan. Spreyjar í gennum viðinn. Delli í bústi til að fylgjast þetta með scaffolding og rampinum. Hvað grann sá þetta? Þetta var frá vin. Já. Já. Aðeins búið að hægjast hérna á. Þarna spotta bústi, spreyjaði gegn. Birnir að ná þessi 19. fragg hérna, svakalegur fyrir hálfleikur hjá honum. Mólarnir komið inn, Thomsen í góðri stöðu til að ná 1, nætt 5. En Mólarnir hins vegar þarna út og skilur þetta eftir í 3-3. Viki hendi bomburu niður, Hundsi hefur betur mátt spreyja gennum það aðeins öðruvísi á gennum smókin. Og þeir bakka aðeins að hugsa hvernig þeir ætla að ríteka þetta. Smókurinn fyrir niður hérna hjá Clever, reyna að blokka hérna út aðeins rampinn. Gerir það vel. Smókur sem líka eika út.
Clever pússar í byrni og tekur hann út en enginn að taka út alla en á meðan bara Hundsa diffuse og næra klára það. Þetta vel gert hjá Hundsa, hann stikka bara á bombunni og klára þetta. Við lítum aðeins yfir skórið á leikmönnum. Birnir að toppfragga fyrir Fylki á 19 fröggum, 11 frögg hjá Eika 47. Hinum meginn það Delli og Alli á 9 fröggum hvor. Eiki 47 búinn að eiga 2 leiki í röð þar sem hann að fragga í fyrirháleik. Þetta gott! Ná, hérna rondin tilbaka, 9-4. Ansi mikið eftir rondin sem að fara hérna á stað sem gæti algjörlega stúta peninginum en þeir ná ekki að fella Birni. En annað endrifraggið sem að Birni krækir sig í hérna, Hundsi núna sem að liggur og Alli nær hins vegar að jafna þetta. Eiki, næst heitasti leikmaðurinn hjá Fylki, fallinn. Og Birnir lár, þetta ákjásunarlegt ránd fyrir þá að krækja sig í en hérna vil skipta og nýta sér Bogdans Law og bomban að fara niður. Clever að róta þetta núna og Thompson og Delli hérna krækja sig í 2 í smoke. Birnir lár, eiga smoke, eiga ekki rosalega mikið stöff, eiga smoke hins vegar til að smoka eitthvað út og Alli vantanlega gerir það. Delli ætlar að pússa í Birni hérna hvað. Þarf ekki, Clever tekur hann út, Snæri svo nær Thompson. Snæri hérna alveg flassaður og Clever. Já, auðvöld bráð fyrir hann. Hafið 5, Fylki 9. Þetta að verða leikur aftur. Vissulega. Og það var hætta á því að peningurinn hjá hafinu myndi splundrast þarna ef það myndi tapa þessu rándi og sem betur fer. Staðan ekki fullt kaup Fylkismegin, Viki bara hérna á tekkunni. Allavega ekki R8. Það vonandi af hverju ekki? Það ekki Alli að taka út Birni. Deklan bara sterkari. 100%. Tekkan líka. Já, virkilega sterkari þá. Ég að læðast núna upp stigana, væntanlega að fá kontakt hérna eftir smá, eitthvað aðeins óákveðnir en Clever með vappalínuna þarna, fylgjast grannt með málum. Spreyja hérna Della í gegn og mollaður úr pósunni sinni hérna. Clever nær þetta húka tilbaka og Alli, þetta bara galleri skotið hérna á B-sætinu. Leirdúfur að hlaupin á sæt. Spreyja hérna smókinn og Hundsi fellir Snæ. Eiki einn eftir, að reyna að leita einhverju hérna að gera. Skiptir AK og þarf ekki að reloada þá. Nær Hundsa sá þetta eftir að leikmanninn en Alli fellir Eika á 9-6 fyrir Fylki. Já, hafið að taka hérna síðustu 3 rándin. Það leit ekkert sérstaklega vel út fyrir hafið í stöðunni 9-3 en 9-6 í hálfleik allt annað dæmi. Hafið fer þá í terr, Fylkir í CT. Og það eitthvað aðeins rólera á fyrsta rándinu á hafinu. Eru samt að læðast upp að aðinu í rampin, einn leikmaður að spotta, það var Birnir. Sér hann að fyrsta leikmannin, tekur kontakt, örlítið damage, mjög kráður hann eins og þar. Hann tekur engan skaða sjálfur. Clever að halda miðinni hérna. Spurning, eru þeir að leggja leið sína inn á hæð? Birnir hérna góður í pósu, nær einum og einum látt niður, það Hundsi og næri kjölfarið að bakkinn og sæt. Þetta ennþá með 100 HP. Þetta alveg magnað. Vikinn að taka Clever út hérna. Birnir að mæta bara hinum meginn og taka meiri þátt. Hérna ekki með Hundsu Alli hins vegar báðir lágur hérna núna. Og rótið komið, bomban að fara niður. Retake flash frá Eika. Fljúa hérna í gegn.
Viki kominn á sætið, Snær nær hunsa. Alli lár og hann einn eftir hérna í rampinum. Allt að gera, nær einum, nær hann tveim. Gerir það! Á bombunni hins vegar en Snær nær honum niður á þarna. Þetta farið að vera alvarlega hættulegt. Og 10. rándið í hús fyrir Fylki. Svo crispy Alli þarna. Já, virkilega. Það magnað, hann hafi lifað svona lengi líka. Hann var á, 10 HP. En þeir eru svona að splitta peningin upp í þetta. Thomsen með AK og engan armor. Og hérna 2 á armor og AK og Delli og Alli, restin á Diglum. Og þeir ætla að reyna í þetta ránd. Náðu náttúrulega kaupið sem stafnandi. Góð grensa af einhverju að lurka þarna en það hefur engan akkurat núna. Clever passífur hérna á bínu. Það er svona eins og við séum með svona Clever cam. Förum alltaf á hann og það er rosa lítið að gerast hjá honum. Samvirkusamlega klírað öll engul allavega. Birninn í miðunni væntanlega að fá kontakt hérna frá 2 leikmönnum. Einn AK, einn Digla og Hundsinn nær hérna stórgóðu skoti á Birni. Snær inn á bínu kljást hérna við Clever. Hafði yfirtölu 4-3 hérna. Bomban leggur leið sína á A-ið. Delli komin í Thomsen búinn að klíra það á Delli með honum. Snær og Hugo báður á Famas og þetta verður... Já, væntanlega hefði nú haldið. Ég myndi bara halda en ég sé ekki betur en að Hugo sé að koma inn á hlaupum. Já, hann virðist vera að bakka hérna aðeins út fyrir og ætla bara að halda þessu út frá þessu. Það var... Hann náður að búa til smá chaos og landa einu sterku second round kaupi. Fylki 10 hafi 7. Það sem ég ætla að segja hérna og bara 3 round sem skilja liðin af. Hafið að koma sér alveg heldur betur inn í þetta aftur. Sé svona fram á það að Fylkin sé að fara að forsa með þessum 2 byssum allavega. Kaupa sér molla og smoke. Kaupa sér þarna diglur og armors til að reyna að gera eitthvað í þessu. 5-7. Snær hérna með Famasinn sinn á bínu. 2 diglur en að halda aðeinu þetta. A-rampurinn smókar af akkurat núna en hann fer að detta út. Birni með gott skot og Della. Býr til smá forskot fyrir Fylkisliðið. Og Thomsen með AK-verðina í rampinu og er að leita að einhverju. Snær ekki fann þetta aksjónu, það er Eiki á Sandbaks sem að færa þetta kontakt. Gerir það, spottan, með Birnir hérna með sér til aðstöðar. Eiki nær hérna niður Hundsa og skilur þetta eftir í 3v5. Eiki á default boxes, nær út Thomsen og það er ekkert að falla með hafinu í þessu kunnrándi. Hugo komir hérna til aðstöðar, væntanlega inn á default boxinu líka. Clever fellur í kjölfarið og Hugo með 2K til að skella þeim aftur tilbaka á 11. rándi í haf fyrir Fylki. Í haf fyrir Fylki. Það er... Tökum því. Já, það er eitthvað. Hafið að taka leikli hérna. Birnir að leika alls oddi hérna. Já, Birnir búinn að vera stórgóður í þessum leik, komin í 23 frögg hérna, 2,3 í KD. Ég ætla að benda á eitt leiðilegt sem ég tek eftir samt. Báðu topp með Tomma er að bottomfrakka fyrir sín lið. það
það er nú svo gerist þetta. Það er ekki hægt að vera Nostradamus alltaf. En leikmennir sem að þurfa kannski að stíga upp fyrir sín lið. Það er beinustulegið keypt hérna fyrir hafið hins vegar. Þeir hittu öllum sínum seðlum í allt sem þeir gátu keypt. Mollarnir hins vegar góðir að stoppa þetta pússa aðeins en þeir komnir inn á shortið. Voru spottaðir en góð skot frá Hundsa. Fellaðan að vikka. Birnir hins vegar komin í Tarek til að svara. En fyrir að koma hérna upp rampinn. Clever hérna að droppa bombur beint niður og fyrir inn á shortið og reynir að fá eitthvað fyrir sinn. En Planti kemur hérna niður, Alli eins og að spreyða niður í gennum smókin, niður í 6 HP. Og Birnir, hann er Nostradamus og spyrir hann í gennum smókin. Eitt leikmann komin í baki eins og það er Hugo, svarað hérna beinustu leið af Thomsen. Grípur AK-inn, maður komin á bombunni eins og og Clever nær Birni. Þeir eru konið að bombunni og Eiki klárar þetta. 12. rándið fyrir Fylki og þeir eru komnir langleiðina að sigri í þessu mappi, að standa sig mjög vel hérna og þarna skelltu þeir góðu kaupi annars fyrir hafið og það er spurning hvernig þeir vilja svara þessu rándi og það er beinustulegið Deiglunar sem hafa ekkert verið svona beittar, Kristján, svona framan af. Nei, gætu breyst núna. Það var eitthvað sem hefur verið, svona algjörlega, bara eitthvað sem maður gæti gert að ráð fyrir í Vodafone-deildum síðustu ár, þá voru það frábært Deiglunar frá hafinu. Vissulega, sástu þetta? Poppaðist eitthvað upp í loftið, þannig að þegar grensaði. Mistaði reyndar. Physics, NCS Eiki, hann er deiglaður beint í fésið og Hugo nær eins og að svara, en það er aksjón núna að gerast B-megin í mappinu og Delli með eitt skítugt en Viki svarar. Deiglunar allavega hitta. Jaft í liðum en ekki HP, Hundsi á 16 og töluvert lár, engin armor á honum en M4, spurning hvort hann vilji svara og droppa þessu. M4 á einhvern annan sem er actually með armor, Alli og Clever báðir. Eins og var annars þar á mappinu, þannig að hann væntanlega ekki fara að hlaupa í áttina að þeim, kasta til þeirra pissu, en róast aðeins niður, ætla að taka sinn tíma í þetta og reyna að finna eitthvað, ætla að bústa þetta upp og spurning hver fyrir upp, Clever eða Alli. Hugo hérna jarðar Hundsa niður og Viki tekur alla sem var bústað. Clever náttúrulega einn eftir og vita að hún var einhvern veginn bústað. Það er hins vegar að taka hérna Vika niður í 63, backup er komið, grensan ekki góð. Clever er þá 88, HP er að hönda niður hérna vappa og nær ekki neinu. Núna Hugo klárar þetta, 13 átti komið fyrir Fylki, 13-7, kaup aftur kemur tilbaka fyrir hafið. Það þarf núna alveg svakalega að ná í þetta ránd og tengja saman 2-3. Seitt smókur hérna yfir á scaffolding fyrir hafið. Hann er að lenda núna, já. Birnir bústaði hérna beinustu leið upp. Ætti að sjá þegar einhver fer upp rampin hérna, toppsætið og sé líka scaffolding hérna. En er ekki búinn að spotta neitt núna. Þetta er töluvert meira safe boost en það sem að hafið var að gerast í senasta hálfleik. Ágætis grensa en erfitt að reyna að ætla að reyna að molla þetta út en er ekki að ná að takast það. Þarna er Birnir nær ekki hins vegar að klára leikmannina það. Rótiti er komið yfir, góði mollar þarna fyrir rampin. Delli hveitur sína menn til að hörfa frá A-sætinu, fara yfir á B-ið. Töluvert erfiðar að halda því sæti þegar þú ert komið með það en Snærið náttúrulega gerast besta.
Alli hins vegar fellur. Nær hérna 2, Snær, nær hann 3. Nei, gerir það ekki, hann særir hundsa þetta niður 9 HP. Rótið að koma yfir núna, 3 leikmenn komnir. Delli nær 1, Hugo svarar og Clever 1 eftir, felldur 14. rándið fyrir Fylki. Fylkisliðið að gera bara virkilega vel hérna. Já, vissulega, tóku þetta Joker pick í hérna Vertigo, á siglaði heldur betur heim. Eru búin að vera með hafið í rauninni í fjárhags vandræðum hérna bróðurpart leiksins og Viki hérna tekur gott pick á Thompson en ekki kannski gegnum smá yfir smókin. Og annar Delli fallinn og þeir eru konur hins vegar bara í bakið á A-inu. Alli hins vegar orðinn láriðna. Snær Clever en Alli ekki alveg búinn að segja sitt síðan í þessu rándi. Nær að pikka upp AK líka. Birnir að halda niður A-inu. Þú veitir líka hundsar að bakka með bombuna aftur bara niður á terraspónið. Gæti lendi í tímasetningu og komist einhvern veginn í bakið á Hugo. Já. Nei, Hugo nær honum niður og Alli 1 eftir 20 HP með AK og armor. En Hugo klárar hann 15. rándið fyrir Fylki, 15-7. Fylki matchpoint gegn hafinu. 219 í tildæmis á Vika og 26 frögg á Birni. Alli að toppfrögga hinum með 19, Delli þar á eftir með 14. Eru bara að spila virkilega verið í Vertigo, hitta sínum skotum. Birni náttúrulega eiga mjög góðan leik, en það bara hratt á æð. Thompson mollar þarna töluvert niður og þeir þurfa að hörfa þetta inn á sætið. Birni til varnar, nær 1 en Delli og Hundsi 1 tilbaka. Hugo nær 1 en þetta bara beinustu leið í 3v2. Clever þetta ná bombur þetta niður og þeir aukuðu tempóðun á þessinn. Jökultempóð og það bara það sem að skilur af. Eigin tekin út, Snær heila kon til þess að geta sparað, nær að taka út Hundsa. Það mikilvægt því ekki peningurinn á hafinu mjög sterkur. Alveg skokkandi þetta hringin að leita af Snæ. Þessi grensa hefði getað klárað þetta en Alli búinn að taka hann út og undan. Hafið 8, Fylkir 15. Fylkir í óþægilegri stöðu peningalega. Já, vissulega. Þeir ættu kannski bara að jafna peningin þetta og sjá hvað kemur út úr því. Já, Viki þetta með Nova og... Vika leiðist ekki að draga hluti sem aðrir nota ekki upp úr kassanum. Nei, vissulega. R8, Nova. Nova hins vegar kemur á óvart að fleiri keifta hann ekki eftir Nerf. Já, Nerfið. Ekki láta hann að tellja, hann tekur Hundsa sem er niður í 12. Það var semst að lækka kostnaðar á henni, en hún hefur ekkert verið pikkur og svona mikið upp eftir það. Autosnæperinn náttúrulega rosalega sterkur og kannski aðeins dýrari náttúrulega sjálfsögðu og síðan eru aðrir kostir náttúrulega í deglunni á $700 sem að gerir í rauninni meira damage. Já, og býður alltaf upp að annars skot áður nú derð. Já, nákvæmlega. Alli hérna tekur út Hugo, Eiki núna 1 eftir bara með uspunum sinna. Hann var fátækastur upp af rounds og fekk kaupa neitt. Thompson hérna tekur hann út, hafið 9, Fylkir 15. Fylkir hafa 6 round til þess að loka þessum leik og taka timeout hérna. Góð tímasending fyrir það í rauninni. Hugo hérna stíga líka upp fyrir sitt lið. Ingjum lítarinn, frakka vel. Birnir líka, sjálfsögðu. Birnir á himinn háu ADR líka, 129. Og já, fínt utility damage líka. Það er auðvelt að kalla hann besta mannin fyrir sitt lið allavega. Taka hins vegar taktíska pásum svo talar á góðri tímasendingu líka. Ætla ekki að láta hennan leik renna sér úr greipum. Góð Presa grensa. sinna á miðjunni og grensan er góð. Eiki til varnar.
lætur sig skjáða niður. Thompson hérna nær að taka út Snæ og bæti við Eika síðan. Og B-ið galopið fyrir hafið. Hugo mættur hérna nær að taka út Hundsa. Hjálpar að þessi liðum. Þeir bara snúum hæl og ætla að gera eitthvað annað við sína byssur. Eiga samt sko, ef það myndi vita HP-ið á Alla og Della, vitandi það að þeir eiga molla, þá hefðu þau mögulega reyndið það náttúrulega, en... Saman tíma Hugo Lár og skynsamlegt að fara hana með Vappa og AK yfir í næsta rándið. Já, vissulega. Og þeir þurfa ekkert að drífa sig að klára hann leik. Nei, það má ekki sofna verðurum gegn hafinu. Nei. Það hefur við séð. Alls ekki, en skynsamlega ákvörðin. Þeir ná þarna tvöföldur entry bara tiltölulega frítt allavega og komast inn á sæt, þannig að Birnir gerir þetta örlítið dýrara fyrir það allavega. Hugo þarf að lifa hérna en gerir það ekki. Þetta er kannski ekki það sniðasta sem hann getur gert með við peningi sem að liðið er með, en... Erum með Vapp og M4 en peningurinn lítill sem enginn á Snæ, Hugo og Eika. Spurning hvað þeir fara, þeir takkir svona armor, það er bara degla P250. Hugo tekur smoke og flash, þá keira á B. Hjá hafinu, Viki hérna nær að taka 2. Viki síðan tekin út af Hundsa, en Hundsa Lár hefur verið leggarinn í leiðinni. Delli á líka, þetta er möguleikinn fyrir Fylki. Eiki að taka út Della hérna núna. Clever, 1 á 4 og vopnin að koma upp hérna hjá þeim. Clever í sprayinu, nær að taka niður bæði Hugo og Snæ, er núna 1 gegn Birni og Eika. Getur að koma þessi 1-on-1 hérna, já gerir það, tekur út Eika, en Birnir tekur hann út. Fylkir 16, hafið 10. Alvöru spenna hérna í loka rándinu. Ég var alveg bak við Clever hérna að reyna að landa þessu í þessu sprayta og magnað. Hann fekk svo mikinn tíma í þessu senasta sprayi sínu, það var geggjað, en Birnir að eiga stórleik fyrir sitt lið. Heldur betur og þarf mikið að ræða MVP-in í þessum leik. Nei, það er Birnir. Það er bara hands down. Hann var mjög góður fyrir sitt lið og já, það er ekkert mikið um það að ræða. Frábært KD, ADR, utility damage og bara átti góðan leik. Mér sýndist það með þess að hafa, já, það væri fínt að fá staðfestingu. Var þetta 30 bomba? Góð spurning. Nei, var þetta ekki 29, frökk? Ég held það ekki, hann var rétt náðu upp í 30. Ég myndi að sjá hérna klippur úr leiknum og Fylkir bara eiga virkilega sterkan leikina og eins og segir Birnir að draga vagnin þar. Já, bara þvílíkt pick-up sem að hann er og sýna það að hann á klálega heima í liðum hérna á Íslandi og gerir þetta Fylkislið alveg mjög, mjög gott, en það sem er líka þetta svona hægt að lýsa ljósi á er að hinn leikmennið til liðinu, þar á meðal Eiki, Viki er náttúrulega alltaf frábær, eru líka búin að stígu upp og eru að fragga miklu meira en þau gerðu á senstu leiktíð. Það er eins og svona sé meiri alvara komin í liðið. Svona var the meme team og náttúrulega á senstu leiktíð missa frá sér þar senstu leiktíð missa frá sér stóra leikmann og þurfa að fylla það skarð, verða svona pingu meme team og liðið sem að allir átt að vinna, en landaði nokkur sigurum og halda sér upp í dildinni og bæta við þessum og bæta við Birni og eru að koma núna inn sem bara virkilega skemmtilegt og sterkt lið. Algjörlega, þá er spurning hvort við getum farið yfir úrslit kvöldsins. Þau eru hérna, Káringar unnu Þór í gær 16-11, Exilaði Tindastól 16-7, Dusty sigraði Aurora 16-3 og Fylkir vann Hafið 16-10, Kár Þór reyndar 16-12 leikur og ef við lítum þá á stöðuna í deildinni, eins og hann er núna Káringar og Dusty á toppnum með 10 stig, X í þriðasætinu með 6 og síðan er það Fylkir, Þór og Hafið öll á 4 stigum, Tindastóll á 2 og Aurora á botninum með 0 stig og já, aftur eins og við talaðum hérna, deildin stemdi alltaf við að verða pínu skipt og það er svolítið að einhvern veginn að bara verða eins og búist á við. Já, það er náttúrulega þessi topplið Dusty og KR sem að svona, já, bara
á toppnum, en Exi svona einhvern veginn náttúrulega tapaði þessum leika móti KR mjög erfiðlega í Inferno daginn og myndi segja samt að þetta væri 1, 2 og 3 en síðan kemur á eftir bara nokkuð þétt skip af Fylkir Hafið Þór sem að geta verið þarna í 3. og 4. sæti, nei í 4. sætinu sem að verður barist hart og síðan Tindastóll náttúrulega mögulega að fara að gera eitthvað tilkalla því náttúrulega með sigur á móti Fylkir nú þegar í deildinni og svona eftir situr Aurora stigalaust á botninum. En þá skulum við kíkja á næstu umferð og á mánudaginn þá mætast Aurora og KR. Á þriðjudaginn hins vegar í beinni útsendingu á Stöð 2 eSport og þá byrjuðu á leik Þórs Akureyri og Tindastóls. Hafið Dusty svo klukkan 8:30 og XI gegn Fylki klukkan 9:30 og þetta eru einu leikirnir í næstu viku. Föstudagurinn langi næsti leikdagur og þá páskafrí og svo miklu skemmtilegt til að það líka frí mánudaginn og þriðjudaginn þar á eftir, þannig að það bara þessu umferð og svo næst föstudagurinn í þar næstu viku. Já, það verður sárt að mótumótdeildin takir sér smá frí en það nú páskar og svona við getum kannski skellt okkur í einhverja leiki. Já, aldrei að vita, ég ætla leiðrétta eitt. Birnir fór í 31 frak. Já, þetta er fyrsta 30-bomban. Fyrsta 30-bomban í kvöld kom 31, 11, 14 á Birni. Tommi, það er eitt sem við ekki kíkt á ennþá og mig kvíður svolítið fyrir því ég er ekki búin að kíkja inn á það því ég gleymi þess alltaf en það er draumadeildin og ég ger ráð fyrir að þú sett að pakka mér í þetta skipti. Nei, ég efast það. Ég er nefnilega bjó mig til lið. Já. Sem að ég bjó til þegar ég var myndur á það og liðið læstist á meðan ég var að gera það. Þannig ég var ennþá bara svona fikta að eitthvað skipta mönnum út og þetta er alls ekki liðið sem ég ætlaði að stað með. Svo er ég búin að gleyma þessu og þannig að ég er að fara í wildcard í kvöld ef það er hægt, ég man það ekki. En við slúðum kíkja á þetta, ég veit ekki svona hvernig staðan er. Ég er á botninum, ég bjóst við því. Gat verið að kritikali fyrir ofan mig. Gat verið. Er þetta uppfærðar upplýsingar líka? Þetta eru uppfærðar upplýsingar, já. Þetta er bara kvöldið í kvöld og ég er samt sem áður búin að gera 2 skiptingar í mínu liði sem að koma inn þá í næstu umferð. Áhugavert að sjá við erum allir með Kókó sem kapteinn. Já, ég skipti Kókó út. Þú gerði það? Já, ég vildi fá eitthvað nýtt og skemmtilegt en já, ég skipti Kókó og ég skipti Stals. Já, þá höfum við það. En við fyrum að segja þetta gott inn í kvöld, fáum kannski upp næstu umferð aftur eins og ég sagði rétt áðan þá er bara ein umferð í næstu viku þar sem við sýnum leiki á þriðjudaginn en hins vegar þegar við förum og förum síðan ekki aftur í gang fyrir föstudaginn viku seinna. Já, það er ákveðið páskafrí okkur bara. Það er páskafrí og Kristján Einar og Tómas, við þökkum fyrir okkur í kvöld og sjáumst aftur á þriðjudaginn. Takk í dag. Ferð er búin að vera svo mikið klúður. Það er ekki til að kenna. Ég hef ekki átt að fara í hann. Finnst þér bara að vera að hlaupa í einhverju myrkri, sko? Ég er alltaf feitur, latur. Það er ekki eðlilegt hvað ég þarf að fá mikið samþykki, sko. Maður verður bara einhvern veginn að taka þessu með þess mikilvæg ró að maður getur gert og vonast til þess að lögin sjá þessu mál. Ofsóknir hefst 5. apríl á Stöð 2. Shit, mér langar að hringi í smiðinn sem laði þetta parkett. Dóri DNA heimsækir allskins ólíka Íslendinga sem allir eiga þó það sameiginlegt að þurfa hjálp við að deyta einhver á heimili sínu. Þetta er skilgreiningin á þessu þætti.
Hérna ætla ég að búa til bocciavöll. Við ætlum að skipta lagnir í fyrra og það var ljótt hérna. En við þurfum að sprauta þessu ofna. Veistu hvað leiðilegt að mála ofna? Við erum farnir, ef þetta voru stemningin hérna, að vera að móðga hérna, þá erum við farnir, sko. Halldór sækir þetta fólk heim, vopnaður hamri, sög og forvitni. Hvernig að vera með Vigdísi Hauksdóttur að garga framan í sig á Zoom? Þú ert góður að saga. Hann hérti bara á húsinu. Ég alveg að fara að hringja í pabba minn, sko. Skítamix hefst 11. apríl á Stöð 2. Jú, komið sæl, Frís heldur áfram, framhaldsskólaleikarnir í rafíþróttum og í kvöld þá það FIFA og ég með ansi sterka makkar hérna með mér núna, Króli, velkomin í setið. Takk hérlega fyrir, takk fyrir að fá mig. Nú ert þú sérfræðingur í öllu sem aðeins kemur, mótum, keppnum og fótbolta og það FIFA í kvöld. Já, ok, ég þakka kærlega fyrir góðan titil en jú, ég forfallinn bæði fótbolta og FIFA áhugamaður þannig að ég vil kalla mig áhugamann frekar en sérfræðing en ég fylgist þarna vel með og er mjög spenntur fyrir kvöldurinn. Mér finnst menn og feimni við að leyfa fólki að kalla sig sérfræðing. Ég er búinn að vera að spila FIFA síðan ég man eftir mér og er yfir við allt frá bara kick-off með vinum yfir í Career og Ultimate Team og alltaf gaman að taka síðan bara gott co-op eða eitthvað dót sko, þannig að ég... Já, það er nefnilega vannmetið. Já. Co-opið. Það er svo gaman, þú veist, þegar maður getur verið bæði pirraður og glaður á marketum sínum. Já, heldur betur og það Fjagra mann að vera undan svolítið steik. Já, mesta steikin er náttúrulega bara klubb sko, þar sem maður getur verið með basically bara 11 vinniðum í liði, það verður bara bull sko. Það er samt ömurlegt að vera, þú veist, markmaðurinn eða... Það er alltaf einhvern svona einn skrítinn vinnur í vinnahópnum sem nennir því sko og maður verður að vera þakkláttur. Maður er svo þakkláttur fyrir þá aðalega. Þakkláttur fyrir skrítnum vinnuna. Sammála því. Það verða 2 leikir í boði í kvöld og þetta eru úrslitaleikurinn og leikurinn þriðasætið og við byrjum á leik Versló og Kvennó og færum okkur yfir leik MK og ME og því segi úrslitaleikur og þriðasætisleikur ætla að segja, þá erum við alltaf að tala um í FIFA mótinu sjálfu og þetta er búið að vera skemmtilegt, það sem við erum alltaf að keppa í 3 leikjum Króli, við erum búin að fylgjast með liðunum í CSGO, við erum að fylgjast með þeim í Rocket League, fáum FIFA núna, það eru meistarar í hverjum leik, við erum að segja frá þeim öllum eftir, en við erum að fá úrslitaleikinn í FIFA og það kemur náttúrulega núna bara í ljós hvaða lið að verða sem að mæta í úrslitakeppnina í næstu viku og næstu 3 vikurnar. Heldur betur og það líka er náttúrulega allt galopið. Ég meina það við hefðum getað í rauninni verið með þetta frekar sett fyrir okkur hverjir getur mögulega verið komnir áfram núna í fyrir síðustu umræðuna en það er bókstaflegt galopið og persónulega er ég bara ótrúlega spenntur að sjá hvernig þessi 4 lið allan að takast á og hverjir komast áfram og halda áfram. Hefur þú lýst einhverjum svona íþróttum í sjónvarpi eitthvað hannig? Ég vissulega er að æfa með KA sem er 4. deildarlið hjá Haugum sem var svona bumbuboltaskemmtun og eftir æfingu lýsti ég leik Þrótt í Vogum og Haugum með Friðberti Bjarka félagi mínum og ég fekk ekki allavega að lýsa aftur, ég veit ekki hvort það Ég held nefnilega að ég sé að fara að sitja við hliðina og peppaðasta lýsanda allra tíma. Já, ok, það er bara verið að reyna að sitja að pressa mig. Ok, þá þarf ég að standa inn. Mig gruna það einhvern veginn. Ég er alls ekki að fullyrða það. Nei, það kemur bara í ljós. Ég held að ég er algjörlega að fara að koma sjálfur mér jafn mikið óvart og þér sko. Ég er mjög peppaður fyrir þess allavega. Við skulum kíkja yfir stöðuna í mótunum eins og núna. Byrjum á CS og þetta er loka staðan í Counter-Strike og hérna sjáum við það Flensborg og Tækniskólinn sem að sigra sína riðla. MA í öðru sæti í riðli 1, VFMA í því 3, Menntaskóli Tröllaskagi í 4. ætla ég að segja, MH í 5. og svo koma Kvennó og MK hann að stiga laus í fyrri riðlinum í seinni riðlinum eins og áður sagði Tækniskólinn sem að sigrar riðilinn, síðan er það Versló, ME, BHS, MR, FL og FSN þar á botninum og
Sko, Flensborg og Tækniskólinn mættu síðan í gær í úrslitunum og já, ég að fá það til minni hvort liðið það var sem vann því að það var náttúrulega ekki í sjónvarpinu en það var Flensborg. Já, ég verði eiginlega að vera hreinskilinn að segja bara hipp hipp húrra sko. Ég flensbyrgingur. Já. Var þar í 3 ár, áorkaði ekki miklu, kláraði ekki stúdent en var bara í Gettu betur og Morfís-liðinu og svona. Já, þú varst aðalega í Gettu betur og Morfís-liðinu. Já, já. Ég hef heyrt sögur af því að það sé ennþá málið bara svolítið. Já, jú, ég var að þjálfa MR núna. Við töpuðum í gerðvíslu í undanúrslitum og við sko líka til að fara full circle þá kvennur náttúrulega að fara að spila þetta leik bara núna og formaður Morfís að keppa fyrir hönd kvenna. Nei. Jú, hann Viktor Ingi Birgisson. Þannig að þetta fyrir ríki. Þetta er lítið land og ég er mjög spenntur að bara sjá hvernig hann stendur sig sko. Því hann stendur sig mjög vel sem formaður Morfís. Það er ekki hægt að taka það á honum. Ha? Morfís er náttúrulega eitt svalasti hlutur í heiminum. Kannski verið frís bara á saman stað? Já, ef ekki bara Morfís og frís og bara var þetta að blanda þessu saman, töluleiki á ræðum sko. Sko það allavega ekki margt sem að menn rökra heitt yfir og leiki sko. Já, en ég meina þannig að var myndust á þarna heitar umræður núna fyrir hvað ég var að segja 2 vikur síðan eftir allir frjálsíþrótta íþróttirnir eru pirraðir þannig að það var alveg að setjast á rökstól og ræða það sko, ef að það ekki. Já, kannski tökum við bara fyrir live á Instagram eftir og tökum hvort allar var með og móti. Ég skal vera dómari. Ok. Kíkjum á stöðuna á það hvernig Rocket League fór og hérna sjáum við riðluna MH og Tækniskólinn sem að sigra sína riðla þar. MH í öðru sæti í riðli 1, Vestló í 3. sæti og MK í því 4. Menntaskólinn á Tröllaskaga FL og FMA þar á botnum. Í riðli 2 þá Tækniskólinn eins og það sagði sigur riðilsins, hvað maður kallar það? Já. Þetta sigur riðilsins bara. Kvennó og BHS síðan í öðru og 3. sæti, MR, FSN, ME og þarna Flensborg ekki Þeir eru ekki að ríða neitt sérstaklega feitum hesti þarna og ME ekki heldur en þeir eru á botni vegna markatölugiska. Það ekkert annað sem að sitja fyrir neðan þarna. Nei, væntanlega. Eða þá leti hjá þeim sem gerir grafíkina. Eða það. Ég ætla að skrifa á það. Ég held að þeir hafa lent í næst síðast. Nei, jú, þetta greinilega voru ekki alveg að standa sig jafn vel og í CSGO. En það bara, þú veist... Handlaði Flensborgarliðið CSGO rosalegt. Það sem ég náttúrulega með CSGO hérna venjulega. Það eru eiginlega of mörg nöfn sem ég þekki úr úrvalsdeild í Flensborgarliðið. Í alvöru? Já. Núna fylgist ég ekki mikið með CSGO. Það bara liðstjórinn þar búinn að vinna 3 síðustu stórmót sko. Vá! Og bara allt Flensbyggingar í alvörunni? Já, þú veist, enginn að spila saman í úrvalsdeildinni. En þetta stór nöfn. Það væri gott Flensborgarlið sem var ég að búa til í úrvalsdeildinni. Segðu mér það. Já. Vá, geggjað. Fínt lið sko. Já, það gott að heyra. Ég meina, Flensborg bara að gera góða hluti allstæðis. Eins og ég sagði MH og Tækniskólinn sem að sigurvegarnir sína riðla mættust í úrslitum og sigurvegarinn þar var MH. Jæja. Þannig að, en takt eftir, Tækniskólinn ofarlega bæði í Rocket League og í CS og þá í toppmálum. Mjög konsistent með þetta annað sæti hjá þér. Já, ættu að vera komin áfram bara á því þótt að við eigum eftir að klára FIFA og fá náttúrulega endalegu niðurstöðuna eftir en það myndi ég segja að vera nokkuð pottþétt að Tækniskólinn sé komin áfram en það allt galopið á hinum endanum. Bara 100%. Ég meina við erum með Vestló sem eru bara 100% að fara að berast til lífið sínu þetta 3. sæti, sömuleiðis Kvennó og síðan það bara MK og ME. Ég meina við erum með 2 Tæknilega séð erum við 2 úrslitaleiki en ekki bara 1 sko vegna þess að þetta náttúrulega vissulega bara í FIFA-mótinu hérna en síðan náttúrulega snýst þetta líka bara hvaða 4 skólar komast áfram. Algjörlega, 3. sætisleikurinn skiptir jafn miklu máli. Já, bara 100%. Það reyndar alltaf bikar undir sko sem að skipta mestu máli í enda dagsins. Já, alltaf gott að fá silfurverð sko en ég meina, það ekki bara augljóst að þetta eru 2 alvöru rimmur sem við erum að fara að fá hérna. Klar, kíkjum á töfluna í e-fótboltanum. Þannig að sjáum við það Kvennó, MK og sem á toppnum Vestló og ME og já, það náttúrulega
náttúrulega bara liðin sem eru að spila í kvöld, Vestló á móti Kvennó og MK á móti ME og þetta getur verið alveg opið. MH hana í 3. sætinu, Tækniskólinn í 4., Menntaskólinn Tröllaskagi í 5. og FL í 7. Í riðli 2 þá var það eins og þess að MK og ME, VFMA, FSN, BHS en Flensborg aftur. Flensborg. Þannig að maður segja að Flensborg væri raunverulega bara CS:skóli. Já, þeir greinilega eiga bara ekkert að vera að koma nálægt neinu sem að tengist bolta. Það er bara, ég held að það sé svona, það er lærdómurinn sem við erum að taka hérna út úr þessum myndum. Ég er með sérfræðing úr Flensborg í kvöld. Já, og ég er að fara að hringja nokkuð símtal til þetta. Nei, ég er að djóka. Nei, þetta er þeir lögðu sig allan í CSGO og síðan bara voru þau greinilega bara að trúða sig í ganga þarna í bæði Rocket League og FIFA. En við ætlum ekki að einblína á það vegna við erum með 2 geggjaðar. En ég er samt mjög forvitin að vita hversu nálagt til dæmis MH voru að komast í 3. sætisleikin. Já. Það væri áhugavert og ég veit að það fólk sem heyrir okkur á bak við tjöldin sem getur komið í skilaboðum. En það sem að Krúli raun og verið að segja okkur hér er að hann er búinn að segja upp þjálfarastöðunni sinni í Morpheus og ætlar að taka upp þjálfarastöðunni í FIFA í Flensborg fyrir næst tímabil. Þá þarf að flengja nokkra rassa þar og ég tek það. Tekur það bara að þér? Ég meina bara eitt fyrir bæjarfélagið. Já, heldur betur. Ég líð svona ekki sko. Núna erum við að fara inn í leik Vestló og Kvennó. Þessi lið voru náttúrulega saman í riðli. Ef við kannski útskýra aðeins formatið fyrir okkur í kvöld, hvernig FIFA-formatið virkar? Já, þú ert sem sagt með þannig að, vegna þess að við styðjum ekki að það sé verið að borga stóriðum á borð við EA-sports fúlgurfjár, sem náttúrulega er ekkert annað en bara ítöndi spilafíkn ungra barna. Vissulega er ég að tala smá út frá... Annars sjáum við bara annars sem er á hreinu hérna, Kvennó í hvítu, Vestló í svörtu, Vestló syns með velja Real Madrid. Og þetta virkar þannig að allir karlarnir, leikmennir sem voru að spila með, eru 90 overall rankaðir til þess að í rauninni að mynda jöfnuð í liðum vegna þess að það er náttúrulega bara, það er ekkert hægt að keppa í einhverju nema allir gangi jafnt að borði og við getum alveg verið saman það. Nema hvað að það náttúrulega er ákveðin taktík með þetta vegna þess að þótt að allar tölurnar séu þess sömu þá skiptir miklu máli hæð leikmanna sem og hvernig tegundar leikmenn þú spilar í hvaða stöðu vegna þess að miðjumenn eru með ákveðna stöður og sömuleiðis varnarmenn og oft eru menn að nýta sér miðjumenn til að fara niður í bakverði, bæði vegna hæðar og fleira en við erum hérna að byrja þér og þetta er leikur á milli Kvennó og Vestló. Já, og þetta er leikur 1 þar sem að við erum með annars vegar fyrir Kvennaskólann Benedikt Birgi Hrafnkelsson og Kristinn Örn Gunnarsson og það er eitthvað smá högt í gangi sem við erum að búast og þetta eru 6 mínútna hálfleikar eins og þarna má sjá að þarna er leikmaðurinn nafni Philip sem er vanalega ekkert sérstaklega góður í FIFA en vegna hvernig hann er byggður og hæðar hans þá er hann alveg ótrúlega sterkur í þessari stöðu þar sem hann er náttúrulega Þannig að það er taktíkurinn að láta þessa tegunda game-móti en hérna eru Vestlingar konur í sókn en hvernig hún er að slá tilbaka. Já, og þetta verður bara 100% algjör, þetta verður mjög topp-heavy slagur. Ég meina þú sér það bæði lið eru að sækja mörgum mönnum. Vestló eru greinilega ætla að spila þannig að þeir ætla að halda sínum mönnum bara fyrir aftan boltan sama hvað. Þú sást þarna að Kvennó voru að sækja og þeir héldu mönnunum samt bara fyrir aftan varnarmennina. Það er verið að teygja á mönnum mjög mikið. Þetta verður mjög forvitnilegt að sjá hvernig leikurinn ágerist vegna þess að Kvennó er ekki að pressa. Þeir liggja mjög aftarlega og eru greinilega að spila á droppbacki þar sem að báðir bakverðirnir koma niður í vörnina í rauninni í öllum heyrðu, en hérna gætu Kvennó verið að sækja og þeir eru að gera það en það er eiginlega magnað hvað bæði lið ætla að velja mjög svona varkárna tækni bara til að byrja með þar sem að þeir eru að þreifa hvorum öðrum inn. Já, þeir eru að sækja mjög fáum mönnum til að byrja með. Já, öryggið uppmálað hérna eins og sagði áðan þá er þetta náttúrulega þessi lið í raun og veru spila 2 leiki og það eru skipt
bara keppendur og sameiginleg markatala gildir. Þannig að það sem svo stórt við þennan leik að bæði Kvennó og Vestló verða að vinna til að komast áfram. Bara 100%. Og ná í þetta 3. sæti. Við erum að horfa á úrslitaleik á sama tíma og við erum að horfa á 3. sætisleik. Akkurat. Sem að flestir vilja ekki spila en hérna fer að skipta máli. Já, heldur betur. Og þarna með Raheem Sterling sem er einn af Rainbow flikkar inn á teiginn. Hann hefur enga stjórn á boltanum þarna, nær hann niður og reynir að finna sér skot sem að þetta nú bara ótrúlega yfirvegaður varnarleikur hérna hjá Vestló, alveg fáránlega. En vinnan tilbaka, Kvennó og spilum fram. Já. Gott hlaup. Heyrðu, og Phillips að skora. Maðurinn sem ég var að tala þetta ástæðan fyrir því að þú þarft að hugsa eins út fyrir boxið þegar þú ert að spila á overall 90. Þarna ertu með djúpan miðjumann sem þeir eru að spila mjög framalega einfaldlega vegna þess að hann er stór og stæðilegur og þetta að skila sér. Og Kvennó eru komnir yfir, ótrúlega satt. Senur. Það er rétt. Nei, en erum við ekki á Wembley í þokkabót? Senur á Wembley? Jú, Senur á Wembley maður. En þetta skilaði sér. Ég meina, Vestló þurfa núna bara að svara í sömu mynt eða þeir ætla að halda sér inn í þessum leik og hvað þá inn í rimminu í heild sinni. Það sem að þeir eru búin að vera að spila mjög varkárt. Þeir eru að sækja ótrúlega fáum mönnum. En það er verið að bara aðeins að skoða hvernig leikar fara. Mikið verið að leita inn á miðju. Og núna, en þetta er greinilega bara taktíkin á Kvennó. Núna ætla þeir bara að leggja tilbaka. Allir menn eru fyrir aftan boltan á öllum stundum og þeir ætla síðan að bara breyka hratt. Þetta er mjög árangursrík taktík ef henni er haldið úti. Þannig að Kvennó þurfa bara að gjöra svo vel Vestló þurfa bara að gjöra svo vel að sækja ef þeir ætla að gera eitthvað. Vegna þess að, við getum að lesa þessa rangstæðis betur. En hættulegt samt sem var núna, segjum til dæmis fyrir Vestló og breyta taktík og fara að keyra á fleiri mönnum og fara í þyngri sóknir. Það er náttúrulega markatalan sem skiptir máli og það er vont að skila af sig keflinu kannski 3-0 undir. Já, það er bara eiginlega ómögulegt svona, ef út í það er farið vegna þess að það náttúrulega spilar sömuleiðis bara næsti maður upp á... Það byrja bara 3-0 undir. Já, bara upp á jafntefli. En þú sér samt að Vestló er ekkert að gera það. Þeir eru að reyna að byggja hægt. Jú, þeir eru að sækja sömu 4 mönnum og þeir gerðu í byrjun leiks þannig að þeir greinilega ætla bara að halda plani. En þetta er ótrúlega vondur staður til að missa boltan á en þeir ná að vinna aftur mjög örugglega. Hann er að leika sér þarna eldinum, Sergio Ramos. En við erum með þetta eru 2 ungir leikmenn sem eru að spila. Þeir eru annars vegar 16 og 17 ára, þannig að þetta er ekki aldursforsendar keppnirinnar allavega sem er að keppa þennan leik. Mikið rétt. Benedikt Birgir fyrir Kvennó 17 ára og Kristinn Örn fyrir Vestló 16. Hérna er komin í gegn bara, ætlar hann að chippa hann? Já, hann beitaði hann og þetta virkaði. Marcus Rashford með vinstri, það er ekkert annað í boði. Þarna ætlaði hann að reyna að beita hann, hann ætlaði að reyna að draga markmanninn fram og hætta síðan við en það bara virkaði ekki. Hann greip tækifærið á ögur stundu og er bara komin í 2-0 yfir og það eru bara í rauninni alveg 2 sóknir eftir í þessum hálfleik. Þetta er kjörstaða fyrir Kvennó. Engin spurning. Algjör kjörstaða og Benedikt Birgir er að byrja leik bara virkilega sterkt. Viktor Ingi Birgis þarf bara núna ekki að drulla upp á hnakkabak og þá er hann bara góður sko. Fljótt að breyta samt sem maður og sjá hérna ef að Vestló getur potað inn núna hérna bara í fyrri hálfleik og komið sér 2-1 þá... En það væri nú hægara sagt gert það sem að Vestló er ekki búið að eiga skot á mark í þessum leik. Þessi fyrri hálfleikur, ég held í alvöruna að þeir hafa ekki náð snertingu innan teigs andstæðingsins. Þeir eru bara... Svo er þetta mjög áhugavert þegar liðunum er stillt upp. Það sem eru 2 leikmenn að býða nú við, hérna er sóknin frá Kvennó. Þetta er bara, nei, og heyrðu hann færði markmann, fullkomin tímasetning, mjög góð vörðtálna hjá Vestló. Færi markmanninn á hárréttum tíma og les Benedikt eins og opna bók. En eins og að segja áðan að í raun og veru liðin þurfa að tefla fram 2 leikmönnum og vita ekki í hvaða röð mótorinn tefli fram sínum leikmönnum þannig að til dæmis
Vestló veitur ekki fyrirfram. Við vita kannski hvort að Benedikt eða Viktor hjá kvennaskólanum sé sterkari, vilja þá mögulega setja sinn sterkari leikmann á mótið. Vita ekki fyrirfram, eða öfugt. Nákvæmlega. Og það er náttúrulega alveg 100% bara taktík á bakvið hvað þú gerir og hvort þú viljið byrja með að tefla þínum besta leikmanni upp og bara fara guns blazing í sókn eða hvort þú viljir tefla þínum veikari leikmanni upp og reyna að spila varnarlega. En ég meina, bara ef ég á að vera fullkomlega hreinskilinn þá hefur Vestló ekki verið að ríða neitt sérstaklega feitum hesti þarna. Þau eru ekki búin að komast inn í teig. Nei, bara ekki skota markið og ég reyndar sá ekki statíkina fyrir þennan hálfleik en það hefur verið áhugavert að sjá og líka bara upp á hversu mikið hvernig hefur verið að halda boltanum. Ég meina þeir eru bara búin að vera í sóknarlega bara allan tíman. Leikurinn hefur farið fram á vallarhelmingi Vestló og það er bara staðan og það verður mjög áhugavert að sjá bæði hvernig þessi hálfleikur fyrir og síðan hvernig þeim herðu en þeir eru komin í ákveðnislega stöðu en sjáu þið hvað Kvennó eru að verjast á mörgum mönnum. Það er eins og og óöfni hann hjá Kvennó þeir eru að hreinsa og Vestló heyrðu, þvílík vörn. Þetta er fyrsta áreiðlega sóknin sem við sjáum frá Vestló, hún er ekki búin. Nei, hún er ekki búin en hún kláraðist ekki skoti og það er svolítið málið. Vestló eru bara ekki að ná að execute sókninu sinni nógu vel. Þetta var lesið alveg í fyrradag og Vestló í svörtu, Kvennó í hvítu með en build-up-playið hjá Kvennó, build-up-playið hjá Benedikt er bara búið að vera töluvert betra. Það er bara, það er einhver stefna, hann er að sækja bæði á fleiri mönnum en hann er líka að spila á drop-back þar sem að bakverðirnir í rauninni bara koma ekki með í sóknar sama hvað sem alltaf bara, en þarna, sjáu þið. Góður varnarleikur þarna hjá Kristínu. Þetta var eiginlega bara bjargaði marki. Ég þori eiginlega að ganga sem átt að segja það. En hvað gerir hann hér? Tökum við líka hvernig Kvennó skilur vörnina sinna eftir baka, þetta er frábær sending. Nei, gamla góða panic-chipið. Hann hélt að hann væri að fara með markmanninn út. Það gerir þetta alltaf maður er í markinu. Maður hleypur 2 skref, vonast að fá panic-chipið. Já, hann náði bara að beita, þarna náði Benedikt að beita. En Vestló liggur á Kvennó hérna, ná að vinna boltan aftur á miðjunni en boltinn fellur aftur til Kvennó. Þetta er spurning hvort hann hefur breytt planið sínu eitthvað mikið. Ég sé það ekki. Mér sýnist báðir menn vera að spila bara alveg eins og þeir byrjuðu leikinn en núna er bara Kristinn komin meira inn í leikinn. Kaldi puttar í byrjun. Já, ætli það ekki. Smá stress þarna með þessa chippu, hann hefði mögulega geta verið búin að minnka munninn en við bíðum að sjá hann. Það er líka þarna er svona dæmigert sem við sjáum á þessu leveli þar sem að leikmenn eru orðið góðir að sendingar sem eru einhvern veginn langar eða eitthvað þannig, þær eru alltaf jætnar. Já, 100%. Það er bara leikskilningurinn hjá mönnum sem eru svona góðir í FIFA er bara mjög hár og það er bara sér það aðalega í one-on-one varnarleiknum eins og þarna, bara þú lokar á bestu sendingarleiðina og hérna kannski verður skólabókardæmi það nema að Benedikt ná einhvern veginn að gera sér mat úr þessu en það bara nákvæmlega, þetta er bara báðir leikmennir að verjast alveg ótrúlega vel. Það er líka bara til að þeir eru að spila nákvæmlega saman leikinn og þeir vita hvað virkar og hvað virkar ekki. Vestló Ísó. Nú sér hvað þeir eru að sækja fá mönnum, Kvennó eru alltaf með yfirhöndina hvað varðar manntölu og það er bara ekki nógu gott fyrir Vestló. En, nei, sjáðu, varnarleikurinn er bara betri á Kvennó, það er bara svo einfalt er það. Já, spurning hvort að Vestlingar þurfi bara hreinlega og Kristinn hérna núna þurfi bara hreinlega að reyna að fá ekki fleiri mörk á sig áður en að Patrikur tekur við og mögulega Patrikur meiri markaskorari, það kemur bara í ljós. Já, þetta verður áhugavert að sjá hvernig líka þróast. Heldur betur. Það er svona ljósið þess að það væri hægt, seinni leikurinn getur farið í framlengingu og býtum við, þetta er frá... Þetta var mjög einfaldlega ekki góð mjög rétt ákvörðun, en hvað gerir hann hér? Hann dansar með boltanartegnum, reynir að snúa sér nær því ekki. Þess að segja að seinni leikurinn getur farið í framlengingu þannig að ákvörðunin er ekkert ólíklega svo að spilararnir innbyrðis ákveði hvor er sterkari og sterkari spilarinn takir seinni leikinn. Já, nei, en líka bara ég ætla ekki að leika einhvern Nostradamus hérna en ég held að svona með hvernig þetta hefur spilast og með það að Vestló og Kristinn hafa ekki átt skot á markið þá
þá pressan algjörlega á Viktor að halda þessu vegna þess að síðan getur Patrekur bara farið inn og spilað eins og óður maður en hann gefur aukaspyrnu á stórhættulegum stað. Ég er mjög forvitin að sjá hvaða taktík hann ætlar að nýta sér. Já, hann ætlar bara að senda boltann. Hann vil bara halda áfram með sóknina sem áhugavert þar sem hann spilar ekki mörgum mönnum fram þannig að hann var allan daginn að fara að vera undir mannaður þarna og gefur þar á leiðandi Kristni sens á að sækja hratt sem hann reynir en dreifur síðan tilbaka. Það eru 10 FIFA mínútur eftir og hann hefur ennþá ekki átt skot á markið og þetta er ekki nógu góð sending á þessum tímapunkti í leiknum. Sko, samkvæmt tölfræðinni þá á hann 1 á markið. Já, ok, þá éti ég orð mín en ég man ekki eftir því skoti þannig að það hefur verið eitthvað í varnarmann fyrir utan teig. En hvað Hleypið var gott þarna en blokkið var betra. Já, bara varnarleikurinn hans Benedikt bara hann alltaf að svara hann, alltaf. Góð sending, teygir á vörninni. Þar eru bakverðirnir, já, já, þetta er bara, hann er að leika sér, kannski aðeins svo mikið. Hefði hann átt að reyna að tróða inn þriðja markinu til þess að setja Viktor Inga í stæðilegri stöðu. Ná í fleiri mörk hérna en í staðinu er Vestling konið í sókn og hérna getur Kristinn breytt leiknum heldur betur. En það er farið, þessi leikur held ég muni bara enda með 2-0 nema að Benedikt bara sæki djarft núna síðustu mínútu leiksins. Ég meina það þarf að gera. Ég held að hann vilji frekar gera það en að gera það ekki og ég meina þú sér hérna að hann er búinn að snúa sér, hann er kominn á boltahliðina og bara næri ekki boltann. Hjálpinn hann að mætt. Hann byrjaði ekki að sprinta og gefur boltann bara frá sér en lokasóknin hérna, engin spurning. 100% lokasóknin og gefur boltann frá sér enn og aftur. Jæja. 2-0, Kvennó gegn Versló 2, Kvennó 2, Versló 0 hérna eftir fyrri viðuregnina. Eins og áður sagði þá heldur viðuregnin áfram með 9 leikmönnum hér á eftir og Patrekur Orri tekur við Verslunarskólaleginu ætla að segja 2-0 undir og Viktor Ingi Birgisson sest í stólinn, heita stólinn, hvern og meginn. Tekur upp stýripennan. Ég samt, auðvitað myndi maður einhvern veginn frekar vilja vera Viktor, fá leikinn 2-0 í hendunar, en það er alveg ótrúlega mikið pressa sem fylgir. Já, það náttúrulega er sálfræðan á bakvið það, vegna þess að núna held ég að ég er ósammála. Ég væri til að vera Patrekur og geta spilað basically carefree vegna þess að þetta er þinn leikur til að vinna en ekki að tapa. En það er það sem ég er að segja, Já, nákvæmlega. Þú veist, það er minni pressa á honum í rauninni heldur en á Viktoru núna. Hann geti farið í álætt að taka og spila bara 4-2-4 þess vegna. Og sem að væri vissulega ekki ákjósanlegt vegna þess að þá geti Viktor náttúrulega bara þannig sé spila hratt. En áhugavert var að bæði lið voru að spila á dropback þar sem að í rauninni bakverðirnir sækja ekki, þú spila með flata línu allan tímann. Já, og er bara allan tímann. Og þeir voru í rauninni báði bara að reyna að spila sem taktík sem að Benedikt bara einfaldlega spilaði betur, sem var bara að reyna að brjóta fyrir framan vítateig hins. Ég meina þeir gerðu sér ekki mikið mat úr skyndisóknum allan leikinn, þeir vildu spila hægt upp, þannig að þessi leikur hafði alveg á bara góðum degi geta cancelast svolítið út en Benedikt bara spilaði betur og var þess betur. Raun og áttum hann alveg eins von á fleiri mörkum frá Kvennó. Já, bara rétt undir lokin þá horfum við á það að hann var bara í stöðu til þess að bæta við sem er spurning, ekki það eins og staðinu núna að það verða honum að falli en það væri leiðilegt ef að Patrekur myndi síðan vinna með 3 mörkum og hann hefði þá sleppt í að taka sér skæri þarna með Störling undir lokin en við bíðum bara að sjá. Velkomin aftur, seinni viðureign Kvennó og Versló að fara að hefjast. Kvennó 2-0 yfir eftir fyrsta leikinn og Króli, Patrekur og Viktor að taka við. Patrekur að taka við Versló-liðinu núna, Viktor Ingi að taka við Kvennó-liðinu.
og þetta verður áhugavert. Já, sko, ég er núna búinn að í þessu 40 sekúndna hléi mikið búinn að pæla í hvernig er þetta að spila þessu vegna þess að þú veist að Patrekur er að fara að sækja. Hann verður að sækja. Hann er 2 mörkum undir og nema alltaf að spila bara golden goal í framlengingu þá þarf hann að skora 3 mörk og það er líka bara spurning hvernig Viktor ætlar að spila. Ég myndi telja að það væri ekkert sérstaklega smart hjá honum að spila á varnarsinna vegna þess að þá náttúrulega ertu bara að bjóða hættunni heim og ef að Kristinn og Patrekur eru svipaðir leikmenn þá vilja þeir spila fyrir framan vörnina, bara fyrir framan teig andstæðinga. Þannig að ég myndi, ef ég væri Viktor, myndi ég bara halda mínum leik sko, en hérna stendur samt mjög skemmtileg staðreynd að Viktor sé búinn að tapa öllum leikjum nema einum. Þannig að það er spurning bara hvað gerist, hvort að Viktor þurfi að bara púlla einhvern stjörnuleik til að halda þessu á lífi eða hvað sko. Algjörlega og raun magna þannig að Benedikt lítur að vera hetja þá, veist það? Já. Leikirnir að vinnast. Við tókum eftir því að Vestló búið að skipta lið, þeir spila Frakka núna, hvern og áfram Englendingar. Það er spurning hverju vegna þess að þú ert með mann eins og Kanti sem er mjög lítill og þú ert, út í að þeir eru að spila á 90 overall sem þýðir að... bara eitthvað svona þægindi kantarliðið einhvern veginn þótt að það sé 90 overall, það bara... Já, en mögulega kannski er það vegna þess að leikmenn eins og Moussa Dembélé og Paul Pogba eru með svona sína signature hreyfingar sem á Kanti, þannig að ef þú ert vanur að spila með hvernig þeir leikmenn hreyfa sig þá bara er það gott og sömulegis auðvitað Mbappé. Guð minn almáttugur, sá leikmaður er náttúrulega góður. En hérna, eins og ég var að segja, þá vil ég að spila fyrir fram að vörnina og Viktor byrjar bara hreinlega ekki neitt vel ef ég á að vera hreinskilinn. Og ég má segja það vegna þess að hann veit það sjálfur. Þetta byrjar ekki alveg nógu vel, en sjáðu líka hvernig Patrekur er að stilla vörnin og við vitum að það er einhverju smá tæknilegir örðugleikar með hljóðið, það dettur inn hvað og hverju. En hérna kemur nú bara sóknin frá hvern og... Heyrðu, og Kieran Trippier vissulega ekki... Nei, býtu nú við, Viktor er... Jú, frá hvernig, Viktor, já. Viktor er að spila sem England og Patrekur sem, já. Og... Orri. Heyrðu, býtu... Þetta er sko á ögur stundu þó það varðist, en sóknin er alls ekki búinn og hann er kominn á vinstri löppina. Hvað gerir hann? Áhugaverð ákvörðun þarna að ætla að sprinta inn í mannin, en sóknin er ennþá ekki búinn. Patrekur er ekki búinn að ná boltanum fyrir, hann vill spila inn á miðju og eins og sér þá er Patrekur að verjast á fleiri mönnum að hann búast við. En Viktor er bara kominn í ákveðslega stöðu og hann er bara að skora. Hann er eiginlega að klára þennan leik. Samt bara út að benna, sko. Já, hann vil meina að hann sé hérna bara út að benna, en þetta var bara listilega vel spilað. Hann var þolinmóður, hann tók réttar ákvarðanir. Fallegt skotina. Og tekur bara áhættuna á vinstri löppina á Raheem Sterling sem er ekki góð, en dugði. Heldur betur. En þá er spurningin hvað í ósköpunum Patrekur ætla að gera núna fyrir Vestló. Þeir eru bara ekki góðir í stöðu. Vestló 0, Kvennó 3. En þessi leikur byrjar hratt og Viktor spilar greinilega ekki dropback þar sem að bakverðirnir eru snýrið þarna næstu inn í mannin. Báðir leikmenn vilja spila með Phillips en þetta er mjög flöt varnarlína, aðeins svo mikið bilhandi milli sóknar á miðju, en vá, Patrekur hefði átt að gera betur þarna og klára þetta, en hann vildi taka auka fake shot þarna til að gefa bókstaflega Viktor í boltann. Mikið búinn að minna þess að sprinti hérna, já, sjáum þetta fyrst, það er allt galopið hérna. Viktor er bara komið mér óvart. Já, sókn náttúrulega er besta vörnin líka þegar við vitum að hitt liðið hangi frammi, skyndisóknin tilbaka. En þú sér samt að Viktor er bara ætla sér bara að vinna það. Selur samt þarna leikmanni sinn svolítið sem býr til opnun. Hlaupið kemur hérna undir. Vel lesið, mjög vel lesið. En já, sprintið, ef það var eitthvað sem maður lærði á því að byrja að horfa úrvalsdeildina í EF-fótbolta, þá var það einmitt hversu lítið að sprinta í raun. Þá ertu það er eins og ef þú myndir stjórn á boltanum. Já, bara er eins og ef þú myndir fara á full FM hraða með bolta, þá ertu bara ekki með þetta stjórnanum, eins og við séum þarna. Það er, þetta kannski var ekki besta dæmið um það, en þarna til dæmis, hann tekur ákvörðun að fara frá boltamannunum til að sprinta vegna þess að hann hefur ekki stjórn á honum. Þannig að þú þarft að velja mjög vandlega í hvaða aðstöðum þú ætlar að taka ákvörðun að nota en hann er tótaka sko. Vestló þarf 3 mörk hérna. Þetta er mark allan daginn, frábærlega gert hjá Patriki og þetta er bara leikur aftur.
þetta er orðið leikur aftur, ekki það að þetta hafi einhvern veginn hægt að vera það, en þetta er orðið, þessi leikur er svakalega back and front, miklu meira en hinn. Já, hérna er þetta bara spurning það hvaða sókna sem dettur í raun og veru. Já, 100%. Ef Vestló á næsta mark þá er þetta galopið. Já, þetta er orðið galopið, ég meina þú sér bara þessar fyrstu 26 mínútur eru búin að fara þannig að Viktor er í rauninni búin að eiga þessa einu sókn og Patrikur gæti hæfilega verið komið með svona 2-3 mark, en við bíðum og sjáum hvernig fer. Ákveður að snúa þarna inn, hætti samt við og Patrikur er að ná að loka mjög vel á hann. Patrikur er að spila verst í 4-4-2 í rauninni með sko narr og miðju sýnist mér. Hann er ekki með kantmenn og leifir rauninni bakverðin, bara að sjá það. Hann reyndi timed header að það sýnist mér, Viktor, sem að er helviti djarft sem að orðið komast. Ég er mjög áhugavert að sjá eins og núna að Viktor kýs, þetta er algjörlega á Viktori, hann kýs að fara með bakverðinu út í eitthvað skógarhlaup og guð minn almáttugur, talandi skógarhlaup og blöndir þá var þetta bara 100% það því á markmanninum. Hann er að setja leikinn inn í uppnáman Viktor, Paul Pogba, þetta er, væntanlega mark. Ef þú gerir mistök, þá verður þið refsað. Svo einfalt er það. Þessi leikur ætlar að vera heldur betur þannig. Nei, ég meina, 3 mistök sem hann gerði. Hann hleypur með hægri bakvörðurinn í fáránlega stöðu þegar að Patrikur er í uppbyggingu. Hann reynir einhverja fancy sendingun á miðju þegar það er verið að pressa markmanninn á honum og síðan gleymir hann manninum í miðjunni á milli miðju og varnar og hann fær boltan, snýr sér og skýtur. Þetta er svona einfaldur leikur. Þér verður refsað ef þú gerir ekkert í því. Og við erum ekki komin inn í hálfleik og staðan er 3-2. Fenno voru að sigla helviti leiknan sjóðina á hann, en það er bara hengur á bláþræði sem stendur og Vestló er í sókn. Góð vörn eins og þarna. Spurning hvað hann ætlar að gera núna, hvort hann ætlar að sækja eða nei. Viktor er stressaður. Hann ætlar ekki að segja. Viktor þyrfti annað mark hérna því að Patrikur mun skora annað. Það liggur bara einhvern veginn í loftinu að það komi annað mark þar meðan við sóknuna sem er búin að vera í gangi. Já, stuðutin á því að það var ekki hár að Patrikur sé að fara að skora annað mark. Nei, hann er farin í 4-2-4 eins og ég giskaði á áðan. Patrikur er að verjast í 4-2-4. Hann er eiginlega að vanvirða Viktor. Hann er að segja, gjörðu svo vel, þú mátt eiga miðjuna mína, ég hef engar áhyggjur af þér. Hann ætlar sér bara að skora. En mun það borga sig? Nei. Þarna mátti ekki miklu muna. En sjáðu hvað þetta gerir. Núna er Patrikur bókstaflega með 4 menn frammi sem að vissulega er ekki honum í hag eins og stendur. Og þá er flautað til hálfleiks. Staðan er 3-2. Í þessum leik 2-1. Já, 3 marka fyrri hálfleikur hérna. Vestló með 2 mörk, Kvennó með 1. Patrikur að koma mun sterkar inn hérna fyrir Vestló heldur en Kristinn náði í fyrirleiknum. Já, og bara hann líka bara að spila djarfar. En á sama tíma þá sér maður líka að Viktor er að gera talsvert meira mistök. Já, og hann líka bara að spila mjög áhugavert. Mér sýndist hann ekki spila á dropback. Hann er að draga menn út úr vörninni á mjög skrýtnum tímum. Það gerir hann smá stress í honum. Hann er ekki ákveðinn hvaða hlaup hann vill taka. Hann skiptir á mönnum mjög skringilega. En þú veist, hann er fínn FIFA-spilari, sko, það er enginn að segja það. Ég meina, hann náði að skora og allt það, en varnarleikurinn er alls ekki upp á nógu marga fiska. Svolítið svona tilviljunarkenndari heldur en kannski þess að sáum hjá Benedikt. Hann er bara kaotískari. Þetta er stórskemmtilegur leikur eins og það er eitthvað svona sem maður vill líka fá, einhvern alvöru slag. Við séum það eins og það er að... Leikurinn milli Kristins og Benedikts var náttúrulega bara, þeir voru báðir bara að reyna... Þetta var stál í stál. Já, ég reyna að spila það sama, voru bara báðir að lesa mig vel, báðir mjög góði varnarmenn, héldu sér bara á löppunum, voru ekkert mikið að slæta eða draga mann í vörninni og voru bara að reyna að dúlla sig fyrir framan tegin einhverju öðrum og það bara fjall Benedikts megin. Þannig að þetta er, ég veit ekkert hvernig þessi leikur fer. Ég meina, Viktor byrjaði að skora og síðan fekk hann bara 2 beint í andlitið og það var
bara honum að kenna sko, ef ég á að vera fullkomlega hreinskilinn. En þá seinni hálfleikurinn að hefjast, spurning hvort það verði einhverja breytingar eða eitthvað þannig? Nei, ekki mikið. Mögulega taktiklega séð. Já, voru það lengi sko? Já, ef ég á að giska þá væri það ábyggilega... Jú, Henderson Gómez þarna? Já, heyrðu. Ok, Jordan Henderson komin inn í vörnina sem ég persónulega skil ekki þar sem að Gómez hefur á hæðina. Mögulega var einhver þreyta komin í en þarna einmitt að gefa frá sér og hann ok, vel lesið og léleg sending. Nákvæmlega, Lars hlaupið mögulega aðeins og seint þarna, hvað ætlar hann að gera? Jú, hann sendir bara tilbaka, hann vill halda eins í boltan. Þetta bara mjög flott hjá hann. Ertu að... Nei. Skotið það eina sem að klikka í þessari sókn hjá Kvenn og... Ótrúlega flott uppspil sem að endar á hörmulegu vinstrifóta skoti frá Phillips. Það spurning hvað gera núna. Viktor að pressa fremur hátt. Þeir vilja ekkert endilega vera með allar meginn fyrir aftan boltan og hann líka að sjá hvað hann að verjast þröngt. Báðir bakverðirnir hans eru mjög innanlega sem að býður upp á mjög mikið pláss á köntunum sem að Patrik vill samt ekki nýta sér því að hann bara öruggur á að hann geti brotið miðjuna hans niður sem hann að gera. Hann komin í mjög ákjómslega stöðu og hann skorar. Og þetta þýðir að leikurinn jafn. Ousmane Dembélé með sitt 3. marki í þessum leik og rimman á raun jöfn. Og Vestló eru bara einfallega með yfirhöndina. Heldur betur, Patrikur, Orri að snúa þessu leik við og ef að leikurinn endar svona þá fyrir við golden goal. Ég held að þessi leikur endi ekki svona ef ég á að vera hreinskilinn. Nei, núna þarf Patrik, Viktor ætlaði að segja heldur betur að halda úti. Þetta algjörlega staðan og eins og ég sagði áðan þá væri ég minna til að vera Viktor heldur en Patrikur vegna þess að Patrikur gat spilað. Hérna góð sending. Þetta var enda fínn bolti þarna, kom ekki alveg nú hratt inn í hlaupið en hérna getur Patrikur svo tratt sem hann nýtir sér alls ekki. Mjög áhugaverðar tölur hversu mikið þeir halda bolta, það bara eiginlega hnífjafnt sem ég hefði ekki getað giskað á. Já, 55-45 tilfinningi var einhvern veginn meira en sóknirnar hjá Viktori mun hægar í raun. Já, alveg 100% og bara minna effektívar, bæði ekki að skila sér mörkum og ekki að skila sér færum heldur. Þetta ekki einu sinni hálf færi, flestar uppsiglingar hjá Viktori. En það lið sem vinnur þennan leik að öllum líkindum að fara áfram. En hérna Viktor komin í allt til lagi stöðu, spurning hvað hann gerir, hann mikið að senda tilbaka, hann ekki að treysta sér, hann vill fara hægar í hlutina en Patrikur spilaði með kaotískan leik, mjög tæpur að vera rangstæður hérna. Og það raunir bara þannig núna að ef að Kvenno vinnur þá fer Kvenno áfram, ef Vestló vinnur þá fer Vestló áfram. Ekki nógu gott þarna hjá Viktor, ég veit nákvæmlega hvað hann ætlaði að gera, hann hélt að hann myndi draga mann út sem hann gerði ekki og Patrikur hélt sér og bara komin í geggjaða stöðu hérna. Ekki brjóta Viktor minn, nei. Patrikur bara að pakka þessum leik saman. Hann einfaldlega miklu betri og það er áhugavert að sjá hvernig þessar síðustu 35 mínútur fara. Vestló hérna Ísó, næsta mark, svo mikilvægt. Og það geti komið hér, nei, kemst inn í þessa sendingu. Viktor að verjast. Núna aftur, Viktor að senda hann tilbaka svolítið. Hrifinn af því að byggja upp spilið á sendingu tilbaka. Missir svona boltan nær að hanga á honum. Ótrúlegt sko eftir þetta þriðja mark. Heyrðu! Phillips þarna í dauðafæri og mögulega var þessi blokking að bjarga marki. En Patrikur, ótrúlegt að sjá þá breytingu hjá honum að hann að sækja færri mönnum eftir að hann skoraði þetta mark. Í staðinn fyrir að spila í 4-2-4 eins og hann var að gera, hann bara að sækja 3 mönnum núna. Þið sjáu það núna að í uppbyggingunni þá færast leikmennirnir neðar en samt ekki eins og þessi afturfarin í 4-2-4. Þetta er mjög áhugavert, það er með ótrúlega fáa menn á miðjunni og ég skil eiginlega ekki af hverju Viktor ekki að nýta sér það og svaraði í rauninni bara með því að spila alveg eins og sækja á jafn mörgum mönnum. Mögulega í 4-1-2-1-2 eða einhverju slíku og komast það í rauninni með mann í hóluna til að fara inn á milli þessara tveggja varnarsinnu í miðjumanna. 4-2-1-2, þetta var alltaf mín uppstilling. Það ekki? Jú.
Þetta var haxið svona í kringum FIFA 13. Já, með Theo Walcott og Aubameyang uppi. Þú varst einn af þeim. Já, ég var einn að fá utanum, sko. Heyrðu, en hérna þetta er ástæðan fyrir erum með Nathan Phillips. Það er hæðin, en hann einfaldlega ekki í stöðinni, en þetta skot var ótrúlega náttúrulega að vera mark. Nathan Phillips á boltanum. Viktor að skora! Viktor að koma þeim í alvörunni yfir. Gegn gangi leiksins. Og það er bara 10 FIFA-mínútur eftir, kallinn minn. En núna verði ég að fá að spyrja, af hverju Patrekur, af hverju slaka hann á eftir þriðja markið? Það er mjög spennandi núna að fylgjast með, því hann náttúrulega verður núna alveg óður í það að bæta við marki. En hvað gerir Viktor? Ætlar hann að leggja tilbaka? Nei, Viktor gefur boltan frá sér. Hann gefur boltan frá sér og gefur mark. Viktor gaf mark. Er ekki lengi að gera svona... 2 FIFA-mínútum seinna erum við komið með jafnarleik aftur. Og af hverju var Patrekur ekki að spila svona? Ég verð að fá að varpa þeirri spurningu fram. Og við erum aftur að fara í golden goal. En hvað gerir hann líka það bara núna? Því að er það ekki bara annað mark sem liggur í loftinu? Já, ef að Patrekur spila svona, vegna þess að hann að ná að pressa á hann, Viktor stressaður. Þetta, ég var nú ekki að búast við neinu í þessum líkindum þegar til hálfleiks var flautað. Viktor með eina verstu sendingu sem ég hef séð bara síðan svona 87 cirka. 5 FIFA-mínútur eftir þá við komumst að því hvort liðið það sem að fer áfram í úrslitin og Vestló með sóknina. Heyrðu, blokkaringin virkar betur fyrir Vestló þarna og þetta er bara mark. Og hann bara að klára leikinn. Hann að klára leikinn hérna. Af hverju spila hann ekki svona? Patrekur Orri líklegast að tryggja Vestló áfram í úrslitakeppnina en núna getur Viktor Ingi svarað. Það eru 2 FIFA-mínútur eftir. Nei, Viktor hendur mönnum fram. Þetta er... Þú enga að tapa. Það er of mikið panik í gangi þarna. Patrekur að svara of vel og ég veistu hvað, það gefur mér ekkert á óvart ef Patrekur getur sett annað inn að leik. En Viktor barðist þessu ljón og hann hefur tapað öllum leikjunum nema einum en það var ekki að sjá á honum. Jú, nokkur mistök. Eða tímanum hérna, eða hvað? Þetta ekki bara upp í horn. Nær mögulega að stilla í beina sókn en það að gera ansi hratt. Leikurinn er búinn og Vestló eru komnir áfram gegn Kvennó eftir 0-2 tap í fyrsta leik. Þá ganga þeir héðan út með 5-2 sigur. Þetta er í raun og veru ótrúlegt. Ég meina þetta er spennan gerist ekki magnaðari og betri en þetta. Viktor barðist vel, ég meina hann var í stöðu til þess að komast áfram og Patrekur svarar einfaldlega með 2 mörkum á 4 FIFA-mínútum á 82. og 87. og af hverju var hann ekki að spila svona allan tíma? Hann var að pressa ótrúlega vel á hann var hann á boltanum á honum í ótrúlega mikilvægum stöðum en þegar hann kemst í stöðuna 3-3, þar að segja í heildarhimmunni, þá ákveður hann að bakka. Mér finnst það ótrúlega skrítið en hann komst áfram og verðskuldað, ég meina hann var bara að spila einfaldlega betur en hann. Ég var mjög forvitin að sjá statíkinni á bakvið þetta. Ég held að hann hafi nátt svona, ef ekki 10 skot á markið, Patrekur, gegn mögulega 3 viltis. Já, og hlutfarslega var mikið inni. Ég held að öll skotin hafi farið inn hreinlega sem að Kvennó átt á markið nema 1. Já, 100% og Patrekur var líka bara með svör við flestum hans sóknum og var hann á að verjast mjög vel. Hann var bara yfirvegaður. Viktor var mikið að draga út menn á mjög skrítnum tímum. Hann var mikið að switcha mennum á skrítnum tíma þannig að vörnin hans riggaði svolítið skringilega upp. Og Patrekur spilaði bara í 4-2-4 eiginlega allan tíman nema eftir þriðja markið. Þannig að þetta bara, þessi menn áttu góðan leik. Þeir voru báðir bara að reyna sitt besta og Patrekur spilaði bara betur. Já. Ef að kíkja á stöðuna eins, bara í mótinu eins og það er og við fáum hana hérna upp. Tækniskólinn er með 22 stig í fyrsta sæti, MH og Flensborg þar á eftir, MA, Vestló og Kvennó. En MH og Flensborg eru ekki með lið í öllum leikjum. Nei. MA ætla ég að segja, ekki MH. Og það gerir það verkum að þau detta út. Þannig að liðin sem fara áfram í úrslitin eru þá Tækniskólinn, MH, Vestló og Kvennó. Já.
hlýtur að vera með þessu 4 hann að eftir. Já, en bara 100% sko. Þetta er bara allt flotti skólar. Nei, fyrir ekki, MK eru náttúrulega með 10 stig að öllu líkindum með að vinna leikinn og eftir. Þannig að það eru raun og það stóra sem undir. Það er allt opið. Það er allt opið. Það eru 8 stig fyrir annarsæti, 10 stig fyrir fyrsta, þannig að MK er að fara í 17 eða 15 stig og eru þarlend að trilla sér í 3. sætið nánast sama hvernig fer. Þannig að þetta verða þessi 4 skólar. Já, í rauninni saman hvernig fer, sem er bara flott og gaman. Þannig að þú veist, þessi leikur sem við vorum að horfa núna var vissulega upp á 3. sætið, en hann skipti mjög miklu máli upp á að komast inn á þetta. Núna erum við bara að fara að horfa á hrein úrslitaleik í FIFA. Það sem að Menntaskóli Kópavogi mætir Menntaskólanum á Egilsstöðum. Sem er ótrúlega gaman. 5 mjög skemmtilegir skólar, langt þarna á milli og fleira. Gæti eiginlega ekki verið lengra á milli? Nei, það er bara mjög rétt nema að þú bara farin út fyrir landsteinana sko. En þar náttúrulega við með fyrsta rimmann Dagur Ari Einarsson fyrir MK gegn Valdimar Brimar Hilmarsen. Hvað er þið? Þú mátt taka við hann. Valdimar Brimir Hilmarsson. Takk hérlega fyrir. Þetta er gott. Valdimar pælir ekkert í vörninni, en þetta er sóknin besta vörnin. Já. Ég kann að meta þetta. Já, veistu ég náði heldur aldrei langt í fótbolta. Nei, já, nákvæmlega, mögulega eitthvað tengt því. Nei, en ég held að mögulega er það að fara að segja okkur til hvernig þessi leikur verið spilaður, sem náttúrulega verið mjög skemmtilegt og verið mjög gaman að sjá bara all out attack all the way through, en ég held að það sé nú ekki að fara að gerast. Mögulega spilaði hann kannski aggressíft eins og við sáum Patrik gera á hann í seinni leiknum, þar sem hann spilaði 4-5-4, sótti og varðist þannig. En ég býst bara við hörku leik. Ég meina, ef þetta var 3. sætisleikurinn, vá hvað ég er spenntur fyrir 1. sætinu. 100% og þvíli bara þessi leikur leiti einhvern veginn út fyrir að vera ekkert sérstaklega spennandi, svo fyrir seinni leikurinn á stað og hvernig kemst í 3-0. Ég meina, þetta náttúrulega var alvöru comeback. Ég meina, og hann líka skorar 2 mörk og tryggir sér þarna áfram. Hann var undir á 80. og 1. mínútu, skorar mark á 80. annari og 80. Ég meina, leikinni gerast ekki meira spennandi. Svo náttúrulega er búið að vera til hliðar núna samfélagsmiðlakeppni. Já. Mér skilst að við séum með eitt frá þínum heimaskóla. Nei, Þetta er hann Jón Garðar. Tjekkum þessu. Þetta er reynda geggja. Gera heimanámið heima, það er alltaf einhver læti. Þarna erum við, þetta ekki Núk. Þetta er væntanlega CSGO. Þetta er CSGO. Já. Þarna er verið að læra á rampnum í Núk, sem er frábært. Já, ég hef... Þetta er semst, ef þú ferð niður til vinstri, áttu konur í Kjarnókuverið, mástu? Algjörlega. Þetta er ekki í Flensborg? Jú, þetta er þar, einmitt. Jú, þetta er þar, nákvæmlega. Og ég hef sittið þar löngum stundum og... Er grafísk hönnun kennd í Flensborg? Nei, það var fjölmiðlabraut einu sinni. Hún hætti held í 2 árum og ég fór í skólann, sem var 2015. Sem hefur verið skellur fyrir þig? Já, þá var mikið bara verið að kenna svona sko. Það var ekki, þetta var það og svona mikið markaðsfræði verið að kenna og Gói Sportrönd, Ingólfur Gretarsson sem heldur uppi mjög vinsælu podcasti, þarf alltaf að vera Fjölmiðlamaður. Já, fjölmiðlamaður með meiri og hann fór á fjölmiðlabrautinn í Flensborg. Og þaðan endaði hann á að covera Eurovision alltaf fyrir Vísi. Já, einmitt sko. Það er bara að vera felskráin, hún er bara til í Flensborg. Ég ekki að ég sé búast í því að Erla skólastjóri sé að horfa á þetta, en mögulega, þannig að ég challenge hana að skora hana að taka upp fjölmiðlabrautina aftur, þar sem hún er að ala af sér fjölmiðlafólk. Heldur betur, ég minna, mættur hérna. Já, ég er þetta fórhaldur á fjölmiðlabrautina, Ingo Gretars og fleira sko. 100% bara, þetta kemur úr Flensborg. Já, ég minna, allt gott kemur úr Hafnarfirði. Er það máli? Já, ég er allan á leið hjá. Á leið hjá. Já, við getum tekið í þannig. Ef við fara að snúkra hans af MK og móti Menntaskólanum á Egilsstöðum, Menntaskólanum Kópavogi, Menntaskólanum á Egilsstöðum. Sko, keppandi 1 þar á hann hjá báðum liðum Dagur Ari Elmarsson og Valdimar Brimir Hilmarsson. Og keppandi 2 verða svo Nökkvi Páll Gretarsson og Arnar Þórisson. Og sko, við erum með hérna smá kvót frá nokkru þeirra og eins og Nökkvi segir sem að spila seinni leikinn fyrir MK, það lélugur að markmaðurinn minn verið maður leiksins. Já, það er mjög áhugavert sko, en ef við pælum að... Ég held að þetta sé hösl sko. Er það málið? Já, 100% ekki komin í úrslitin og það er svo lélugur. En ég meina, við samt vorum að horfa áðan á mann sem hafði tapað öllum leikinu með 1. Já, en skoraði samt sem áður 2 mörk sko, já, á móti mjög sterkum mótherja í 3. sætisleiknum, þannig að aftur
má spyrja sig hversu mikið kjaftaði það var. Já, vissulega. En þetta er samt góður bandur vegna þess að það er mjög erfitt að markmenn verði valdir menn leiksins í Ég er oftast bara að kenna markmenninu mínum að ég hafi tapað. Já, ég held að flestir geri það, sko. Mjög algengt. Mjög gott að finna góðan blóraböggul. Sko, ég er ánægður með Arnar Þórisson hérna, hann er bara heiðarlegur. Elskar að hlusta á Chris Brown og að bridsa í FIFA, en með 1932 win. En vins í Fortnite? Í Fortnite? Það vantaði Fortnite inn að mér. Akkur er hann ekki Fortnite liðina? Líklega stúdíu er ekki Fortnite liðin? Já, þetta eru bara þrjár greinar sem hættir að keppi. Ég held ég 1 solo-win í Fortnite. Jaha? Já, þannig að þetta er 1931 fleiri vins í Fortnite heldur en ég á. Þar held ég að við séum jafnir. Já, þannig að við tveir erum... Á milli okkar erum með 2 wins. Já, og hann er með 1930 fleiri vins. Ég er of gamall að vera góður í Fortnite. Er það? Já. Já, ok. Ef þú ert komin yfir 20 þá áttu bara ekki séns. Já, ok, geggjað. Sú afsökun á við mig. Ég ætla að hoppa á hana. Það er bara þannig, sko. Já. Nei, en góð spurning samt, af hverju var ekki hægt að henda í Fortnite? Það er bara vonlaus keppnisleikur, það er vandamálið. Þetta virkar ekki alveg. Þetta er ekkert flókið með það. Svo líka allir í Warzone núna, hann ætti eiginlega frekar að vera hérna. Já, það er þetta góð punktur. Ég er ekki góður í neinum skotleikjum. Ég get keppt við einhvern í FIFA og svona mögulega pakka þeim saman. En þú fórst með okkur í Among Us daginn í Game 2, þannig að þú ert alveg geðsjúkur leikari, ég er búinn að komast að því. Æðislegt, takk hérlega fyrir það, gott að heyra. Nei, en mögulega var það er náttúrulega, ég spila mjög mikið af Varúlf og... Þetta er svo gaman, sko. Já, spilið sem heitir Avalon líka, ógeðslega skemmtilegt með vinahópnum mínum og það þannig að Among Us í fyrsta, öðru og þriðja samkomubanni var eiginlega bara himnasending fyrir vinahópinn okkar sem gat ekki hist lengur og við spiluðum það mjög mikið. Það er nefnilega málið í þessu öllu saman. Maður hélt kontakt við alla vini sinna, heldur alveg kontakt við alla vini sinna og þú veist, það er alveg búið að flagga núna og þú ert velkomin með hérna eftir þetta, sko, en það er hópur í kringum þetta meðal annars sem hittist og spilaði Among Us bara í hádeginu á meðan að... Það verið að borða bara? Nei, bara meðan allir heima, já. Það er bara, þú veist, fólk er með vinnum og upptekið og... Ef ég verið að vakna það fyrir hádegi þar að segja? Það er í hádegi allavega hjá venlu fólki, sko. Já, ok, það er gott að heyra. Þegar ég vakna fyrir... Nei, tökum. En nú hlýtur að fara að styttast í úrslitaleikinn og svona fyrirfram, ég myndi bara segja þig, mennskóli á Egilsstöðum eða mennskóli í Kópavogi, þú veist ekkert leikmennina, en bara hvor skólinn ætti að vera sterkari í FIFA? Sko, MK var náttúrulega Blikar. Já, vissulega og ME er náttúrulega bara höttur huginn, sko. Já, Blikar er með svolítið stóran iðkvæmtahóp, sko. Já, en ég samt, núna þorra ekki alveg að fara með það. Eru Breiðablik með rafíþróttadeild? Nei, ekki ennþá. Nei. Það er enginn í Kópavogi, það er bara Ármann sem er næst. Já, sem alltaf er ekki nóg gott, sko, þannig að það mögulega getur það eitthvað spilað inn í. Já. En veistu hvort að einhverjir af þessum séu í landsliðinu fyrir FIFA? Nei. Nei. Þannig að þetta verður bara herrðu fýll leikur og vonandi ná þeir langt þessir einstaklingar sem... Ég held að enginn af þeim heldur í úrvalsdeildinni. Í alvöru? Já. Vá! Þannig að... Það er rosalega erfitt að komast þangað. Já, en ég minna að geta samt haldið áfram að skáta núna. Ég held að það sé mjög fínt að 100% spotta eitthvað. En ég veit það ekki. Ég væri nú eiginlega bara að kasta fram bara getgátum, sko, og í rauninni byggt bara á sandi og engu öðru, sko. Þannig ég þori ekki alveg að fara með hvor skólinn ég held að sé betri í FIFA bara á nafninu. En Nikkinn og bæði Handúl sjá ég Degi og Nökkva sem er í MK eru byrja á HCS sem ég vænti lið. Já, nákvæmlega. Og þannig að ég held að mögulega getur þá spilað inn í þeir hafa spilað lengi saman, þekkja hvort annan. Herri, ef við kíkja aðeins á fleiri samfélagsmiðla, já, leiki, hérna erum við með Kálhaus. Með heiðalegt Twitter hashtag. Já, það er það. Og hann, fyrir hvað skóla er hann? MH held ég. Hann er að sinna heimanáminu, hann er í stærðfræði. Já. Geturðu sagt mér hvaða stærðfræði þetta er? Nei, ég bara sé það ekki einu sinni. Nei, mér sýnist þetta að vera... Nei, ég þori ekki eins og að fara með það. Ég var stúdent í stærðfræði, sko, fyrsta árið mitt í menntaskóla og ég mun aldrei fara aftur í stærðfræði, þannig ég bara er á bíl, takk samt. Það var verið að staðfesta við mig en útsendingastátt, þetta er stærðfræði. Já, ok, það er gott að heyra. Þannig við hljómum eins og aðeins minni hálfvitar en ég höfum... Nei, þetta er, ég næ ekki að sjá það en á þessu skjá, sko. Er þetta ekki bara...
Mér sýnist að vera hérna, nei, ég þori ekki að fara með það. Ég ætla ekki Það spurning hvort eigum eitthvað meira, það er gaman að skoða þetta og endilega halda áfram að hashtagga Freeze21, það er það sem er gaman að þessu og já, bara verður það. Mér langar að spyrja þig einu. Já. Hvaða lið finnst þér skemmtilega að spila í FIFA? Sko, ég náttúrulega United maður og núna fyrst er bæði mjög gaman að fylgjast með United og spila með þeim þar sem þeir eru svona aðstanda sig alltaf lagi, það er smá meðbyrg með þeim og maður náttúrulega þegar maður er að spila kick-off með félögum sínum að augljóslega fer maður í það. Já, í live fixtures og þá náttúrulega geta ratings hjá fólki breyst með hvernig þeir eru að standa sig í alvörunni. En mér finnst persónulega bara mjög gaman að spila bara random landslið. Já. Að randomessa landslið er svona það sem ég og vinn... Random 3 yfir 80? Nei, ekki yfir 80, bara random 3 og sem maður velja, sko. Þannig að gætir alveg endla með bara... Já, þið veljið hvað þessum þremur? Já, úr þessum þremur, sko. Nú gæti fengið bara Indland, Slóvenía og... Það var alltaf þannig að mér, sko, að það var bannað að fara tilbaka. Þannig að segjum ég væri með, sko, 80 rated lið en ég vildi fá 85+ rated lið. Þá þurfti ég alltaf að taka sjensinn og svo endaði maður kannski bara á einhverju... Maður alveg spilað það líka, sko. Þetta er fínt, þetta er enda svona... aðeins mér bræðrakærleikur einhvern veginn í þessum, sko. Annars finnst mér alltaf líka bara mjög gaman að vera að spila mót einhverjum sem ég veit að er verri en ég að spila bara með Ísland, sko. Þeir eru ekki góðir í FIFA en það er alltaf gaman að spila með. Það er ekkert skemmtilega heldur en að bugga einhvern. Ég gerði mjög mikið að taka Cardiff á sínum tíma þegar þeir voru í fyrstu deildinni og spila á móti helst, sko. Ég sem Arsenal-maður helst á móti Tottenham-vinum mínum sem Tottenham. Nákvæmlega. Það var svona... Og skeinaði þeim bara. Sko það sem er bestið að gera þetta er ef þú tapar þetta með svo legit afsökun, sko. Og ef þú vinnur þetta með svo geggja bandir. Þannig að það verður eiginlega að vera að skrifa undir samningur bara og sáttmáli fyrir leika að það megi ekki, ef að tapaður leikur er tapaður sem verðarlið, að það megi ekki nýta sér það sem afsökun. Nei, ég meina, þú veist, og ég myndi bara ekki taka þannig leik, bara ef þú myndi bjóða mér leik núna, það verður eitthvað litlið, ég myndi bara nei. Ok, mér finnst, fólk gerir það oft, sko, en ég skil alveg svona upp á leiðindin og niðurlæginguna, en samt öllugurinn sleppt þá er ég alveg mjög gaman að spila sem Crystal Palace, þeir eru með mjög simpla framvinnu. Já, Ebre Eze. Svo við alltaf verið með swag fyrir því að spila Dortmund í FIFA. Já, 100%. Þeir voru ekki reyndar sérstaklega góðir fyrir 3 árum þegar bæði Götze og... En í raun og verið það lið, þú veist, Royce, Götze og þá var ógeðslega gaman að spila. Nú er það náttúrulega bara aftur geggjaðir með Giovanni Reina, Sancho, Haaland, Witsel, þú veist, þetta er bara... En svo náttúrulega eftir að Ultimate kom, þá er það eiginlega eina sem að spila. Já, en samt ekki, sko. Karriérmóti er svona aðeins að sækja sig veðrið. Ég er endur að spila ógeðslega mikið að Football Manager, þannig að ég hætti það bara karriérmóti því að það er bara drasl með Football Manager. Og það vantar góða Football Manager stemningu í Íslandi, sko. Ég er í hóp sem heitir Football Manager. Hún er miklu stærri en maður heldur. Ég veit það er bara mjög stór Ég opna Steam hjá mér og það er alltaf 10 manns í Football Manager. Nákvæmlega. FM er geggjaður leikur og ég segja að það verði stórt mót á næstunni. Ég er til að taka allavega þátt í ef einhver ætlar að hendi það. Ég átti svakalegt moment í nýja FIFA. Bara, hann var nýkomin út og við vorum eitthvað að sína hann á Game TV og ég ákveði að prófa Ultimate Team og eitthvað bara svona aukastrím eitthvað. Unpakka Mbappe í þriðja pakkanum sem ég opnaði í leiknum. Það er helviti, þú getur... On stream í þokkabót. Þú getur selt hann fyrir alvöru penning. Já, það sem við gerðum semst, ég geti það, en við seldum hann og ég fekk eitthvað stjarnfræðilega uppað í FIFA. Og svo mætir leikmaður Víkings í úrvalsdeildinni í tjattið og smíða lið fyrir mig úr peningnum sem ég fekk fyrir hann, sko. Þannig að bara á degi 2 hjá mér í FIFA var ég komið með betra lið en flestir enda með eftir season. Þannig er bara leikurinn búinn. Það sem er svo skemmtilegt við Ultimate Team er að grænda og safna, sko. Og svo dettur maður á smá neyslufyllir og opnar 5 pakka og fær ekki neitt. Gleðin fyrir mig núna í Ultimate Team er að bara eyða ekki neinu og grænda, sko. Já, og kaupa bara dýra gaurinn sem ég actually langar í. Já, og þú veist vinna, þú veist bara play the game dæmið, sko. Að bara vera út frá því. En þú veist, ég veit ekki, ég er mjög spenntur núna alveg samkvæmum bara að fara að hófa einhverja vini og fara bara í pro-clubs og vesen, sko. Já, ég þarf að detta meira inn í það, sko. En hvenær spilaðu síðast PES, svona út frá pælingu? Herru, heiðarlega, þá spilaði ég PES á Laugardalsvelli núna í
Fyrra? Það er verið að spila þar bara. Já, þá var landsliðsverkefni á vegum UEFA. Nei, FIFA. Nei, UEFA. UEFA EPS. Já. Og þetta var sem sagt undankeppni í Evrópumótinu og þá var íslenska landsliðið að fara að spila á móti einhverjum liðum og þá prófaði ég PES aðeins. Og ég átti með þess að bara erfitt með að lýsa honum bara út af því að þú veist að hreyfingarnar voru öðruvísi og eitthvað svona og bara engine sem er verið að renna á er bara ekki jafn smooth og þetta er bara... Þetta er bara ekki jafn skemmtilegt, sko. Nei, bara mjög samanlega. Ég spilaði PESCO 8 eða eitthvað. Já, því að það er ekkert mörg ár sem það var bara 50-50 leikur í FIFA PES, sko. 100%. Og ef þú varst að spila PES þá varstu aumingi fyrir FIFA-leiðinu og öfugt, sko. Já, 100%. Það var actually rígur, en það var þetta bara ekki comparable eftir rauninni, sko, previous gen, sko, PS3 og Pro. Og því ég spilaði, sko, ég man eftir árinu þegar ég átti, sko, 3 fótboltaleiki. Ég átti TIF. Man ekki til hún. Nei, This is Football, þar sem að ef þú hittir á L2 þá gafstu annarkvort ef þú varst með boltan dýftir og ef þú varst ekki með boltan þá gafstu svona karate sparkað menn bara. Eins og maður gerir. Já, og þú gafst brotið á sko markmanni. TIF er einu leikurinn þar sem þú gafst að farið bara og skriðtækla markmann. Sem er... Mér myndi fara, sko, bara þú var að tala um þetta fyrir að rifja upp hérna bara momentið þegar ég er bara svona 10-11 ára og maður er hérna. Það var einn FIFA-leikurinn sem að þú bara fórst rétt fram yfir miðjuna og skaust og skoraður alltaf. Það var bara einn svona blettur. Ef þú varst bara Bergkamp eða eitthvað þannig, þá kannski bara alltaf skorað. Þú veist, þetta er bara 99 eða eitthvað, sko. Já, þannig að það er Ég er 9 ára eða eitthvað. Það er árið sem ég fæddist, sko. Ég spilaði ekki þann FIFA-leika. Árið 10 árum eldri þú eru búin að establisa það, sko. Nákvæmlega. En við báðum kunnum ekki Fortnite, þannig að við erum líka búin að establisa. 100% þú bara mistar það fyrir lest. Já, nei, ég reyndi að gera það ekki. Ég reyndi mjög mikið. En vá hvað ég var lélegur. Og ég held líka að það sé bara tengt við það að ég spila bara ekki skotleiki. Ég spila NBA, ég spila FIFA. Nei, þetta er svona kynslóðin sem er ógeðslega góð að spila skotleiki á konsól, sko. Já, ég ætlum að missi algjörlega því, sko. Bróðir minn er svona með sveittari nördur sem ég þekki, sko. En á sama tíma er hann líka afreksmaður í handbolta. Þannig að... Ég hætti að fer hönd í hönd. Á mínum afreksferli þá spilaði ég mest töluleiki. Það var bara til þess að bara halda hausnum á mig góð. Já, sko, 100%. Hann var ótrúlega góður í Fortnite og síðan hoppaði núna yfir í Warzone, er að spila ótrúlega mikið Warzone. Herðu! Við erum mættir! Vá hvað við vorum góðir í að eyða tíma, við vorum næstu jafn góðir og liðin sem verður 1-0 yfir hérna eftir 85 mínútur í að eyða síðustu 5. En þetta er MK á móti ME. Dagur Ari gegn... staðfesta MK sé að spila París og ME sé að spila Chelsea. Heldur betur. Það er málið. Chelsea er á austan og PSG í Kópavoginum. Það sem er áhugavert við þetta er það að við erum að horfa á aðra kameru. Mér sýnist... Já, við erum hátt uppi núna. Já, ég sko... En það er málið með FIFA, það er ekki spectator mode, þannig að við erum raunverulega að horfa á eins og leikmaðurinn spilar. Ég veit það. Það væri ótrúlega gaman að hafa spectator mode. Það hlýtur að fara að koma. Já. En þetta er úrslitaleikurinn í FIFA móti Frís. Menntaskólinn í Kópavogi á móti Menntaskólinn á Egilsstöðum MK í sókn, Króli. Já, og Dagur eins og má sjá fyrir ofan hausinn á köttunum er að sækja bara helviti grindið. Hann er bara kominn inn í teig, hann er bara að dansa. Hann er bókstaflega að dansa en geðveik vörn þarna hjá Valdimar sem er að spila sem Chelsea. Mjög áhört hjá honum að eins og áður hefur komið fram þá eru þeir að spila á 90 overall þar sem að allir leikmenn eru 90 overall rated og hann spila með Ben Chilwell á miðjunni og er þetta Musonda á kantinu? Mér finnst það mjög skemmtilegt. Maður sem kemst bara ekki í hóp og er búinn að vera á láni hjá Vitesse í mörg ár. En Callum Hudson-Odoi er að komast hérna í gegn og næstu að skora. Tammy Abraham með sína 2 metra og með því inn í teig. Það verður erfitt að kljást fyrir það. Ég held að Valdimar vilja ekki gefa frá sér ómörg horn í leiknum. Það er spurning hvernig liðin ætla að approacha þetta. Dagur er að sækja á fáum mönnum á meðan Valdimar er að sækja á mörgum. Þetta er í rauninni, sko, Dagur er að verjast á 4-2-4. Það er spurning hvort hann ætla að spila dropback. Sjáðu hvað Valdimar er að verjast þröngt. Báðir bakverðirnir hans eru innar en, sko, miðjumennirnir og þarna mátti þessi muna. Og sko, það er eitt sem ég get sagt er, Króli, þessi lið mættust í riðlinum. Markatalan 9-3 fyrir MK.
Já, þannig að Kópavogs giskið mitt var í rauninni rétt svona með við það. Já, en við ætlum ekki að afskrifa... Nei. Sko, þegar Höttur er komin í úrslitakeppnina, þá er þeir ekki að fara að gefast upp, sko. Nei, og ég hef enga trúið því að það sé að fara að gerast. Það er spurning á hvernig er vinnur þessu núna, Callum Hudson-Odoi aftur með boltan. Þetta er þetta hefði getað endað illa og á einhverjum vefsíðum ef þetta hefði orðið að færi eða hvað það marki. En ótrúlega ákvörðurinn að spila með Charlie Musonda í byrjunliði Chelsea. Franski vallaþulurinn ánægður með það. Peppa liðinu hérna áfram, en það úrslitaleikur. Þetta er frábær sending! Þetta var stöngin út! Já, Callum Hudson-Odoi næri ekki að klára þetta. Þetta var klassíska R1 kassi-sendingin þarna sem er mjög först svona sveigjanleg sending fram fyrir vörnina. Varnarmenn PSG alls ekki vakandi. En það er ótrúlegt hvað hann er að verjast hreint. Hann greinilega veit að Valdimar vill sækja inn á völl. Það er fróðlegt að vita hverjir mættust í þeirri viðureign. Já. Hvort það var einmitt, þú veist, hvort að Dagur og Valdimar að væntast aftur eða hvort það er búin að snúa því við. Nákvæmlega. Við bíðum að sjáum allavega svona hvernig þessi leikur fer. Valdimar er að vinna boltan aftur. Menntaskólinn Egilsstöðum í sókn. Vörnin þétt hérna línan, hún stendur hjá MK en þannig er opnur niður hægri kantinn og þetta er góður skall hérna fyrir en það er ekki að stoppa hann en bolti fellur aftur. Þetta er ekki búið. Valdimar er hann á hennan leik til að byrja með. Það er bara, Dagur hefur ekki komist yfir miðunum í svona 2 skipt og hérna þetta er bara mark. Það sem ég sagði, þú vilt ekki fá að því hot þegar Tammy Abraham er frammi. Þetta er svo einfalt. Hann verður að verjast þessu betur. Þetta er bara ekki nógu gott. Þú verður að setja stærri mann á hana. Þú verður... Guð minn almáttugur, hann stendur að þetta er svo þvara Neymar beint fyrir fram að Tammy Abraham. Ég vildi ekki að það var Neymar að dekka stóran kallamann. Nei, því miður, ég bara verði að segja, það er ekki alveg nógu gott. Menntaskólinn á Egilsstöðum 1, Menntaskólinn í Kópavogi 0 í þessum úrslitaleik FIFA hluta frís mótsins. Hvernig svarar Dagur þessu? Ég er mjög forvitinn.